Já, velkomin að Rauðaborðinu á mánudagskvöldi í upphafi vetrar á kosningavetri. Það margt hérna í þættinum í kvöld, hérna aftast í þættinum að þá kemur Steingrímur J. Sigfússon og ég ætla að spjalla við hann stöðu vinstrisins í okkar heimsluta. Við vorum svolítið að gera það hérna í gær, en ég rekna nú með því að við ræðum kannski mest svona VG, hvað VG ætlaði upphafi og hvernig það hefur þróast, hvernig voru æskan fyrir hrun og hvernig hafa fullorðsárin eftir hrun leikið þennan flokk. Forvitnilegt að heyra okkur ræðum það. Björn Þorláks ætlar að slá á þráðum til Danmerkur að tala við Jóhann Hauksson. Tilefnið svona að það verið að þrengja blaðamennsku víða heiminum og fréttir dagsins hérna á Íslandi benda til þess að það er kannski við okkur líka. Þeir gömlu blaðamenninni alltaf ræðu þetta. Við ætlum að ræða fátækt. Við höfum tekið svona á hverju kvöldi eitt málefni út sem að við teljum að gæti orðið kosningamál, ætti kannski að verða kosningamál og nú verður rætt fátækt. Oddný Ævarsdóttir fær til sín Kristín Hebu Gísladóttir sem framkvæmdastjóri Vörðu, rannsóknarseturs vinnumarkaðarins sem hefur rannsakað kjör vinnandi fólks, þar sem að kemur meðal annars fram alltaf. Þar líka fátækt. Vilborg Oddsdóttir, hún félagsráðgjafi hjá Hjálparstarfi kirkjunnar og Laufey Líndal Ólafsdóttir formaður PEP, samtaka fólks í fátækt. Það alltaf að ræða fátækt. En eins og hefur verið eiginlega frá því að ríkisstjórnin lagði upp laupana, þá byrjum við hérna í beinni útsetningu á því að fá 4 gesti til þess að ræða eiginlega stöðuna í pólitíkinu og samfélaginu. Drífa Snædal, talskona Stígamóta. Velkomin. Þórhildur Þorleifsdóttir, leikstjóri og fyrrum þingkona. Páll Baldvin Baldvinsson, rithöfundur, leikstjóri, blaðamaður. Ellilífeyrisþegi. Og Sigríður Dögg Auðunsdóttir, formaður Blaðamannafélags Íslands. Herðu, það eru kannski fréttir dagsins. Það sem að Jón Gunnarsson upplýsti fyrst, eða ekki? Svo birti heimildin fréttinnar sem að hann var að fjalla það að sonur hans hafi verið narraður til þess að segja einhverja vitleysu sem átti að draga upp að hann ætlaði að veita vini sínum Kristjáni Loftssyni leyfi til að veiða hval. Og þetta hefur verið deilt í dag, hvort að þetta sé eðlileg leið til að afla upplýsinga, hvort að málið sé nógu mikilvægt fyrir okkur öll hinn að það megi beita óhefðbundum aðferðum, hvort að heimildin ætti að birta þetta. Mér sagt að þetta hafi farið til fleiri fjölmiðla, þetta kom ekki á samstöðuna, en kannski aðri fjölmiðla hafi fengið þetta og tekið ákvörðun að birta þetta ekki. Hvernig horfir þetta við þér, Sigurdók? Þetta svona dæmigert mál þar sem að sá sem að innan gæsleppa verður fyrir því að hans fjallað á neikvæðan hátt eða hann kemur út í neikvæðu ljósi, bregst við þarna úthugsað fyrirfram með því að reyna að takmarka skaðan sem hann veit hann gæti orðið fyrir, óttast hann gæti orðið fyrir, með því að reyna að taka stjórn umræðinu fyrirfram. Hann fer af stað með langan status á Facebook í morgun þar sem að hann, þó hann segið ekki algjörlega beinum orðum, hann byrjar á að tala svokallaða, nú svo komið fyrir svokallaðri rannsóknarblaðamennsku og fer svo að rekja það í löngu máli hvernig sonur hans var beittur blekkingum og nefni þessa 2 blaðamenn og nafn Aðalstein Kjartansson og Helga Seljan sem að hafði haft samband við hann segir frá því og lætur að því liggja að þeir hafi tekið þátt í þessum blekkingaleik sem að mjög alvarlegt að maður sem að segist sjálfur vera hluta af svona æðsta valdi, hann segi valdastöðu, hluta af æðsta valdi landsins sé vísvitandi, ég heldi fram að hann hafi verið vísvitandi að segja ósatt aðkomu þessara blaðamanna að þessum málu öllu, aðdraganda þess og þessu upptöku. Þú veit að því að hann hefði ekki mátt ætla að þeir hefðu staðið af þessu að Nei, vegna þess að þeir skýrðu síðan frá því seinna daginn og ritstjóri heimildarinnar líka að þeir hefðu haft enga aðkomu að því, þeir hefðu skýrt honum frá því strax á föstudaginn þegar þeir hringdi hann og sendu tölvupost, hann reyndi að svara ekki síma eins og þarna kemur fram en sonur hann svaraði síma og skýrðu frá því að þeir hefðu fengið hendurnar upptökur
kom ekki fram hvaðan þær voru. Það sem að þetta kom fram, að sonur hans hafi haldið því fram að Jón hafi gert samning við Bjarna Benediktsson að taka sæti á lista Sjálfstæðisflokksins, 5. sæti, í staðinn fyrir að fara inn í matvælaráðuneytið og koma því til leiðar að vinur hans fengi leyfi til þess að veiða hval. Nú Jón búinn að vera í öllum fjölmiðlum í dag og fordæma þennan fréttaflutning og þessa blaðamenn og þennan fjölmiðl og þessa aðferðir og þegar sannleikurinn í rauninni sá að ef að sonur hans hefði ekki sagt það sem hann sagði, það hefði þetta aldrei verið frétt. Þannig að trúnaður blaðamanna alltaf fyrst og fremst við almenning. Hann ekki við Jón eða Gunnar sonans þegar kemur að því að velta því fyrir sér hvort að svona mál, svona upplýsingar eigi erindi til almennings, þá það alltaf það sem skiptir mestu máli. Og þeir hafa hljóðutöku og mynd af síninum að segja akkurat þetta. Og höfðu samband við hann og hann staðfesti það að þetta hefði raunverulega gerst. Þannig að einu sem blaðamenninni gera það sem blaðamenn eiga að vera að gera. Taka á móti upplýsingum, með þetta trúveruleika, sannleiksgildi þeirra, spyrja spurninga, krefja valdhafa svara sem þeir gera þarna og Jóni finnst það athugavert að blaðamenn skildu hafa haft samband við hann og spurt hann að spurningum sem að allir hefðu viljað fá svör við en gerir sem sagt í rauninni ekki athugasemdir við það sem sonur hann segir nema öðru leyti en það að hann segir að hann hafi nú örugglega verið bara að sýna sig fyrir sem fjárfesti. Stóra máli samt það sem sonur hann segir og ég get ekki ímyndað með neitt fjölmiðil heiminum sem myndi ekki birta frétt af því sem sonur fyrrverandi ráðherra og nýskipuðum óræðum embættismanni í matvælaráðuneytinu þegar sonur hans lýsir yfir óeðlilega spillingu, hrossakaup og svona hvernig mál afgreidd innan Sjálfstæðisflokksins. Finnst þér ekki skipta máli hver stóð fyrir þessum leikþætti öllum? Að narra soninn með því að þykjast að vera erlendir aðilar sem eru hér að hugsa ráðgera stórfellt fasteignakaup og... Auðvitað það áhugavert í sjálfu sér og rauninni frétt í sjálfum sér. Minnum ég svolítið að mál sem var í breska knattspyrnusambandinu þar sem var leikin einhverjir sádi-arabíski prinsar alveg vikum og mánuðum saman til þess að fá þá til þess að opna fyrir alla spillingur sem þar var og nóga henni. Já, ég segi, það alveg áhugavert í sjálfu sér að eitthvað fyrirtæki, einstaklingur, samtök skuli ráða eins og þannig kemur fram í fréttum núna síðdegis og í kvöld eitthvað njósna fyrirtæki til þess að reyna að afhjúpa þessa spillingu sem allavega sonur hans Jón segir að hafa átt sér stað en hvað blaðamennina varðar þá skiptir það ekki máli hvaðan upplýsingarna koma og margir sem að fá svona upplýsingar kjósa að spyrja ekki eins og það vegna þess að þú veist alltaf, þú færð ekki upplýsingar af þessu toga nema einhver hafi hagsmuni af því að þær verði birtar opinberlega. Eina sem að blaðamenn þurfa að hugsa það í þágu almennings að þessa upplýsingar komi fram óháði hvort einhver annar tapi á því eða græði á því. Það einhver út í heimi, líklega, sem hefur verið með þá tilgátu að úthlutun á leyfi til hvalveiða á Íslandi væri gerspilt og ef við myndum reyna að fiska það upp þá getum við mögulega komið í veg fyrir að leyfi yrði veitt. Eins og sonur hann staðfesti í rauninni. En það sem líka kannski áhugavert í þessu öllu saman að þegar að svona upplýst þá virðist vera tendens einhvern veginn hér á landi og kannski annars staðar líka, þú nefndir nú spillingu í fleiri löndum en á Íslandi að umræðan alltaf tekin í gíslingu eins og þarna, tókst honum að fara í spila þennan leik
að taka umræðan í gíslingu í rauninni. Hann stýrði því í marga klukkutíma í dag hvernig fjalla var málið og fekk fólk til þess að koma að tölvunni sinni með ákveðna fordóma gagnvart þessu máli. Það var búið að ákveða það að þarna væri einhverjir ómerkilegi blaðamenn sem væri að brjóta lög og brjóta fólki í staðinn fyrir að geta metið upplýsingarnar í svona bara út frá þeim sjálfum. Og ég heyrði bara málið í dag kallað tálbeitumálið í einhverjum fjölmiðli og þetta svona dæmi mjög vel heppnaða svona ófræðingar herferð. Þetta ekki tálbeitumál. Nei, það er stórt mál sem í Danmörku kom upp núna í sumar. Að þar var raunverulega tálbeitumál og þá var það kona sem að narraði fólk til þess að gera samningum skattsvik og hún bauð upp á þjónustuna og það var síðan birt og hefur stórkostlegur skandall í Danmörku og fjöldi fólk sagt af sér og lofaði ýmsum aðgerðum til þess að stoppa fyrir þessu gött. En það var svona dæmi tálbeitumál sem er hluti af fréttunum, en þetta er ekki tálbeita því hann er ekki narraður til að gera eitthvað sem hann ég bara segja, þetta er orð sem hann notað þetta mál í dag. Við notum fjölmiðlar og margir og almenningur notaði byrlunamálið mál sem að varðaði rannsókn lögreglu á 4 blaðamönnum í tengslum við umfjöllun skæruliðadeild Samherja. Þannig að þetta er að takast og þetta hefur áhrif og þetta er að sýna árangur að ég veit ekki hvort það er umræðan fjölmiðla eftir Trump. Blaðamenn á landamæra voru nú að taka saman svona yfirliti yfir það hversu oft Trump er búin að ráðast svona munnlega með ofbeldi gegn blaðamönnum síðustu 2 mánuði og það er komin yfir 100 tilvik í opinberlega það sem hann ræðist gegn fjölmiðlum. Þetta gerir það verkum að allstaðar annarstaðar í heiminum lækkar þröskuldinum fyrir því að ráðast gegn blaðamönnum, ráðast gegn fjölmiðlum og gera lítið úr því sem blaðamenn gera og gera lítið úr hlutverki fjölmiðla og við erum að sjá það hér. Við erum að sjá það gerast og við erum að sjá það með þessum viðbröðum í dag að þetta er bara einhvern veginn viðtekin venja og þannig er bara, ákall til lögreglunar rannsókn, hótanir kæru, dylgjur óeðlileg afskipti stjórnmálaflokks, þetta er allt, það er hægt að tekja öll þessu box, þetta er skólabók og dæmi hvernig er ráðist gegn blaðamönnum. En varðandi þetta mál, þá er það augljóslega einhver efnaðir aðilar, því að ekki hefur við efni á að leigja fyrir þetta í Mossad njósnara til þess að elda upp í son þingmanns, hann var þingmaður á þessu tíma. Er ekkert óugnarlegt við það að svona fólk geti ráðið leyniþjónustumenn til þess að grafa undan þér eða honum, er það ekki? Jú, ég segi það er í rauninni sjálfstætt fréttaefni út af fyrir sig. Af hverju eru fjársterkir aðilar að ráða leyniþjónustu fyrirtæki til þess að koma upp á þetta litla Ísland til þess að reyna að komast yfir einhverju upplýsingar það hvernig hvalveiðileyfum er útdeilt. Það er bara mjög eðlileg spurning sem blaðamenn hefur verið að spyrja. En mér finnst ekki að tengja það endilega við það sem kemur fram í umfjölluninni sjálfri og upplýsingunum sjálfum samtalinu og þeim orðum sem að sonur Jóns lét falla. Það eru sikkert máli í raunin þó að tengist. Sem það að í ykkur hrossakaupum minna í Valhöll að þá hafi Jón lofað stuðningi við sjálfstæðisflokkinn gegn því að fá að veita Kristjáni Loftssyni við leyfi til hvalveiða og þess vegna síðan í ráðundrum. Já, einfaldi söguþráðurinn er svoleiðis. En við vitum það náttúrulega að Jón Gunnarsson er búinn að vera í nánum tengslum við stjórnendur hvals í mörg ár. Hann hefur áður svarað fyrir erindi sitt í hvalveiði málum með tilliti til fyrri atvinnureksturs sonarins, hrefnuveiðum. Og hann hefur setið undir því að það hafi mótað hans aðstöðu í öllu þessu máli. Við erum að tala hvað 15 ár aftur í tíman. Við erum alveg frá því að hann kom til pólitískra áhrifa. Þannig að sá hluta málinu er í sjálfu sér ekki nýr.
við vitum það að það eru þar þræðir á milli, bæði stuðningur Kristjáns við Jón Gunnarsson sem þingmann, sem hefur verið erfitt að neita í kjördæminu. Þannig að sáhluti af málinu alveg kristaltær. Og við vitum það líka að ein megin ástæðan fyrir því að Jón Gunnarsson sætti sig við það eftir að hafa farið í 1,5 sólarhring í fílu yfir því að fara illa út úr kosningu í sínu kjördæmi og raðast aftar á lista heldur en hann vildi, að þá þurfti að setja upp í hann dúsu og hann var gerður að sérstökum erindreka forsætisráðherrans í matvælaráðuneytinu. Og við vitum það líka að ef að það eitthvað áhugamál Jóns Gunnarssonar í matvælaráðuneytinu, þá það að tryggja það að Hvalur geti haldið áfram að drepa þessar skepnur og reynt að selja kjötið af því. Það hins vegar algjörlega nýtt í þessu máli að fjársterkir aðilar, gamli leyniþjónustumenn frá Ísrael, með sitt prívat fyrirtæki og beita í rauninni öllum bröðum við þau verkefni sem þeir eru að takast á við. Þar með talið það að döbba upp einhvern mann sem að kemur hingað til Íslands, býr í 2 mánuði á Edison hótelinu og með einkabílstjóra til þess að gabba þennan ágæta fasteignasala fyrir hrefnuveiðimann til þess að glóbra því út úr sér, það stæra sig af því á bar að pappans hafi nú bara þessi völd, hann getur nú bara útvega mönnum hvalveiðaleyfi eins og sýnist. Það allt annað mál en vitaskuld tengjast þau, en þau sýna náttúrulega bara hvar við erum stödd. Bara þú nefndir Kristján Loftsson og vinskap hans og Jóns Gunnarssonar, þá kemur einmitt fram í þessari grein heimildarinnar að Kristján Loftsson hafi borgað undir Jón Gunnarsson á fund alþjóða hvalveiðiráðsins og að undanskildu flugfargjaldinu sem að Jón borgaði sjálfur, og hann hafði ekkert opinbert erindi á þessa ráðstefnu aðra en þá að hitta mennina. Hitta mennina? Vini sína sem hann búin að umgangast, segir hann sjálfur frá því í mörg ár. Þetta ekki fyrst og ekki annað sinn sem hann fer á þessa ráðstefnu. Þetta alveg rosalega valdakallalegt allt saman. Og það var alveg augljóst eins og Baldur búin að reka þegar Jón Gunnarsson allt í einu dúkkar upp og dubbaður upp sem einhver sérstakur ráðgjafi, svona ráðherra ígildi í matvælaráðuneytinu, að það hafi einhver hrossakaup á sér stað. Það sem svolítið áhugavert þarna fyrsta lagi að það var ekki alveg ljóst svona í dag hvort þetta veri Helgi Seljan eða Mossad sem stæði bak við þetta. En síðan eru fjölmiðlar að eitthvað að velta fyrir sér þetta fyrirtæki, það alltaf verið að tala að það hafi líka unnið fyrir Harvey Weinstein og þar með verið að spyrna heimildina við Harvey Weinstein og eitthvað svona Þetta er ekki vanta virðingu sinni þetta fyrirtæki? Nei, alveg augljóslega ekki. En hins vegar það sem ég naut það sem var svona umfram það sem alþjóð hefði mátt vita í þessu máli þegar Jón Gunnarsson allt í einu hættir í fílu og kemst inn í matvælaráðuneyti, að það stendur eitthvað meira til heldur bara að leyfa hvalveiðar. Og þá er maður að hugsa, er það eldið? Liggur það undir líka og fara að veita ykkur leyfi núna korter í kosningar í eldinu sem ígildi starfsstjórnar sem situr við völdin, og þetta náttúrulega eitthvað sem við höfum reynt áður að var það ekki í janúar 2009 rétt áður en ný ríkisstjórn tók við að það var gefið út hvalveiðileyfi á 11. stundu. Slátrunarmáli, það eru mörg máli í ráðuneytinu sem að fixer sem sendur þangað inn með skýra stefnu getur komið þar í lag fyrir þá sem að njóta hagsmuna. Það nokkuð ljóst. Þetta frekar óhugnilegt. Ég held samt sem áður, ég ekki alveg sammála þér ágæti formaður blaðamannafélagsins, að ég held að almenningur sjá í gegnum þetta. Ég held að öll alþýða manna sem að horfir á Jón Gunnarsson þrútina bræði þar sem að hann á yfirleitisfullan hátt að tala það að nú sé ekkert heilagt lengur, það sé jafnvel ráðist á fjölskylduna. Og aðal fréttakona Ríkisútvarpsins tekur það upp í sjónvarpstíma núna áðan hvort að það sé öll með og leyfileg og svo framvegis
að það er verið að reyna að hjúpa þetta mál, en ég held að allir þeir sem að fylgist almennilega með í stjórnmálum og atvinnulífi og hafi fylgst með þessum ágæta vini mínum Jóni Gunnarssoni, að þeir sjá í gegnum þennan vef allan. Já, fyrir út að rúf matriðið eins og hann hefði viljað. Ég vildi óska að það væri satt, en ef þú lest kommentin undir yfirlýsingunni hans Jóns á Facebook, þá verður manni bara hálf óglatt. Ég verður bara að segja eins og er. Og það er eiginlega bara með ólíkindum orðbragðið sem fólk er að nota og sko yfir fjölmiðla og blaðamenn og hvers konar, það er nú að loka heimildinni og þetta er bara ömurlegt að lesa og bara sorglegt að sjá að þetta skuli vera svona viðhorf svona ótrúlega margra, ég held að séu komin einhver 200 eða annað 100 athugasemdir þarna og allar í þessa áttina. En ég vildi ósko þú hafi rétt fyrir þetta. Sko, þeir sem styðja Jón Gunnarsson og styðja þann flokk sem hann tilheyrir og styðja þessa veiðar og styðja þá útgerð sem að baki stendur eða það glæsilega félag Hval sem er nú í mjög fjölþættri eigu, að það fólk náttúrulega hikar ekki við að nota ljót orð sitt málefni, og við sjáum það bara í svo mörgum málum að það sprettur upp alveg hroðalegt orðbragð og ægilega skoðanir í hverskipti sem að það nálgast það að trufla eitthvað þessa valdastétt sem að hér er í landinu. En af hverju lætur fólk ekki í sér heyra? Af hverju stígi ekki fleiri fram til varnar blaðamennsku, til varnar fjölmiðlum? Af hverju heyrist alltaf bara í þeim sem eru í niðurrifunni og óhróðrinum? Hvar eru stjórnmálamenninni sem að vilja öfluga frjálsa blaðamennsku og telja mikilvægt að það sé upplýst svona mikilvæg mál? Af hverju þegja þeir? Og almenningur, af hverju mótmælir fólk ekki? Kannski er það upptýrinn við að stjórna umræða þessum, ég veit ekki. Jón Magnússon, hann er á lista, ég held að sé 8. sæti einhvers staðar í Reykjavík. Hann var dreginn upp og hann skrifaði á Facebook: miðað við ítrekuð meint alvarleg brot starfsmanna fjölmiðilsins heimildarinnar er þá nokkur forsenda fyrir að veita þeim annan ríkistyrk en ókeypis húsaskjól, vatn og brauð á Litla-Hrauni. Já, þetta er fallegt. Þetta er tónninn. Þorvaldur. Já, svo sem... Þetta er svolítið leikhús, þessi maður sem var inn í heilt ár. Nei, heila mánuð sig, með engabýrstura. Sko, bara leiður þetta, hann var hérna örgla bara í örfá daga, en blekkingaleikurinn svo kallega tók 2 mánuði og annað við samtalið átti sér stað í gegnum Skype eitthvað. Þannig að ég held að sé svona kannski vísundandi verið að láta eins og hann hafi verið henni í marga mánuði og ég held að það sé ekki rétt. En eitthvað hefur þetta samt kostað. En þetta afhjúpan, þetta er pólitísk hneyksli að það hefur verið þessi hrossakaup inn í Valhöll. Að ef að þú ferð ekki verið í miðflokkin, að þá máttu láta vindinn fá veiði til hvalveiða. Það er fréttin í þessu ekki? Svoldur? Ég hef svo sem enga við að bæta við þessa umræðu hérna, þau hafa alveg tæmt hana. Ég sálega sér ekki tissa að svona almenningur sjáu ekki endilega þetta að fara til varnar blaðamönnum. Miklu frekar að almenningur myndi bregðast við þessu augljósa bara leið að þessi frétt komum að Jón væri komin í matvælaráðuneytið og strax kom í einhverjum fjölmiðlum að hann væri að hugsa að veita hvað leyfi. Það miklu frekar myndi fólk mótmæla því, en ég held að við séum bara einhvern veginn svo undirgefin að fólk lætur yfir sig ganga einhvern veginn og humma náttúrulega svona hvað við annað í kaffetímum, en það þarf einhvern veginn voðalega mikið til þess að við svona bregðumst raunverulega við á einhvern svona aktívan lýðræðislegan hátt. Nema sér neikvætt. Ég meina nú að fara inn í umræðuna svona til þess að taka raunverulega þátt í umræðunni. Já, henda kannski ykkur inn á Facebook ykkur svona athugasemdum, en maður er náttúrulega oft undrast hvað, sem maður segir bara inn að gæsarlega bara þessi þjóð lætur yfir sig ganga, þegjandi og hljóðalaust. Það er, ég held við séum svo miklu nýlendubúar ennþá, að við bara lútum valdinu og kvörtum, sendum kannski ykkur svona smá kvartanir,
Já, en séu bara þrælbeygð þjóð. Við getum alveg séð það sko að þetta mál kemur til með að taka sitt pláss í allri umræðu núna næstu sólarhringa og þar með íta allri annari umræðu út á borðinu sem að þyrfti að vera á því. En þetta ekki nauðsynlegt að við fáum að vita fyrir kosningar að valdaflokkurinn á Íslandi fari svona með vald sitt? Men vissum við það ekki fyrir? Jú, ég held að það hafi ekki komið neinum á óvart. Það þurfti ekki mossat til, sko. Við bara minnum átumins þegar Bjarni lét setja lögbann á hvað var það eftir? Stundin? Já, akkurat. Til þess að upplýsist ekki eitthvað hans gjörðir. Nú, við horfðum öll á þetta og svo bara fór fjöldi manns og bara kaus hann svo ekkert væri og við menna það hefur dunið og honum allt möguleg sem væri alveg ætti að leiða til þess að fólk setti spurningamerki. Ég segi það ekki, náttúrulega fylgið hefur dalað. Hann nú komið með flokkið niður í 12% og svo hefur nú ekki trúað því. Já, þetta er vel að verið. En ég menna það er náttúrulega aðri tekni við. Ég menna miðflokkurinn með Sigmund Davíð er skattsvikari. Já, nákvæmlega. Og við bara dubbum hann upp og gjör svo vel hér atkvæðin. Já, það er, en þetta virðist nú vera bara lenska í heiminum. Það er varla til sá valdamaður núna í heiminum af sérstaklega þessum svona diktatorum sem ekki eru bara glæpamenn. Þeir þola ekki að stíga á stólnum af því að þá lenda þær í fangilsi eins og Netanyahu. Þetta virðist vera nokkuð algengt. En hvort heldur að því segja þessi umræða verður nú næstu dag, hvort heldur að umræðan muni snúast það sem var sagt á þessum fundi og það sem sonur Jóns heldur fram eða hvernig upplýsingarna voru fengnar? Ég held að ef það kom ekkert nýtt fram næstu 2 daga, mér finnst það liggja nokkuð ljóst fyrir. Ég held að sé eiginlega allt komið fram sem mun koma fram. Kannski ekkert mikla spurningar aðra heldur en hver óska eftir þessari rannsókn. Að þá held ég eftir 2 daga þegar umræðin er sest að þá förum við kannski að tala um það sem innihaldið. Ég vona það. Þetta er alltaf hýta tími, það eru kosningar. Þannig að það mun verða læti í kringum þetta mál. Og það verður náttúrulega reynt að stilla þessu þannig upp að erlend öfl sé að reyna að hafa áhrif á kosningarnar hérna heima. Augljóslega. Það hefur samt ekki verið tilgangur þar sem þeir byrju þessa vegferð áður en boða var til kosninga. Þannig að þetta er ekki það er ekki hægt að segja að þetta sé beint inngrip inn í lýðræðislega kosningar en það verður örugglega reynt að spinna það þannig. En þið nefndu lögbannið, þá birti Stundin upplýsingar. Ég held að var það ekki tengt sem að kalla glitnisskjölin birti það svona kannski 10 dögum fyrir kosningar og þá var það Þórólfur Halldórsson sem er sýslumaður á höfuðborgarsvæðinu, innvígður og innmúraður sjálfstæðismaður og setti lögbann á það. Það var bannað að fjalla fjármál forsætisráðherra í aðdraganda kosninga sem ég held að hefði aldrei gerst í lýðræðisríki áður. Það var sett lögbann á okkur, Fréttablaðinu, þegar við fjalluðum tölvupóstamálið. Það var held ég fyrsta lögbanni sem var tölvupóstamál hvaða? Það var tölvupóstur Styrmis Gunnarsson. Já. Og það voru illa fengin gögn. Ég veit að Sigardók er á því að fjölmiðlar séu í varnarstöðu gagnvart svona valdinu sem að beitir sífellt svona harðari aðgerðum og telur sig kannski hafa einhvern veginn svona stuðning í samfélaginu. Hún er svolítið að kalla eftir því að almenningur rísi upp og verji fjölmiðlarna og tjáningarfrelsið. En er það upplifun ykkar að valdið sé að svona þrengja að fjölmiðlum? Ég held að það sé rétt og náttúrulega hafandi fylgst með Samherjamálinu sérstaklega að þá og ég man að ég skrifaði grein því að forsetaði síðan var svona föstaspistla og ég lýsti í einum pistlinu svona áhyggjum af stöðu fjölmiðla og ég held að ég hafi ekki fengið jafn mikil viðbrögð við neinu sem ég skrifaði. Samt skrifaði ég alveg rosalega margt sem skammir. Já, og bara svona jaðraði við ofsóknir sko. Og það er það verður svo krampakent sko þegar völdin eru að fjara út. Og þetta verður svo óbúslega krampakent þegar sko þeir sem eru að gera sig heimakomna í valdinu eru að missa völdin. Og það er líka það sem er að gerast núna. Það er einhver valda tilfærsla í gangi.
Það er náttúrulega eitt sem maður hefur tekið eftir að auðvitað sérstaklega þessi flokkur er mjög góður í því að taka dagskrárvaldið. Maður sér þetta til bara, ég vilt alltaf í sjónvarpsumræðum stjórnmálakosningar, að Sjálfstæðisflokkurinn tekur alltaf dagskrárvaldið og lætur tala það sem hann vill láta tala og allir aðrir meira og minna og hinir stjórnmálamenn taka mikið þátt í þessu að bregðast við því sem að Sjálfstæðisflokkurinn segir en ekki bara segja það sem þeir vilja segja sjálfur ef þeir vilja segja eitthvað annað. En svo sko eitt sem maður tekur eftir og það er það að umræddur Bjarni Benediktsson, hann farin að ástunda sama eins og Davíð fór að gera svona síðustu árin að skamma við spyrjandan. Hvers spurning þetta og eitthvað svona sem að maður sá hjá Davíð og mér finnst þetta að verða sýnilegt hjá Bjarna líka. En þetta klók? Sigmundur ég hef svo lítið séð hann. Líka í sömbuxum. Já, það, já. Það nú meira, já. En það klók leið að beita fyrir sig ólund? Ég veit það ekki. Í opinberri umræðu? Ég ekki hvað er að segja það? Hvað á maður að segja það? Hvað er klókt? Ég meina hvað er ólund? Það meinar með þessari spurningu Gunnar. Það er bæði fjölmiðlafólk og sömuleyti stjórnmálafólk sem kannski hefur fylgst með Bjarna í þinginu og eitthvað fleira, hefur verið að benda að hann Freki Bjarni, nú mæti Freki Bjarni, þannig hann á þetta til og hefur gert það í mörg ár sko. Og ég bara velta fyrir mig hvort þetta sé eitthvað gagnaði þessu. Gagnaðist það Davíð Oddssyni? Er þetta bara valdhrókin sem kemur svona fram? Þetta kannski ekki aðferð sem að menn eru vilja nota. Kannski hann bara svona hneykslaður yfir því að hann sé ekki spurður eitthvað sem hann vill ekki heyra. Eða eitthvað slíkt, eða eitthvað vilja fá nánari skýringu eða. Já, það er svo sem ekki gott að segja hvað veldur, að þetta er sýnilegt og manni finnst náttúrulega oft að fjölmiðlamenn séu ég hef oft á tilfinningu að fjölmiðlamenn sjá, það er náttúrulega ekki margir fjölmiðlar eftir, því það er náttúrulega fyrst og fremst RÚV sem svona sér og heyrir séu ansi svona undurdánir oft séu eins og hálfhræddir við landið, þeir lúffa og halda ekki spurningu til streitu og leyfa mönnum að segja allt mögulegt á þess að einhvern veginn að, ég meina hvað eru menn búin að bæði sko í Sigmundur Davíð og eins í sjálfsagt, hvað eru menn oft búin að tala þennan óheyrilega fjölda útlendingar sem nú streymir inn í landið og vill komast hingað inn. Þetta eru, mér líka að segja, fáeinar ræður. Af hverju grípur ekki blaðamann inn í og segja að það er vita hvað það eru margir. Það er vitað, hvort þeir eru 167, 267, ég man ekki hvort heldur. Sem eins og þeir sem hafa sótt hæli hér og fengið. Og þeir segja þetta aftur og aftur, að hér bara sé að streyma fjöldi sem við ráðum ekki við og þeim tekst að gera þetta að ykkur svona, ykkur stórmáli sem að kosningar eigi að snúast Umræðundar á RÚV á föstudagskvöldið, þar síðasta held ég, nei það var nú síðast, snerist að miklu leitum þetta. Það var verið að tala við Sigmund Davíð? Nei, það voru að vera að tala við alla formennina og leiðtogana. Þá var útlendingamál svo kvöldis. Þú tók ansi mikið pláss. Já. Mér fannst að í þeim umræðum að þá var það allar að hækka skatta. Hvaða skatta að hækka, hvenar og hversu mikið. En svo ef þú sagðir ég ætla að skera niður, þá varst aldrei spurður hvað ætlar að skera niður. Mér það vera svona dæmi hvernig Sjálfstæðisflokknum tekst einhvern veginn að stýra umræðum. Það sá sem ætlar að skera niður eða lækka skatta, hann þarf aldrei að svara fyrir sig. Það er aldrei að svara fyrir það og það er svona alveg sko, það er svo það sé bara dauðadómur að þegar ef ykkur segist þetta hækka skatta, sem þarf að gera, það þarf að hækka skatta, það er bara hvaða skattar eru að hækka þér og á hverjum. Að þá ég hef heyrt sko blaðamenn ljúka umræðu þætti á því að segja já og þið viljið hækka skatta og það voru bara loka umræðan í viðkomandi þætti, þannig að þetta er algjört bannor, það er svo eins og sjálfsmálstilraun hjá stjórnmálaflokki að viðurkenna að það verða að hækka skatta og segja það alveg ákveðið og hátt. En Sigurður, þið finnst ekki þægilegt að hlusta fólk segja það að blaðamenn segja of línir og sko ég heldur séum það alveg það er svona einhver kúltúr í blaðamennsku í Íslandi, við erum oft alltof kurteis við valdhafa og ég held að sé menningin bara sama þú veist að segja á þann varandi það að við erum svona undirgefin og svona einhvern veginn svona
mótmælum ekki og þetta bara örugglega hluti af okkar menningu. Ef maður leyfir sér að gera það sem maður á að gera, spyrja ítrekkað og vera svolítið krefjandi og erfiður, þið get ekki ímyndað eitthvað hvernig skilaboð maður fær frá almenningi bara þegar leiðum maður búinn í útsendingu. Það bara, þessi freka í kastljósunni algjörlega óþælandi, váka hún frek og hún sýnir Bjarna enga virðingu og þú veist þannig að það almenningur sem allavega hefur fyrir því að senda mann skilaboð bregst svona við og auðvitað hefur þetta áhrif, þú veist. Ég meina auðvitað vilja allir vera harðir spyrlar og svona vera með allar upplýsingar á taktinunum til að geta fakttjekka alla vitleysuna, en við erum bara pínulítlar fréttastofur. Vildi óska að við hefðum allavega resúrsa sem að stóru fréttastofunar út í heimi, þó ekki nema litlu fréttastofunar út í heimi hafa. Þar eru bara 10 manns í eyrunum á spyrlinum að fakttjekka hverja einstu setningu sem viðkomandi að segja. Þannig að þú veist, sá sem stendur í beinni útsendingu að spyrja, hann getur ekki verið með allar þessu upplýsingar. Þannig að því miður það erum við bara aðeins of lítil þjóð og litlar fréttastofur og lítið fólki og fátt fólki á vakt. Nú náttúrulega missir ríkisborgarréttin við því að segja þetta, við séum lítil þjóð og getum ekki gert þetta. Nei, en við gerum ótrúlega flotta hluti í blaðamennsku með við hvað erum fá. Bara það sem við getum með við bara fjölda inn á fréttastofunum er bara, ég myndi segja ekkert minna en stórkostlegt. Hérna blaðamennum eru ákveðin vorkunn eins og núna fyrir þessar kosningar, óbáslega naumur tími, margir flokkar, hvað margir? 9, 10 í frambúði. 10 plus. Það er bara svipað í næstu löndum, sko. Já, en við erum með 3 vikur og þetta er svona 15 flokkar. Já, og ókostur við það að vera með svona skamman tíma að þetta er svo mikið fróða. Þetta er svo bara, þú veist, það festir ekkert hönd á festandi. Og mér finnst flokkarnir komast upp með alveg ótrúlega vitleysu, alveg ótrúlega. Þú veist, innihalslaus slagorð, kjóstu öðruvísi, öðruvísi en hvað? Öðruvísi síðast. Já, þú veist, og svona alls konar bara fróða, klassísk jafnaðarstefna er annað, hvað er það? Það er engi búin að spyrja því, hvað er það? En það er líka flokkarnir sjálfur eru ekki búin að eins, þú veist, komið sér saman máluminn sem við ætlum að setja á oddinn. Það er einhvern veginn, stefnan er ekki komin og já, bara einhvern veginn, þetta er ennþá einhvern veginn svo í lausu loftu og það er kortir í kosninga. Já, ég er að segja það, sko, það er ókosturinn við, þetta bæði er svo mikið fróðaði gangi og síðan, sko, er lítið sem hönd og festir. Þannig að já, þetta er svona ákveðið metnaðarleysi í gangi. Það er eitt í þessu að því að mótstaðan er svona lítil að þá eykst bullið. Af því ég er stundum að taka viðtöl hérna við stjórnmálafólk. Og ég verð að segja það að sumt lætur maður bara slæta, sko. Ég get ekki staðið og peksað við hverja einustu setningu sem viðkomandi segir. Það er líka alveg. Því að maður situr og horfir á og segir, hvað er hægt að sko hlaða mikilli vitleysu inn? Þetta er það. Þannig maður bara velur sér að taka eitthvað. Annars kemst ekki áfram í viðtal. En hugsið ykkur samt sem að, sko, það eru pólitíski flokkar sem eru inn á þinginu sem eru sko áratugagamlir og eru þeir yngstu eru fulltrúar fyrir hreyfingar sem eru sko aldargamlar og þessir flokkar eiga náttúrulega að hafa sko stefnuna letraða eiginlega í stein fyrir framan sig og hafa hana algjörlega bara í ekki að þurfa eiginlega að hugsa þegar þeir segja við viljum þetta. En svo allt í einu þegar það koma kosningar eftir 3 vikur þá bara veit ekki nokkuð maður hvað hann á að segja og hefur bara enga stefnu. Jú, Samfylkingin er með plan. Hún er með plan. Ég ætlaði nú ekki að fara að nefna það, þau óskup. Herðu, en þessar kosningar alltaf hérna uppi, við erum með plan. Þessar kosningar hérna miðað við skoðanakannanir, sem er náttúrulega að fara að kíkja aðeins inn. Það er rosaleg sveifla á fylginu og það er rókjant og hérna það að kosningarna 2013 þegar ríkisstjórn Samfylkingar og VG fekk útrið, þá töpuðu samanlagt 18 þingmönnum. Núna eru með við síðustu kannanir sem hefur byrst, þá eru ríkisstjórnarflokkarnir að tapa 25 þingmönnum. Þannig það er eitthvað mikið að gera. Þetta er mikilvægt svona breytinga kosningar. Og svo horfum maður á fylgi Sjálfstæðisflokksins sem að ég var alin upp við að væri bara miðja íslenskra stjórnmála
og svo er maður bara fylgst með hinum flokkunum bara í biðröð eftir að mynda ríkisstjórn með þeim og þeir eru alltaf í ríkisstjórn og þeir ráða alltaf fjármálaráðuneytinu og alltaf dómsmálaráðuneytinu, þeir komin í 12%. Kannski erum við að fara að horfa á sko mjög sögulega kosningar. Stjórnmála... Ég ætla að skjóta einu. Viðreisn er stærri en Sjálfstæðisflokkurinn, Miðflokkurinn er stærri en Framsókn og Sósíalistar er stærri en VG. Og eini fjórflokkurinn sem er með á svona eðlilegum stað er Samfylkingin, en það er ekki Samfylkingin, það er nýja Samfylkingin. Þannig að klofningsflokkarnir eru orðinir stærri en móðurflokkurinn. Eða þeir sem hafa setið í ríkisstjórn eru sérsagt. Já. Mondri ríkisstjórn sem almenningur. Þetta er leitt að nota sífellt þetta orð klofningsflokkar. Mér finnst það gera svo lítið úr þeim sem að... Sósíaldemókraflokkurinn er sannarlega ekki klofningsflokkur út úr Mér finnst VG. þetta að gera lítið úr að fólk kannski fer úr einhverjum flokki eða ákveður að gera eitthvað annað af því það hefur aðra skoðanir en ekki bara til þess að kljúfa. Þetta er ekki endilega kannski bara til þess að kljúfa en það verður klofningur út af skoðanágreiningi. Mér finnst að setja niður aðra flokka, öllum sem segir bara svo Viðreisn núna, hann sé bara klofningsflokkur. Ég meina, þetta var fólk sem að tapaði sjálfsagt talsverðu þeir sem stofnuðu Viðreisn, sjálfsagt græddu ekki á því að yfirgefa Sjálfstæðisflokkinn. Þannig að þeir hafi kannski haft einhverjar ástæður sem þeir tóttu merkilegri heldur en það að hanga í Sjálfstæðisflokknum. Það voru Evrópumálin þá. Já. Sem þó hafði nýverð á dagskrá í Sjálfstæðisflokknum. Og ég held að þau myndu sannanlega ekki vilja vera í Sjálfstæðisflokknum í dag. Nei, það sé ekki. Ég hef að séu búin að prenta út þessi súluritt og séu bara með þau hérna uppi við á skrifstofunni. Þessu sjást hærri heldur Sjálfstæðisflokkurinn. En haldið að þessi valdaflokkurinn á Íslandi, Sjálfstæðisflokkurinn gríðarlega áhrif á stjórnsýsluna, dómskerfið, er bara út allt, er svona... Allt embættismannakerfið meira og minna þessu erleikur sig. Já, hríslast út allt. Já. Haldið að við getum verið að horfa fram á bara hrun valdaflokks í Íslandi eins og við sáum kristilega demokrata í Ítalíu. Maður er búin að bera þess að vona í brjóstir svo að maður fyrir kosningarétt og alltaf vonið fyrir vonbröðum. Ég veit það ekki. Það er... Sko, ég er alveg samfærið þá og hef verið það mjög lengi að Sjálfstæðisflokkur þarf frí frá völdum í svona allavega 3 kjörtímabili ef ekki bara 3 aldir. Nei, bara því að þeir hafa náttúrulega komið sínu fólki inn í embættismannakerfið bara allstaðar í öll ráðuneyti og allt og það bara einhvern veginn Þóról Halldórsson er náðan sýslumann sem sinnti erindum flokksins en ekki almennings. Það bara lofta svolítið hressil út en svo aftur á móti er hægt að horfa á það sko þeir sem hafa verið á bakvið Sjálfstæðisflokkinn alla tíð eru þeir að einhver leiti á bakvið Miðflokkinn eða Viðreisn skilur er Er það jafn mikil breyting á völdum eins og við höldum? Ég veit það ekki. Ég þekki það ekki en svona það er eitthvað í manni sem segir sko, þú veist, þeir sem svona eru mjög valdsæknir að þeir eru ekkert, þeir kannski bara eru svolítið hreyfali í sinni valdsækni. Faðahóksaður geti haldið völdum áfram. Já. En þeir eru náttúrulega búin að vera fastur á sínu bóli í svo langan tíma og það er, menn tapaðins andlitinu að þeir verða allt í einu að snúa sér í austur og fara í næstu deild, sko. Já, tökum Kristján Loftsson sér dæmi, sko. Ef að hann sér það að Sjálfstæðisflokkur sé að fjara undan honum, er hann ekki bara að fara að byggja upp sambandi Sigmund Davíð? Ég líklega. Er það ekki þannig sem þetta virkar? Já, og Jakob Magnússon. Já. Hann mun taka Jón Gunnarsson eins og menn í Kaliforníu borða appelsínur. Hann sígur saman úr því og spýtir kjötur út úr. Já, haldið ekki að verið daldið það að svona upp á Kjörkossunum hafi nú ansi margir farið heim aftur. Ég held það. Ég held að sé sko verið að það var alltaf þetta ríkisstjórnarsamstarf var alltaf mjög óvinsælt hjá mörgum í Sjálfstæðisflokknum. Mér finnst þetta svona líkta því að margir sé að senda sínum flokki svona viðvaranir og sparki í það og segja farið að gera eitthvað í þessum málum viljum þetta ekki og muni skila sér heim. Það er bara spurningin, hvað er það stór hluti af kjósendahópum? Já, það veit ég ekki. Kjósendahópurinn hefur náttúrulega breyst talsvert mikið, sko. Og það getur vel verið að stór massa af honum sé ekkert að hugsa stjórnmál út frá þeim viðmiðum sem að við ólumst upp við og höfum trúað til þessa dags.
að Sjálfstæðisflokkurinn ráði. Kannski er ungu fólki bara alveg skýt saman hann. Það verið að tala mjög mikið það núna að ungir karlmenn séu stærsti hlutin af væntanlegum kjósendum miðflokksins og það sé einhver tendens hjá ungum karlmennum að vera náttúrulega kvenhatursmenn einkareksturseggir og sjálfhverfir. Ég var einmitt í fjölskylduboð í gær. Já. Og Obbi barna minnar ungir menn og þeir voru að ræða þetta og voru einmitt að lýsa þessu hvernig þeim fyndist í sínu umhverfi ungir menn svona á þeirra aldri væru einmitt á þessari línu sem þú varst að tala væru svona móti konum, móti bara svona mjög íhaldsamir og hugsuðu rosalega mikið í bara peningum og svona náði að verða svona macho gæjar sem ætti pening á það er búið að innræti þessari karlakynslóð það er búið að innræta frjálshyggjunni algjörlega alveg frá bara því að það var það sem þeir voru mjög áhugaverðar umræður þannig í gær hjá þessu unga fólki og hvernig þeir lýstu þessu og þeir lékuðu á Sko, mér finnst einhvern veginn svona, þú veist, við sem samfélag erum svolítið búin að vera að velta þessu einmitt fyrir okkur og á sama tíma og þessu umræða hefur verið að mjög hávær í Bandaríkjunum í tengslum við forsetakosningarnar og þetta íhaldssemi og afturhaldssemi í rauninni og svona hvernig þetta er að ná hingað heim en það sem við ættum í rauninni vera að spyrja okkur er af hverju er þetta gerast og hvað getum við gert sem samfélag til þess að breyta þessu og sporna gegn þessu og hjálpa þessum ungu vildu karlmönnum að svona bara að skilja út af hvað jafnrétti gengur og hvers vegna það er mikilvægt fyrir alla. Þú vilt aðlaga þá? Nei, það getur ekki verið gott fyrir neitt að fara aftur í tíma þegar að kemur að því að þú veist kemur að jafnrétti kynjanna. Það bara getur ekki verið gott fyrir neitt. Þá erum við að tala bara endurtekningu, þá þarf ný kvennabylgja og allt þetta Ég var einmitt að hugsa hvaða áhrif kosningarnar í Bandaríkjunum hafa hérna heima. Já. Og þær munu örugglega hafa einhver áhrif og ég svona Áttu þá við að það verði samþykki við að kjósa einhvers konar Trump? Ég hélt það fyrst. Ég hélt það bara 2 dögum eftir að Trump sigri þá hugsaði ég, nei, anskotin ásakið. Nú mun þetta berast til Íslands. En svo að því ég er að fylgjast með mjög mikið á svona kvennasamtökum víða heim. Og það var eins og þessi samtök næðu vopnum sínum 2 dögum eftir sorgina og áfallið að þú veist, það er einhver bylgja að gerast. Það er 4B-bylgjan í Suður-Kóreu og það er Dead Men Don't Rape bylgjan og það er Labour, þú veist, það er svona alls konar bylgjur í gangi á samfélagsmiðlum, það er búið að boða verkfall 21. janúar í Bandaríkjunum, kvennaverkfall og það er einhver kraftur að rísa upp og nú veit ég ekki hvort að ég sé þetta bara og ekki, þú veist, þeir sem eru ekki sama sinnis á samfélagsmiðlum, það getur verið en ég það er einhver von í brjósti mér og þessi bylgja náttúrulega ef ég er að sjá þetta samfélagsmiðlum sem er ekkert sérlega samfélagsmiðla væn manneskja þá eru ungar konur vonandi að sjá þetta líka. Mögulega ekki ungir karlmenn. Mögulega ekki ungir karlmenn en kannski ungar konur og það er þá til einhver sinni. En þú veist þú náttúrulega aðstöð þess að vera eins og þú segir inn á alls konar svona innan að gera kvennamiðlum, það er kannski ekkert margir sem eru þar Nei, svo veit maður það ekki. Nei, maður veit það ekki en Kallarnir sjá kannski Semund Davíð í Superman-búning eins og hann dreifi núna á TikTok. Því varst að tala áðan ég ætla að segja með samfélagi, mér finnst svo áhugavert núna, það er búið ákveða, efnahagsmáli eru aðra kosningamálið. Og það er alltaf að tala efnahagsmál sem markmið en ekki sem tæki og það finnst mér alveg ótrúlega fátækli umræða. Og mér finnst að eftir ýmis þessum áhefur gengið í íslensku samfélagi að það væri nú áhugavert að stjórnmálum veltiði fyrir sér hvers konar samfélag viljum við
og þá þarna og hvað hefur farið úrskeiðis? Mér finnst þess bara með þessi umræða sem var hag barna og unglinga og þessu ofbeldismál sem kom upp og þá beitist líka athyglin að auðvitað fátækt barna og rótleysi ýmsu og hvað það sem að hverju líður ungu fólki illa, hverju eigum við minnskosti Evrópu met í notkun allra lyfja, svefnlyfja, þunglyndislyfja, ADHD-lyfja, hvað að hjá okkur? Og þarna, og svo settur ykkur starfshópur til þess að athuga hvað þið getur gert með börnin, þetta hlýtur að kalla okkur að grundvalla spurningar samfélagsgerðina og hegðunina. Og mér finnst að stjórnmálamenn, þeir ekkert að, finnst mér, þarna minnskosti ekki þannig þeir láta þeir ljósi það sem heyrir til þeirra, mikið að velta þessum hlutum fyrir sér, heldur alveg stökkva á vagnin efnahagsmál til hvers? Á að vera grundvalla spurningin, en ekki efnahagsmál sem í sjálfu sér. En að suminni er það umræðan og þá það þannig að það sé sjálfstætt markmið okkar að ná niður verðbólgu sem við ná niður vöxtum. Þannig við þurfum ekki að hugsa meira. Það ekki hugsað að við þurfum að verja þá sem að verða fyrir mestri kjaraskerðing út af verðbólgunni eða vöxtum. Það ekki rétt það. En það samt tala það ef við náum niður verðbólgunni, náum niður að greiða niður skuldið og náum tökum á efnahagsmálum, þá getum við lækkanan 160 miljardar í vaxtakostnaði ári. En almenningur upplifir það að hann sé að borga verðbólguna niður með skertum lífskjörum. Já, sem almenningur tekur alltaf á sig afleiðingar alls konar kollsteypa kollsteypa. Það bara kolt yfir almenning. Þegar kjarasamningur upp á 3,5% í 5% verðbólgu, þá launafólk að taka á sig skelli. Það bara þannig. Það einfald reiknistemi. Þarf ekkert að rífast neitt það, þó ýmsir segja það í. En ég held að sé líka stundu misreiknað eitthvað með af hverju fólk kýsi eitthvað. Ég held að menn sé alltaf fastir í því að menn kjósi á vegna skynsamlegra niðurstöðu, minnar eigin eða annara, eða síns eigin eða annara. Ég held að það sé miklu tilfinningalegra heldur en mjög tilfinningalegt heldur en við viljum vera láta. Þetta á alltaf vera þú kjósir þetta af því að þessi Hvernig tilfinningalega? Já, bara fólk sé að bregðast við ég held mér sem svo ef við tökum núna kosningar í Ameríku að þá held ég að finnst mér kannski að það sé ekki endilega allir voru að kjósa Trump, fólk var að kjósa gegn ástandi. Og þá ekkert kannski endilega að því að Trump sé lausnin, heldur bara að staða ómenntaðs fátæks fólks í Bandaríkjunum hefur stórversnað, það eru engin tækifæri hvorki til menntunar eða góðrar vinnu og þá náttúrulega skamt ég að hlýða á frasa eins og það búið að flytja alla vinnun út sem alveg rétt að búið að því. Það var stóri hópa sem hafa upplifað síðustu 30 árin engar kjarabætur. Já, og allt tekið frá þeim og þá þetta búið til auðvitað. Og þetta sama gerist í Brexit í Bretlandi. Það dregnir upp óvinni sem hafa sogað allt frá þér, tekið allt frá þér og nú við bara lokum öllum og hörum bara við sjá þá verður allt gott aftur. Og þetta er auðvitað tilfinningaleg viðbrögð, þetta ekki skynsemisrök. Og ég held að það sé oft, við höldum oft að þetta sé miklu meiri skynsem á praktík á ferðinu heldur en er raunin. Sem kannski alveg rétt, auðvitað eiga viðbrögð við stjórnmálum að vera, og viðbrögð við samfélaginu auðvitað eiga að vera tilfinningaleg ekkert síður heldur en byggt á einhverjum svokölluðum skynsemisrökum. Munið hvað var stutt síðan að það var talað ég man því þegar ég var á þingi þá fundu þingmenn upp mjög gott orð sem var notað af botnlausri fyrirlitningu. Það var að við værum alltaf með tilfinningarök sem að bara á ekkert heima í stjórnmálum. Tilfinningarök var sagt eins og við værum með sjúkdóm sem var ekki læknanlegur. Ég held reyndar að ég held að þetta sé fólk kjósi frekar með veskinu heldur en hugmyndafræði. Ég held að það sé það sem hafi gerst í Bandaríkjunum og það er alltaf verið að reyna að kynna einhverja hugmyndafræði. En við tilfinning þá ég við viðbrögði við því séu ekki endilega
skynsemis. það sem ég á við. Fólk kjósi að þau bara vill ekki þetta ástand. Já, vill ekki þetta og vona einhver annar komið með eitthvað betra, ekki síst ef hann æpir einhverja frasa og það gefst mjög vel, en bara að sé ekki það sem er. Herðu, Sjálfstæðisflokkurinn í vanda, engin stemming þar, Framsóknarflokkurinn, hann var með djarfa leiki og eitthvað svona, en það virðist ekkert vera að lyftast fylgið. VG liggur bara í 3%, 4%. Náðu þessi flokkar sér á flug. Það rosalega leiðilegt að fara í kosningabaráttu þar sem eiginlega bara vindur á móti og engin vindur í seglunum. Ég held að sé alveg hryllilega leiðilegt að vera í þannig kosningabaráttu og ég held líka að það sé erfitt að vera í kosningabaráttu og Samfylkingunni það sem svona hægt að síga niður. Veist að byrja kosningabaráttu og svo bara ferða dalandi. Það líka erfitt. Og svo held ég að sé hryllilegt einmitt að vera bara föst undir strikinu, undir markinu og bara haggast ekki. Mest gaman í Viðreisn núna. Ég held að sé rífandi stemning í Viðreisn. Það sést bara á fólkinu. Já, ég bara maður hitti Viðreisn fólk og það bara geislar eins og sólin. Fólk hugsi eru við að toppa á snemma. Það er slæmikaflin eins og ég held þetta sé rétt þegar bæði Sjálfstæðis Framsókn og VG munu sennilega fá eitthvað aðeins meira heldur við að mælast. Ég er ekki alveg að kaupa þessar lágu mælingar. Ég alveg með þeirri því þegar að kemur að því að krossa í þá náttúrulega alltaf einhverju sem það spurningin hvað eru margar kannanir framundan á þessum 3 vikum 10 eða örugglega 3 á viku Gallup-prósent og maskina Gallup skilaði síðast heilum mánuði að öllum október þau bara 4,2 undir venjulegum kringumstæðum hefur átt að birta núna föstudaginn einhverju vegna gera það ekki þeir eru náttúrulega að selja flokkonum niðurstöðunar mér skiltaði í síðustu vikumælingu að þá séu sósíalistar með 7 VG með 3,8 og Píratar með 4,4 Nei, við hefum ekki efna á kaupita en mér bara sagt þetta svona þá þeim sem að kaupita í hinni flokkunum Já, þú ert að segja fréttir Það hefur alltaf leikið sko Þetta er ekki byrt, þannig að maskina eftir að byrta sko 3 ár prósent byrtir alltaf föstutum í mókanum Byrtu fyrir ekki átt að mikið selja flokkunum hvað? Greiningarnar Þeir bara eina í viku og svo selja þeir 10 flokkar í frambóði þú fær kannski 250 skall sinnum 10 2,5 milljón Þetta er mjög fróðlegt hvernig þetta kemur til með að vinda sig áfram eða verður fróðlegt en það sem maður spyr sig í fyrsta lagi hvað gerir kvennafylkið, hvernig verður það rásandi á milli flokka og maður treystir eiginlega á það að þær séu skynsamari heldur en kallabjánanir í fyrsta lagi og hvað er að vera skynsamur? og annað sem að ég held að sé algjörlega klárt í þessum kosningum kannski frekar heldur en í síðustu kosningum í kjölfarið af höllusigrinum að fólk kemur til með að kjósa taktist. Það kemur til með að hugsa er þetta 2,7% VG á ég ekki bara frekar að kjósa sósíalistana sem eru þó konum með 4,5 eða og þannig verði á síðustu stundu nýjasta kannunni á síðustu stundu þá verði einhver hreyfing svoleiðis til og menn að vinstraflokkið ákveði hvort þau að veðja á sósíalistana og sömuleiðis þeir sem að til dæmis hafa verið eru alveg neðstniðri fara þeir bara aftur í Sjálfstæðisflokkinn sem þá lýðræðisflokkur 1,3%. Skiljið, það eru þannig einhver prósent sem eru undir markinu samkvæmt og það er náttúrulega eftir því sem það skýrist í könnununum en á endanum það verður það þannig að fólk verður ekki að þrjóskast við heldur hugsaður það með sér þetta það mikilvæga kostningar að ég ætla að nota atkvæði. Já, ég vil ekki að falla niður dautt, já. Það er reyndar eitt sem ég þoli ekki að tala dauða atkvæði. Nei. Óli Þórn Harðar segir að kjósi aldrei svona taktist í þingkosningum. Já, en hann er náttúrulega ekki sko þó hann sé spámaður þá hann ekki Múhameð. Hann á Sturluson. Það hann segir þetta og hann á því líka að fólk kjósi yfir þetta eftir sko svona lífsafstöðu sinni eða pólitískri afstöðu. Já, nú er þetta svo margir flokkar á hægri til miðju sem að svo opið á milli. Það fleiri en einn miðjuflokkur, það fleiri en einn vinstriflokkar. Þannig að
það sko kjósa eftir lífskoðunum það ekki lengur bara 4 flokkar í boði og þeir raða sér á einhvern ás. Þetta orðið svo fljótandi og sko flokkarnir sem voru áður lengst til hægri ekki eins og lengst til hægri lengur. Minna, þú veist það komið flokkar sem lengra til hægri. Þannig að ég held að þetta sé hluti af því sko að þú ert með einhverja sjálfsmynd sem þarna sirka á pólitíska ásnum en inn í þessu mengi sem þú getur svona staðsetti í eru 3 flokkar og þú getur alveg sagt viniðinum nei, ég ætla ekki að kjósa sjálfstæðisflokkin, ég ætla að kjósa miðflokkin og hann dæmir ekki fyrir hann verður kannski ekki ánæður en hann dæmir ekki eins mikið fyrir það eins og ef þú segist að kjósa samfylkinguna skiljiði. Þannig að ég held að fólk hafi meira leyfi til þess að flakka hann á milli og þess vegna sé þetta orðið svona fljótandi og þess vegna líka sjálfstæðisflokkurinn komin niður í 12% vegna þess að þetta ekki lengur bara, þú veist þetta ekki lengur með meðsumverkinni. Ég með núna efast sko spádóm Óla Þarðarsson vegna þess að við erum, sko eins og með samkvæmt skoðanakönnun núna, erum við með allt annar veruleika heldur við verum frá lýðveldisstofnun. Ég með það hefur aldrei verið spurningum að sjálfstæðisflokkurinn lang stærsti flokkurinn. Ég með það hefur 40% flokkur, 50% flokkur í Reykjavík og hann að verða bara svona miðlungsflokkur. Það kannski ekki þetta að leggja sama mælikvarði á allar kosningar. Það getur vel verið að það væri bara kosið allt öðruvísi núna. Nei, ég meina vísindi Ólafs Harðarssonar þau eru algjörlega bara liðin tíð og það ekki svo veruleiki sem að hann já, hvort sem hann í stuttbuxum eða ekki. Í þessu tíma sem þeir að lýsa þá mældist kannski sjálfstæðisflokkurinn með 43% skoðanakönnun, það var svona normalt svo gekk það tilbaka og þá var það vegna þess að það var bara safe í íslensku samfélagi sitt alltaf kjósa sjálfstæðisflokkinn, hann naut þess í könnunum sem að gerir ekki lengur en samt tala sjálfstæðismenn alltaf að þeir munu ná einhverju að fá ég meina það einhvern veginn sem með þeim einhver straumur og annars. Já, þeir verður að tala þannig. Ég held að bakbeinið í Sölum og Framsókn sé svona sterkar heldur en þessar tölur sína. Heldur þessar tölur sína bakbeinið í Framsókn og Sjálfstæðisfólki. Það var maður á dekkinu á Titanic sem sagði ég bara trúi ekki að þetta skip sökkvi en það ég held ekkert að sjálfstæðisflokkur fari upp í 20% en ég myndi halda alltaf svona 1-3% hærra heldur mælingar. Ég sem gæti alveg fyrir 18 sko. Ég hef líka trúið að Framsókn svona rétti taldi úr kútnum. Framsókn þyrfti að fara upp í svona 11% til þess að Lilja og Ásmundur Einar myndu ná inn á þing svona með að við svona eðlilega dreifingu og fylgi í þeim flokki. Þannig að það þarf umtalsvert að gerast til þess að þessir 3 flokkar fá ekki sko sögulega útreið. Og svo verður þetta mjög handahófskennt hverjir komast inn á þing líka. Já. Eins og við sáum hann að síðustu kosningu. Þegar hringekjan fór á stað. Já, þegar fundist þarna einhver atkvæði. Finnst ykkur gaman að þessu? Sjúklega skemmtilegt. Þórhildur hristur hausinn? Nei, mér finnst ekki. Mér finnst ekki skemmtilegt. Hvað skemmtilegt við þetta? Ég stend sjálf á mig á því að ég að elta upp í sko sem að ég má náttúrulega ekki gera en þess að ég að vinna en í þessari aðstöðu ég get verið að fylgjast með þessu bara daglangt. Það reynsa upp öll podcastin og hlustar á sjónvarslausi 50 dagar hjá Miðflokknum. Það mjög dýrt. Það mjög dýrt. Ég veit það. Mikil fjárfesting í tíma. En ég held að kínverska bölvunin, hún sé bara yfir okkur. Við lifum á hreyfingu miklum tímum. Já, það getur vel verið. En mér finnst þetta alveg skelfilega leiðilegt. Ég fæ bara svona... Nei, ég fæ bara þetta svona... Ég bara... Ég dett út ef ég ætla bara að hlusta á stjórnmálaumræður í sjónvarpi eða útvarpi. Þetta er ekki bara södd. Nei, mér finnst þetta bara alltaf að vera sama tuggan, það aldrei sagt neitt sem að, wow, allt er maður rís upp og finnist eitthvað athyglisvert. Ég er bara búin að heyra þetta frá því ég bara fæddist og já, mér finnst þetta bara ótrúlega leiðilegt. Það er óvenju mikil fróða í ár, sko. Já, það? Er hún eitthvað meiri heldur en
Já, veistu það, ég get ágætt að segja að ég hef ekki verið að horfa á þessu. Þú er búin að vera í útlönd. Já, ég er búin að útlönd og þar er ekki bara horfi. En það er eitt í að vera saman þessar kostningar. Ég horfi miklu frekar á viðtöl við einstaklingana. Ég horfi miklu frekar á það heldur en þessi. Einhver leiti finnst manni að við lefa eitthvað tíma sem eru raunverulega svona eftirhundstímandir. Séu bara ennþá í gangi. Finnst ykkur það ekki að það? Jú, þeir eru ennþá í gangi. Mér finnst og bara- það við verður í lifum þá- 20 ár til viðbótar. Kannski Já, muni sko, sig- unglýðveldistímarnir eru ennþá í gangi, sko. Kannski muni sig þjóð bara ekkert komast að samkomlega það sko hvers konar svona sáttmáli á að ríkja eftir að nýfrjálshyggju sáttmáli hrundi. Veistu, ég held að sko Kannski vera bara glundróði næstu eftir 30 árin. hruns, ég myndur bara segja að við lifðum á bara alveg grósku þarna frjálshygjunar. Hún heldur áfram að því Það að alveg, það er ekki eins og- samkomlega hvað að taka við. Fullum krafti. Já, þið sjáu nú bara orkuna á rafmagnið, hvernig menn eru vókandi yfir því. Já. Miðin eru farin, við náum þeim ekki aftur. Firðirnir eru að fara. Fyrirvirnir eru að fara, það er verið að kaupa löndin upp og stofna fyrirtæki sem að eiga að framleiða mat fyrir Evrópu væntanlega. Einn til er nefnd til að gera Íslanda grænmetisrektunarlandi fyrir heiminn sem er náttúrulega alveg stórkostlega fyndið. Og það heyri svona stóra nýfrjálshyggjusetningar eins og Bjarni var okkur fundi daginn, ég held að hjá einhverjum atvinnuvegasamtökum, þar sem hann sagði að yrði að ná einhverjum tökum á vinnumarkanum sem er líklega hugmyndum það að fela ríkissáttasemjara eitthvað völd til þess að bara stoppa verkfall. Það eru bara mjög gamlar hugmyndir. Það er mjög sem er gömul ennþá hugmynd. á lífi sko. Stöðugt, já. Hún er búin að vera lifandi mjög langan tíma og draumurinn að geta farið í lögin frá 38 og breyta þeim. Það náttúrulega En væri mann hefur dreymt um það kjör aðstæður. En Sigga, finnst þið gaman? Já. Það er mjög gaman líka, 4-1. Já, 4-1, Já, ok, gaman. ég bara Mér finnst þetta algjör veisla. Þó svo sé alveg hellingsfróða í gangi, þá bara hver segir hvaða fróðu og við hvern og mér finnst þetta bara Það er líka bara rosalega mikið nýju fólki sem Já, ég laka til að já. fylgjast með í Og eins og við stjórnmálunum. segjum að, þú veist, hérna, fylgið er svo óútreiknanlegt að þú veist ekkert. Það er svo oft sem að, þú veist, skoðanakannanir eru eiginlega bara búin að segja löngu fyrirfram hvað ríkisstjórnum við erum að fara að fá. Hvað þrennar síðustu kosningar eða eitthvað hefur þetta verið þannig, tvennar kannski, þrennar næstu því. En núna bara veitum við ekkert. Og það sem er líka merkilegt, ég hef farið á 2 svona stóra fundi þar sem hafa verið sko, fulltrúast allra stjórnmála, allra frambóðana og það er eitt sem að maður hefur upp úr því aðalega á líkamsbeitingu og svip á fólki að frambjóðendur eru hræddir. Já, Þeir eru ekki með save tök. það er engin öruggur. Nei. Já, ok. Það er mjög sérstakt ástand. Þú ert ekki með kókrusta kalla þannig uppi eða konur sem að eru algjörlega vissum að þau fari inn. Sko Viðreisn og Samfylking hrædd að missa dampinn. Sjálfstæðisflokkurinn ekki með nógu mikið fylgi til þess að vera kókraustur. Framsókn bara pínu despo eftir brjálæðslegan sigur síðast. VG Í sorgarferli. Og bara nær ekki vopnum sínum. Sósíalistar, svona lítill flokkur sem er kannski ekki bolmagn til þess að fara í einhverja svona brjálæðslega kosningaherferð. Píratar, skattara, innanflokks, einhverjum átökum og Mistu svona. flýið eitthvað neginn. Já. Bara hugsjónarleysi líka. Og vantar svolítið erindi sem þeir voru með og þú veist, þannig að þeir eru bara kannski einmitt búin að missa erindi. Svo eru þarna 2 litlu Miðflokkurinn flokkar. er rosa ánægður með sjálfan sig. Já, Það hefur að fylgst ástæð En þeir eru Já, já. líka að dala í könnunum, sko, frá því sem var. Ég skammast mér Og alltaf að þeir segja sko- bara þessi leiðilegt. þeir gætu mögulega lendi vandræðum með að þeir eru ekkert með brjálæðslega sterka frambjóðendur á listunum sínum. Svona, þú veist, eini sem að er kannski sá sem talar, náttúrulega bara sem er flokkurinn, er sá sem allir kannast við og þekkja. Og það eru fáir aðrir sem að geta verið sem eru stuðningur við hann. Bergþór svona aðeins að því að Þú hann er... náttúrulega getur það ekki því að flokkur stefnan er eiginlega það sem að Sigmundur vaknar upp með þann daginn. Og það er náttúrulega erfitt fyrir aðra að ætla að geta sér til það. Og svo er þeir með ungstyrnið og það er kannski verið að svona, leggja hans meira á hann heldur en innstæðar fyrir. En ég held að síðasta vika fyrir kostningar
verður eitthvað stórkostlega sko. Af því að þá bara fólk orðið mjög desperat. Ég ætla að horfa þá. Já, ég myndi bara, ég veit ekki hvort ég tíma að fara að sofa. Já, ég auðvitað verður maður spenntar eftir því. Með hverjum ætli þið að fara í ríkisstjórn? Eða ætli þið bara að vera hérna heilaðir á hliðalínun og segja við tökum ekki þátt í stjórnarsamstarfi eða eru þið með plattform? Eina leiðin til þess að fá vinstristjórn að kjósa vinstri flokk á þing og það eini valkosturinn við Sjálfstæðisflokkurinn. Þannig að við viljum fara inn á þing og viljum fara inn í ríkisstjórn. Og við getum myndað ríkisstjórn með jafnaðarmönnum inn í samfylkingunni, sósíalistum í VG, réttlætisinnum í flokki fólksins, samvinnumönnum í Framsókn. Þetta vitum við, en akkur eru þið ekki farin að segja það upphátt? Að þið ætlið að fara í ríkisstjórn? Kannski að segja þetta í fjölmiðil. Og við höfum sagt þetta áður, þetta stundur spurt. Eina erindi mitt hingað í kvöldar að fá svarið. Það bara lykilatriði að við varum ekki að bjóða okkur fram til þings nema að það var möguleika á því að fara inn í ríkisstjórn og hafa áhrif á stjórn landsins. Auðvitað verður maður spett og mér er bara lykilatriði. Það verða breytingar, það verður, því að þetta verður einhvern veginn meira óþolandi ástæð, þetta ofríki valda á auðmannastéttarinn á Íslandi. Þetta er orðið of óþolandi til þess að þetta verði umborðið lengur. Þetta verða að vera lokaorðin í þessu. Þakka ykkur kærlega fyrir komuna, Drífa, Þórildur, Páll og Sigardók. Kærar þakkir. Rétt handa við hornið þá er umfjöllun fátækt sem að við höldum að gæti orðið eitt af kosningamálunum, ætti að vera eitt af kosningamálunum og Oddný Eir ætlar að fá gesti til þess að ræða fátækt. Gerist áskrifendur á Samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Ég hef eins og hættur að það verður. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Þarstan að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kikið við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Við erum í útvarpinu á FM 89,1. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur. Gerist áskrifendur á Samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Komið sæl og verið velkomin að Rauðaborðinu. Við erum að skella okkur í svona málefna umræðu sem við erum með hérna fyrir kosningarnar til þess að eiginlega ítrekka það fyrir okkur sjálfum og fyrir stjórnvöldum og þeim sem er að bjóða sig fram að það eru ekki síst kannski kjósendur og við svona almenningur sem að þurfum eiginlega að ítreka hvað er kosið. Þannig að við svona veltum fyrir okkur hvað eru kosningamál og það er eitt mál sem er að okkar mati mjög mikilvægt kosningamál og það er fátækt
á Íslandi og eiginlega aukin fátækt á Íslandi. Og til mín eru komnar 3 góðar konur sem þekkja til þessa sviðs. Það Laufey Líndal Ólafsdóttir Peppari, en Pepp eru samtök fólks í fátækt. Vilborg Oddsdóttir félagsráðgjafi hjá hjálparstarfi kirkjunar og Kristín Heba Gísladóttir framkvæmdastjóri Vörðu rannsóknarstofnunar vinnumarkaðarins. Kæra þakki fyrir að stökkva borð. Takk. Og ræða þetta svona málefni sem svolítið, það svona svolítið, þetta svolítið skugga málefni sem að kannski ekki endilega auðvelt að afgreiða svona í pallborðsumræðu stjórnmálamanna á auðveldan hátt. Þetta svona viðamikið og oft kannski gripið til skyndilausna. Get ég ímyndað mér fyrir kosningar eða hvað segir? Hvað líst ykkur á kosningabaráttuna núna? Hvað þetta málefni varðar? Hvað segir þú, Kristín? Mér finnst reyndar alltaf talað fátækt og mér finnst það líka í forsetakosningunum meir en ég bjóst við. Kannski maður ekki alveg svona dómbar á það því að maður svona kannski svolítið mikið að spá í þessu dagstaglega í vinnunni bara, en ég held að ég hef alltaf, mér langar bara einhvern veginn að trúa því að flest okkar viljum ekki að það sé svona mikil fátækt og að við búum í mjög miklu velsældar samfélagi þar sem svona ójöfnuður verður rosalega mikið óþægilegur, þú veist, þegar hann eykst, og mér finnst, fólk sem ég tala við með mismunandi stjórnmálaskoðanir almennt vera sammála það að við viljum ekki vera með fátækt fólk og fátæk börn en það hins vegar kannski gerist ekki rosalega mikið í því að leysa það, en því, já. Hvað veist þér það, Vilborg? Þetta kemur alltaf upp á ræðu, eins og ég segi, umræðan fátækt hefur alltaf komið upp kringum kosningar og kringu jól. Þannig að nú erum við að sameina jól og kosningar. Þannig að það er kannski spurning hvort að við getum verið ennþá öflugra að ræða fátækt á núna. Það sem nú ég búin að vinna í þessum málaflokku yfir 20 ára, það er mjög margt breyst. Margt í batnaði, bara segja það. Til dæmis bara umræðan og viðurkenningu að það sé fátækt á Íslandi. Það var ekki þegar ég var að byrja að vinna og það er svona einn og einn hlutur svona gengið í gegn sem við kunum tala seinna ef það er það. En það sem að ég finn mesta munin á er ekki beint aukningu á þeim sem eru að leita til okkar, heldur þeir sem eru að koma að þeir eru í svo miklu meiri vanda en þeir voru áður. Vandi þeirra vex. Og það er alltaf, hvernig að mæta þeim er náttúrulega mjög flókið að þetta eru mismunandi einstaklinga, þetta er ekki bara eitthvað eitt. Þannig að við þurfum kannski að fara að huga því hvernig við ætlum að grípa til aðgerða sem að beina svona að einum ákveðnum hóp en ekki svona stóru mengdinni. Við höfum alltaf hallast að því að vera með svona altækalausnir en minna sértækum. Þannig að það er svona hluti af því sem þarf að huga af og kannski spyrja stjórnmálumenn hvernig þeir sjá það eitthvað fyrir sér. Við höfum beitt þessu barnabótakerfinu, húsnæðisbótakerfinu og öllu þessu til að minnka og fría skólamáltíðir og allt þetta kemur sér ágætlega en til að komast ennþá lengra þá þarf að huga svona sértækum aðgerðum. En það sem ég finnst allra verst, þegar ég maður halda áfram, við þessar kosningar, eru hvernig vera að ýta tveimur hópum saman sem búa við kröpp kjör. Annars vegar það til dæmis fólk á örorkubótum, einstæðir foreldrar og svo innflytjendur sem að vinna á lægstu laununum, að það sé vera að kynna það að þeir sé að taka af hinum hópnum. Þeir hefðu það svo miklu betra ef þessi hópur væri bara ekki á landinu. Og þetta er það sem ég finn fyrir og við fann að finna fyrir hjá Íslendingum sem bara koma til okkar sem hafa mörg ár lifað við kröpp kjör en fann að segja það við þurfum að losna við þessi innflytjendur til að ég hefa það betra. Þetta er alveg nýtt og þetta er náttúrulega bara mannanna verk og stjórnmálana sem hafa komið þessu á dagskrá og þetta sem ég er bara svolítið fjúris yfir. Það virðist ekki
það verðist svo sem ekki benda neitt raunverulega vísindalegt til þess að þessi sé raunin. Þetta er hópur sem að vinna ótrúlega bara, þú veist, lág laun og bara störf sem að enginn vill vinna og maður bara ekki alveg að sjá bara hvað tæki við ef við myndum vísa þessum hópu öllum á landi hver á að vinna vinnuna þeirra. Menna, það bara, ég er ekki að skilja samhengið í þessar umræðu, ég verð bara að segja það. En þetta er kannski svona eins og manni finnst stundum að því beinlínis hlutirnir eru teknir úr samhengi liggur við af ásettur ráði til þess að koma einhverjum pólitískum skilaboðum áleiðis eða eiga auðveldur með að réttlæta eitthvað aðgerðarleysi eða einhverja aðgerðir. Hvað finnst þér um þessa umræðu svona, Laufey? Hefur þið fylgst með? Já, mér finnst reyndar svolítið magnað sko, eins og við sáum til dæmis í forsetakosningunum. Mjög minnist að einhvern tímann þegar frambjóðendur voru að metast hver þeirra hefði búið í blokk. Þannig að þetta er svona, þú veist, það er svona aðeins sko, þú veist, þó að það sé náttúrulega, þú veist, ennþá alveg hellingur sem þarf að berjast fyrir og allt þetta, þá er allavega sko, finnst mér umræðan svolítið vera, hún er að mjakast áfram og ég held einmitt að það sé bara, þú veist, að því að við sem vinnum í þessum geira og höfum verið lengi, ég einmitt eins og Vilborg hef verið svona í, cirka 20 ár við lögðum félagastarf og svoleiðis. Að sko umræðan er svona svolítið að þokast kannski í okkar átt, þú veist, bara með það að það er meira umtal. Ég er ekki að segja sko að það sé einhver fullnaðarsigur unnin í því sko, en þetta er allavega núna komið svona svolítið í umræðun og það er alveg þú veist, eins og ég segi, þegar forsetaframbjóðendur er að metast hvert er að hafi, þú veist, búið við, hafi einhverja reynslu af fátækt eða einhverja jaðarsetningu, þá þá er svona kannski svona smá búið að þokast áfram sko. En bara svona svo ég horfa á eitthvað jákvætt en þú veist, samt sem áður þá er þetta náttúrulega eins og Vilborg var að nefna með einmitt þú veist að það er svona hóparígur einhver komin inn og ég held að sé, þú veist, ekki bara innflytjendur, það eru náttúrulega hælisleitendur sem eru svolítið á botninum á tunninni þarna sko, það er svona bent á sem blóraböggla en þú veist, að því að einmitt ég hef verið í félagasamtaka geiranum það lengi og náttúrulega hef reynslu af að vera einstæð móðir til 29 ára núna, að þá var ástandið okkar, eða þú veist, aðstæður okkar voru ekkert betri áður en það voru hælisleitundur og svona mikið af erlendu vinnuafli. Ég meina þú veist, við bara lítum á þetta fólk sem samherja og við höfum verið mjög föst á því til dæmis í starfi PEPsins að það er engin aðgreining, við erum ekki að líða það, við erum bara öll í sama bátnum, við sem búum við krappari kjör og höfum reynslu af þeim. En hvað kemur þá með svona kannski samaburður eða samkeppni þegar einhverjir sem að hafa kannski þá ágætt eins og þegar þeir eru að tala kemur það oft til að fólk er svona eins og segja hver eru viðmiðunarmörk eða skilgreiningin á fátækt er hún á hreinu svona á Íslandi finnst þér? Hún er ekki á hreinu, ég meina þú veist, við sem störfum í geiranum alltaf vitum alveg munin á fátækt og blankheitum en fátækt er náttúrulega þú veist, viðvarandi en blankheit eru bara tímabundin hins vegar geta langvarandi blankheit leitt til fátæktar en sko þetta með hópa myndunum, það er svo margt sem hringi bjöllu fyrir mér sko, sérstaklega hvað varðar hælisleitendur að það eru alls konar svona mýtur sem fljúa þú veist, hvað fólkið er að fá þú veist, til dæmis frá ríki og sveitafélögum sem er alltaf bara alveg út í kortinu og ekkert í neinu samhengi við raunveruleikan fólk, þú veist, það er verið að segja að því sé skaffað húsnæði og sé að fá einhver 100.000 mörg 100.000 krónur á mánuði þú veist, í sem sagt framfærslu sem er náttúrulega bara alls ekki satt þetta fólk er bara nákvæmlega í sama bátnum og við nema bara það að þau eru ofta ekki með sama stuðningskerfi og margir Íslendingar hafa, ekki allir sem eru náttúrulega mjög einir á báti en
Það er raun að segja. En þetta minnir mig svo á líka bara umræðina til dæmis eins og einstæða foreldra. Að það er búið að horfa öfundaraugum út í meðlagið okkar og barnabæturnar og að við fáum hærra, sem er náttúrulega bara augljóst jöfnunartæki, að við þurfum náttúrulega meira til þess að lifa af bara með einar tekjur á heimili. En já. En það er kannski það sem að finna núna í þessum kosningum sem ekki áður, að þetta er nýtt. Það er verið að nýta þetta til að ná sér atkvæði og það er eitthvað sem er alveg nýtt að því að í síðustu alþingiskosningum og sveitarstjórnarkosningum voru líka sumir innflytjendur, það voru líka hælisleitendur innflytjendur en það var ekki nýtt. Við hefum haft svona virðingu einhvern veginn fyrir því og fjölmiðla líka að fara ekki út í þetta skítkast. Það er engin gríður núna. Nú er bara einhvern veginn allir á þessum bát. Og það er það sem er svo erfitt að höndla því að svo erfitt að snúa þessu við og fólk bara vill ekki hlusta rökin því að bara þannig að það er erfið að við þetta núna. Og finnst þér þú verða vörð það að þeir sem eru að leita til þín til dæmis að þeir bara finni fyrir þessu og líði raunverulega finni alveg ekstra vanlíðunar kannski vegna þessa viðhorf sem er svona ríkjandi? Sko, ekki hjá innflytjendum sem að koma til okkar. Við erum einstaklega aðstofa fólk sem er með kennitölu. Er það annað á vinnumarkaðan eða með atvinnuleysisbætur eða hvað sem er. En við erum farin að finna mun hjá Íslendingunum sem koma. Að þeir eru farin að fara í þennan sama gír og stjórnmálamenn farin að trúa þessari mýtu. Og það er það sem er svo erfitt. Og það er það sem maður finnur spennuna sem er farin að myndast í biðstofunni og svona í kringu þetta. Og þetta er eitthvað nýtt sem maður hefur bara aldrei upplifað áður í öll þessi ár. Og þá er náttúrulega komin svo hættulegan stað þegar við erum fann að finna bara þessa spennu á milli hópa og þetta er bara mannanna verk, ekkert öðruvísi og einmitt þeir sem að græða á þessu eru þeir sem að hefja umræðina. Og þannig er náttúrulega líka svona sem þeir sem eru að kjósa er að pæla í hvort þeir eru að kjósa breytingar og hvernig þeir eru að kjósa þá kannski afvegaleiðist umræðan það mikið að menn átti sig ekki einu sinni á því að vera að kjósa einhverja sem að vilja bót þá allar raunverulega bót heldur kannski kjósa óvart þá þeir halda þetta sér bótin. Já, þetta er náttúrulega að vera taka umræðina frá því hvernig við ætlum að leysa þennan vanda sem er fátækt sem er svona mjög flókið umræðu efni og mjög flókið að leysa. Það er ekki bara gert með, eins og ég sé oft, það er ekki bara gert með einni hækkun þó það muni skipta mjög miklu máli fyrir mjög marga, að fá 50 krónur meira mánuði en þegar fólk er búið fátækt í fjölda ára þá er svo margt annars sem fylgir með og hvernig ætlum við að vinna með það. Þetta er flókið og það þarf bara góðan tíma og góða þolinmæði og sértækan stuðning til að leysa þennan vanda. Það er bara ekki gerð með einhver einum spellfi hingari Nei. Og ég held að það sé bara mikilvægt að horfa á þegar það verið að tala innflytjendur að horfa á einhverja heildamynd þar að því að atvinnuþátttaka innflytjenda er gríðarlega há á Íslandi og ef maður til dæmis atvinnuþáttöku innfæddra kvenna og innflytjenda kvenna að þá er talsvert hærra hlutfall innflytjenda kvenna til dæmis í fullu starfi samanborið við innfæddar konur og við stöndum bara gríðarlega vel hvað varðar atvinnuþáttökuna. Við sjáum líka bara innflytjendur í rauninni halda uppi heilu starfsgreinunum. Ræstingar til að mynda eru borðnar upp á innflytjendum. Það kom nú fram í skýrslu sem þið gáðu út að það var nú ekki mjög falleg mynd af stöðu ræstingafólks. Akkurat, en þessi umræða, mér finnst svona vanta samhengið í það að hver á að sjá að ræsta, hver á að vinna í ferðaþjónustunni, síðan auðvitað líka hátt hlutfall innflytjenda bara í fræðslustarfsemi, í skólum, frístund, þess háttar, líka í heilbrigðiskerfinu. Þannig að við erum bara komið vinnumarkað sem hefur þörf á vinnandi hendum innflytjenda og innfæddra. Þannig að það verður að taka það inn í reikninginn og síðan eru þetta
var í skýrslu OECD sem kom út núna fyrir vetur, þá kom fram að kostnaðarsist eða útgjöld heilbrigðiskerfisins eru lægri til innflytjenda heldur en innfæddra. Það kom líka fram í svari fjármálaráðherra við fyrirspurn þingmanns að svona tilfærslur í kerfinu eru lægri til innflytjenda heldur en innfæddra. Þannig að en á sama tíma erum við með hóp sem stendur vera við fjárhagslega heldur en innfæddir, erfiðara með að endum saman og í meira mæli við efnislegan skort og staða innflytjenda á húsnæðismarkaði er gjör ólík stöðu innfæddra. Það sem eru mun meira mæli á einum almenna leigumarkaði er að flytja bara mun oftar heldur en innfæddir sem að og það verður líka taka skoða það að hæsta hlutfall innflytjenda er fólk með börn og það eitthvað að vera í húsnæðisöryggi er bara mikið óöryggi fyrir fólk að búa við. Þannig að mér finnst svolítið hefur þótt skorta mjög í þessu umræðu einhver lýsing á raunverulegu gildi innflytjenda í okkur samfélagi og stöðu þeirra. Nú rættum við saman einmitt í fyrra manni, þá var útkomin þessi skýrsla sem þið létu gera eða gerðu stöðu ræstingafólks og það var svolítið sláandi manni það sem hún sagðir að það er ekki bara þetta sem sagt fjárhagslega staða og húsnæðisstaða heldur líka félagslega staða að það var meira og minna voru þessir starfshópar eða einstaklingar voru einangraðir eða frá öðru starfsfólki á vinnustöðum oft ef það var einhvers konar útvistun í gangi var það ekki. Já, það sem við vitum er bara kannski sú starfsgrein sem hefur hvað mest verið útvistað í, þá er það ræstingar og yfirleitt svona fyrsta sem gripið til meðal annars af hinu opinbera þegar það var að spara hjá stofnunum að útvista ræstingum sem þýðir að þú vinnur eitthvað staðar alla kannski vinnudaginn en þetta er ekki raunverulegi vinnufélagaðínu sem þú ert þó þið vinnir hlið við hlið og það er bara margt sem að ég held að sé gott fyrir okkur að muna og velta fyrir okkur mismunandi aðstæður fólks af því að við erum líka tiltölulega nýbúin að vera að skoða stöðu láglaunakvenna það var svona og þá sáum við til dæmis að klínist tunglindi og kvíði og streita og herri meðal kvenna á lægri launum og svo sáum við líka að konur á lægri launum voru meira mæli með áhyggjur af heimilinu sínu og börnunum sínu þegar það voru í vinnunni heldur en konur á herri launum og það var mjög góð kona sem benti mig til dæmis að þú kannski vinna á leikskóla og fara ekki að hafa síma en hjá þér meðan þú ert í vinnunni og kannski með veikan úling heima eða eitthvað og allt kannski sem að við mörg tökum bara svo gefna við getum hatt síman okkar, við getum skotið sem bara til læknis alls konar svona hlutir eru ekki lífsskilyrði margra og það hefur áhrif á hvernig okkur líður og hvernig við náum að púsla þessu lífi saman. Og hvaða þetta eru eins og þú segir og þið alltaf lýsa, þetta eru svona nokkrir samhangandi þættir eða áhrifavaldar og svona fátækt fer yfir mörg svið en menn lýsa því oft sem einmitt svona einhverjum vítarhring að það sé einmitt erfitt að komast út úr aftur og þar sé einmitt tilfinningar eins og skömm þannig að bjargarleysið einhvern veginn ágerist frekar en hitt ef þið ættu að nefna ef þið ættu svona spyrja til dæmis stjórnmálafólk fyrstu spurninga bara hvernig þetta rjúfa svona vítarhring þið með einhver svoleiðis eða það hluti af einhverjum skyndilausn eða hvernig þetta rjúfa þennan vítarhring fátæktar? Náttúrulega í dag myndi ég segja númer 1, 2 og 3 húsnæðismál bara sem fyrstu lausn bara bráðbera húsnæði einhvers staðar og ódýrt bara, það hjálpar öllum, það bara húsnæðismarkaðan er að fara með fólk bara fara með fólk og svo náttúrulega hækka laun en svo svo margt annað bara það sem ég hef séð í gegnum mitt starf og ég að sjá að við erum að sjá mikið á konum sem með óuppgerðar
krísur eða svona áföll í æsku, það getur verið sko kynferðisleg misnotkun líkamlegt ofbeldi, andlegt ofbeldi, bæði kannski að foreldri, maka og þetta er svona, hefur aldrei verið boðið upp á það að vinna úr þessum áföllum. Þannig að þú lendir endilega svo þunni eigin þröskuldum. Þú kannski ætlar að hefja nám eða hefja einhverju vinnu og svo kemur eitthvað áfall að þú hefur ekki það sem þarf til að mæta áfalla því þú hefur ekki fengið vinna með þetta stóra áfall inni í þér, þetta tómarúm, þetta erfiða. Og þetta myndi ég segja einkennir svolítið stóran hóp af konum sem að koma til okkar, alls ekki öllum bara, ég vil segja það, en svolítið stóran hóp. Því nú ég búin að tala við sko, þúsundir kvenna og við höfum verið að fara með svona þessi námskeið til svona 2 ára styrkinganámskeið fyrir, við erum að staða með 5. hópi núna einmitt út af þessu. Og þannig að það þarf að fara svo langt tilbaka, við þurfum að breyta svo miklu hjá okkur til að bara koma í veg fyrir fátækt og félagslega einangrun og einmanaleika sem kemur sem fylgifiskur þarna sem hræðilegur fylgifiskur og það þarf að gera svo margt, þetta heilt blæfengum að úrræðin sem við þurfum að fara að breyta í okkar samfélagi vera manneskjulegri hvort við annað, þykja vænt hvort annað, hætta þessum hraða og átökum og fá einhvern veginn, við þurfum bara að fara tilbaka og vera bara manneskjulegt samfélag. Þetta er svona hluti af hvað maður segir bara ómanneskjulegt samfélag sem við erum búin að fara inn í síðustu 10 árin, bara ágerspu hverju ári. Og þannig að þetta er flókið, en númer 1, 2 og 3 myndi ég segja í dag, húsnæði, bara byrja þar, því það er það allra bara brýnasta í dag. En þú myndir einmitt vera með það húsnæði og það sálfræði aðstoð eða andleg aðstoð, þetta eru nokkri svona margir þættir og framfærslæðin, eða launin, hvaðan það sé fyrir að koma. Þetta eru margir þættir og náttúrulega... En kannski ekki svo margir, það er ekki eitthvað 100. Þetta væri samt hægt að þú getur búið til svona 1 lykil með nokkuð. Já, þetta er bara að byrja strax í ókeypis sálfræði aðstoð, ókeypis geðlækni þegar þú verður fyrir áföllum og allt þetta sem að þú hefur ekki verið að fá, meðan sumar þessar konur er búin að byrja sem áföll í bara 10 ára en hafa hvergi haft tækifæri til þess að vinna sig gegnum þessar hluti og svo hefur þetta áhrif sem þú segir þessi vítarhringur á börnin þín og allt saman, þannig að maður þarf einhvern veginn að hvar ætlum við að rjúfa þennan vítarhring og hvar ætlum við að bara að segja nú hingað ekki lengra og það er bara komið að því. Og við vitum allar sem sittum hér og allir að þetta er náttúrulega pólitísk ákvörðun númer 1, 2 og 3 og það er bara að hefja, standa og byrja. Það er einmitt að því að þú segir að þetta er flókið vandamál og við vitum það líka að því að það nær til margra þátta og vefur upp á sig og verður það náttúrulega dýrara fyrir samfélög að kljást við, en á hinn bóginn má segja það má ekki verða afsökun fyrir stjórnvöld til aðgerðarleysis að segja að þetta er svo flókið vandamál og við getum nú ekkert gert að vera með eitthvað einstaka átak eða minna, að því að það er nú samt búið að sýna fram á leiðir sem hægt er að vinda ofan af þessum vanda með nokkrum svona samhangandi aðgerðum. Hafið þið rannsakað þetta, Kristín Heba? Nei, við höfum ekki verið að skoða áhrif einstakra aðgerða sérstaklega, en það eru samt svona við erum kannski svona aðeins að bíða eftir að sjá, en við sáum samt til dæmis þegar við lögðum fyrir könnun við leggjum alltaf fyrir árlega eina stóra könnun og við sáum til dæmis á milli ársins 2023 og 2024 að þá svona lækkaði örlítið byrði húsnæðiskostnaðar með leigjenda. Ég er ekki að segja að sé gott, byrði húsnæðiskostnaðar hjá leigjendum mjög háur og fjárhagsstöða leigjenda í meira mæli verri en mun meira mæli verri en þeirra sem eigin húsnæði. En þar sáum við að hann var ekki að byrði húsnæðiskostnaður var ekki auka sem við höfum séð fram að því og á því tímabili kom inn hann aukalega húsnæðisstuðningur sem við erum að vona að hafi áhrif. Við erum líka að skoða hvort að foreldrar hafi ekki efna á greiða fyrir skólamáltíð fyrir börnin sín, þannig að það verður mjög gleðilegt að það dettur út það í næstu fyrirlögn og
og svo hefur við aðeins verið að hafa áhyggjur af bara svona stöðu barnafólks sem að versnaði frá 2023 til 2024 eða svona vísbendingar að þar væri svona aðeins verið staða og síðan voru þess að hækka barnabætur núna í síðustu kjarasamningum, þannig að við erum að vona það slá á móti því þannig að þetta allt svona, en kannski okkar áhersla hjá Vörðu hefur verið frá því að þessu batteri var komið á fót var að safna gögnum og greina þau með það markmiði að sjá þá hópa sem verst standa til þess að hægt væri að bregðast í stöðu þessara hópa og við sjáum alltaf bara mjög skýra mynd og svo hefur reyndar við gerum við þetta rannsóknir bara á launafólki innan ASI og BCB en svo hefur líka rannsakað stöðu fatlaðs og myndin sem blasir við okkur er bara mjög skýr að það er fólk sem er á örorkulífeyri, endurhæfingarlífeyri og örorkustyrk sem að stendur allra verst þeirra hópa sem við höfum skoðað í okkar samfélagi og það er algjörlega óboðleg staða. Hún er rauninni, og hún er í boði stjórnvalda algjörlega það er ekki hægt að neita því held ég og síðan eru það einhleypir foreldrar og svo innflytjendur og svo leigjendur. Þannig í mínum huga er þetta verkefni er ekki eitthvað óyfirstíganlegt. Þetta er, ég held að með því að einblína á þessa svona 4 hópa, ég veit ekki hvort það sé eitthvað sem ég er að gleyma. Það er eitthvað kannski, við höfum ekkert skoðað fólk sem er komið á eldri eða komið á lífeyri, en það eru líka þar einhver hópur, en þetta eru þeir hópar sem við höfum séð að eru hópar sem eru búið í þessum hópum eru fólk sem býr í fátækt og þannig að mér finnst myndin svo skýr þannig að það væri þá bara að nálgast þetta verkefni sem er eiginlega búið að lista upp bara í mínum hugur það náttúrulega hjálpar gríðarlega mikið til að hlýtur að vera það hlýtur að vera hægt að svona hjálpa stjórnvöldum að takast á við vandan en svo er alltaf þessi spurningum blessaðar skýrslurnar og þegar hvort að vilja náttúrulega hvort að er eitthvað tekið marka og slíkum rannsóknum og annað, það lítur að vera svo lítið. En svo erum við auðvitað líka með vinnandi fólk sem að býr við fátækt bara, það er það, en það er náttúrulega miklu minni hópur, en það er líka til. Það er náttúrulega kannski að lýsa svolítið, að því ég kemur áður fyrir málefnum fatlaðra, var að vinna þar lengi og þessi vannmáttur kerfisins ég alltaf lýsi sig í því að við erum alltaf yfirlega skýrslugjörðum þegar ekki var einn úrræði fyrir börnin þegar foreldrar sem voru bara í örvendingu þá var alltaf boðið upp á nýja greiningu og svo röðuðust greiningarnar bara í hillurnar af því að það var ekki til úrræði, þá var þetta friðaður smá stund þannig að við erum alltaf að búa til ykkur skýrslur við allt mögulegt, við vitum með ástandið við þurfum bara að fara að bretta upp ermar og fara að vinna og við vitum það að við tökum bara eitt skref í einu, eitt bita og það eins og þú segir, það er aðeins að skila sér eins og þetta með fría skólamáltíðar, frí skólagögn, tannlækninga barna. Við höfum smá sem að vera að stíga svona lítil skref sem skipta gífurlega miklu máli þegar maður horfir tilbaka. Og við þurfum bara að halda áfram að taka hinn skrefin líka. Láta peningana fylgja með sjálfræðaðstofunni sem kom aldrei frá ríkisstjórninni. Og bara, við eigum fullt af flottum tillögum. Við þurfum bara að fylgja þeim eftir og það sé komin át í lífið. En við þurfum bara að hætta þessum yfirlegu greiningum og fara Ég vil taka upp samt eða hanskar fyrir skýrslurnar eða svona ekki bara því að Kristín ég er það nú, er það ekki samt aðalega er ekki mitt gott að fá vandaðar rannsóknir þar sem hlutin eru settir í samhengi þannig að það sé kannski ekki hægt að afgreiða málin svo einfaldlega en ef ég hugsa nú setjum í þín spor að þú ert að segja að skýrslu, það er alltaf annarkvort eða skýrslutan eru gerðar og það verður einhvers konar afsökun fyrir því að gera bara skýrsluna en gera ekkert annað. Svo líður 5 ár og það var aftur farið út í mjög fína skýrslugerðir og það sem er að vera að gera. Og málið sett í nefnd. Málið sett í nefnd og svo kemur ný ríkisstjórn og þetta fyrir skúffuna. Og ný greining, já. Og allt þetta sko. En auðvitað, við skal samt ekki gleyma því að það eru, það skiptir málið sem núna í síðustu kjarasamningum, þessi hækkun frá HMS fyrir þá sem voru að fá eingöngu húsnæðisbætur frá þeim. Það skipta máli og leiðin þá eins og frí skólamáltíð. Þetta skiptir máli, skulum ekki taka það frá neinum, en við þurfum bara að halda áfram þessu skrefum að því það er hægt að taka þau og þau eru að virka og þau eru að skila sér.
En þau eru ekki tekin, það bara málið. Reyndar í síðustu kjarasamningum var sérstaklega gerir sérstakki samningarunni fyrir fólk sem starfir í ræstingum til að bregðast við þessari slæmu stöðu sem blasti við þar. Þannig að það var skref til að reyna... Eftir ykkar skýrslu þá. Og baráttu svo auðvitað. Og baráttu í kjölfarið auðvitað, þetta vinnur allt saman. Það er eins og maður hugsa með, þegar fólk að tala greiningar eða svona sérfræðingar að segja, sko, við hefum svolítið, Íslendingar svolítið svona duglega að láta greina allt, sko, eins og greina börn til dæmis og jafnvel þá finna þá lausn að gefa þeim lyf eða eitthvað svoleiðis, en aldrei að taka til heildar líðanar eða svona ástandsins einhvern veginn í heild eða svoleiðis. En hvað segir þú, Laufey, um börnin sérstaklega? Því náttúrulega í PEP hafið svona einbeitingur svolítið, er það ekki að líðan barna? Það eru náttúrulega flestar af okkar fólki eru náttúrulega konur með börn og undantekningarlaust eiginlega einstæður maður. Þannig að mér langar að taka undir með Vilborgu skýrslurnar. Nú höfum við líka báðar seti í nokkrum svona nefndum og hjá alls konar ráðuneytum og stofnunum, sko, og tekið þátt í að einmitt vinna í svona skýrslugerð. En og þú veist, þær eru gagnlegar og mér finnst einmitt skýrslur vörðu að undanförnu hafa verið sérstaklega gagnlegar, finnst mér. En það þarf líka aðgerðir og þetta er svolítið svona dygðaskreitinga dæmi, sko, að stjórnvöld oft segja, já, við erum að vinna þessa skýrslu, en svo, þú veist, það er aldrei neitt gert. Ég, þú veist, tek undir með þér, Vilborg, með það, sko, að það vantar stórlega á aðgerðirnar. Og, þú veist, ef við nefnum börn og ég meina til þess að hjálpa börnum þá þarfst náttúrulega að styðja foreldra, það er náttúrulega bara augljóst. Og ég sá einmitt könnun í morgun sem var að kanna hvað almenningur vill leggja áherslu á í þessum kosningum og þar voru einmitt þessi 3 mál sem við erum búin að vera að tala um það eru efnahagsmálin efst, svo voru held í heilbrigðismál og húsnæðismál, númer 3. Og þú veist, þarna bara dekkum við allan okkar brýnasta vanda. Og ég held einmitt líka með, þú veist, að það eru húsnæðismál og það eru húsnæðismál. Ég meina, þú veist, ég tala frá mínu persónulega sjónarhorni, ég meina, ég bjó erlendis og flutti til Íslands lokárs 99 og ég meina það var, þú veist, árið 2000 þegar ég var að reyna að finna mig leiguíbúð, það var ekkit auðveldra þá en það er núna. Það sem að svona hefur breyst er að kannski það er bara hefur fæst jafnvel meiri harka í það að, þú veist, það er orðið svona svolítið ómögulegra að finna núna og náttúrulega verðin eru komin upp fyrir bara, þú veist, ef ég hefði séð þetta fyrir þá veit ég ekki hvar ég væri, en það er oft gott að við höfum ekki þessa framsýn. En þú veist, það sem sko, var léttir fyrir mig var að fá félagslegt húsnæði. Og það var eftir 3 ára biðlista sem ég fannst nú alveg nógu langur biðtími. Og ég meina, hraktist með sko, börnin mín, ég meina, dóttir mín er búin að prófa, hún prófaði held í 4 eða 5, ég held 5 eða 6, mismunandi grunnskóla. Og þetta er náttúrulega ekki til að bjóða barni upp á, þú veist, að festa hvergi rætur. Og þú veist, þannig að, þú veist, húsnæðismálin eru náttúrulega bara, þú veist, brýnasta máli og það skiptir máli líka hvernig húsnæði við erum að berjast fyrir og ég myndi allan daginn mæla með að auka félagslegt húsnæði sem er bara, þú veist, sveitafélögum bjóða upp á og ég meina þetta er náttúrulega í lögum sveitafélög að þau eiga að sjá fólki fyrir húsnæði sem getur ekki séð fyrir sér, þannig að, þú veist, og við erum með eitt lægsta prósentu af félagslegu húsnæði allavega í Evrópu. Það er allavega mjög lágt, það er 5% í Reykjavík og Reykjavík er með hæsta prósentið á landinu. Þetta er náttúrulega bara algjörlega fáránlegt og það er alltaf mörg hundruð manns á biðlista. Þannig að það er náttúrulega bara frekar auðvelt að byrja þarna svona að rjúfa þennan vítarhing bara með þessu. Veist, og það er líka bara sko stigmað sem er, þú veist, í umræðunni félagslegt húsnæði. Félagslegt húsnæði það á í raun og veru bara að vera hluti af mannréttindum. Þetta er ekki, þú veist, ég meina félagslegt húsnæði er ekkert slæmt, þú þarft ekki að vera mjög illa stellur til þess að þurfa félagslegt húsnæði. En þá komum við aftur að þessu, þú segir stigma og það er svona þessi sem að fólk nefnir oft og þið nefndu einmitt einhver tíman í góðu spjalli fannst mér og þar var einstæð móðir sem kom sem hafði
eiginlega fengið svolítið mikla bót eftir að hafa leitað til ykkar í PEP, einmitt svona til þess að stilla einhvers konar afstöðu, sín eigin afstöðu til hlutana eða bara í gegnum samræðuna sko, að fengi viðurkenningu á að komast út úr þessari skömm sem hún fann fyrir sko, og líka geta þá talað þetta í hópi sem skilur þig. Já, í hópi svona sem, eins og hún nefndi dæmið að þurfa, að þá var allt í einhver sem skildi þetta að geta kannski ekki að ákveða að spyrja barnið sitt hvort að vildi nokkuð fara í þetta barnaafmæli, af því að þá svona til síðs að gefa peninga eða gefa einhverja gjafir og það voru ekki til peningar og þá frekar að spyrja barnið hvort það vildi ekki að bara hafa kósí kvöld heima og eyða peningur þá frekar í pitsu, af því að þá þið þurftu hvort sem að borða einhverja svona kostir sko, sem að hljóma bara taka náttúrulega mjög mikið pláss í höfðinu og hlýtur að vera líka ákveðin vítahringur þegar menn eru komnir út í svona skömm. Held einmitt að þarna komum við líka inn á það sem Vilborgar að nefna áðan geðheilbrigðismálin, að þetta er fólk með mikla áfallasögu sem hefur þurft að upplifa mikla höfnun og það er oft mikið valdaleysi líka sem að þau hafa upplifað og líf þeirra einhvern veginn bara markast af þessu eilífa valdaleysi, að vera einhvern veginn alltaf undir í undirmáls og börnin upplifa sig líka, já, þetta er ekki beint gott fyrir sjálfstraustið að vera alltaf einhvern veginn, þú veist, vera alltaf þiggjandi líka, já, vera þiggjandinn í fjölskyldunni, vera þiggjandinn á kerfinu, þú veist, þetta hlutverk er mjög lýjandi og ekki beint til þess að þetta er ekki mjög upplýfgandi. Við skulum bara vera alveg klára því að það voru náttúrulega, sko, þetta var mjög pólitísk ákvörðun til þeim sem leggja í verkamannakerfi, við vitum hvernig það var. Þátt verið mikla baráttu Jóhannu Sigurðardóttur á sínu tíma, þá var það samt fellt niður og það var náttúrulega, þú veist, við höfum einhvern veginn ekki náð tilbaka, þú veist, það var kerfi sem dekkaði mjög stóran hóp og svo reyndar sko frá stéttarfélaginu og kom inn en það gengur bara svo hægt. Ég man hvað ég var rosalega bjartsýn fyrir það byrjaði að segja, já, loksins er eitthvað að gerast. En á sama tíma náttúrulega eftir það þá bara fjölgaði ferðamönnum svo gífurlega og erlendu starfsfólki sem kom að vinna í ferðamannu innanum og tók allan markaðin sem var á lausu, þannig að þetta er alltaf svona pólitískar ákvarðanir sem við þurfum bara að vera djörf að benda okkar stjórnmálum núna á að það þarf að þora að gera til þess að í Danmörku í Kaupmannahöfn á dýrum lóðum að byggja bráðabera húsnæði og bjóða ungu fólki og efnaminni að búa þar meðan þangað til að húsnæði fer þá í framkvæmdir og annars slíkt. Við þurfum bara að þora að hugsa út fyrir ramman og í nýju lausnum. Hitt er ekkert að virka. Og líka auðvitað þetta með umræðan eins og þið voru að tala um þegar að beinlínis stjórnvöld ýta undir það samkeppni milli þeirra hópa sem eru lægstir og eins þessi orðræða kannski að sem stjórnvöld kannski láta hafa eða sumir forráðamenn segja að þjóðin hafi nú aldrei haft það jafn gott og það sé svo glæsilegt ástand á Íslandi og svona maður hugsa börn sem heyra svona og fólk náttúrulega líka, foreldrar en kannski ekki síður börn sem kannski hafa greina ekki alveg á milli og hugsa með sér nú þá er þetta bara okkar mistök einhvern veginn, þá erum við eitthvað svona einstakt dæmi og félags og þessi orðræð öll samfélagskerfin okkar sem hafa svona svolítið brotna niður. Þessar yfirlýsingar heita gaslýsingar. Já, akkurat. Bara bíða eftir að við eigum svo ríkt og flýtt samfélag að það er nógu margir brauðmóla niður sko. Við erum búin að bíða ansi lengi sko. En þá er þetta líka að vera þiggjendur sko, að líta, þá er þetta að taka af fólkinu þetta einhvern veginn sjálfsvirðinguna að fólk sé líka þáttakendur og gefi af sér sko, fólk kannski fötur í vinnu sé samt í félagslegu húsnæði og sé þar með einhvern veginn það er þetta hugarfar mann finnst svona það er eitthvað svona nýríkt hugarfar á Íslandi sem ég finnst svolítið erfitt og hafa svolítið ágert það er svona mín tilfinning og þeirra sem koma oft hérna að segja það hefur eitthvað svona klopningurinn á milli líka eins og tveggja þjóða á Íslandi hefur aukist. Hvað finnst ykkur um þetta? Eða þeir sem að líka og þessi stjætt þar sem að fátæksfólk sé orðin stærri eða hópur
Þetta eru 2 rosalega stóra spurningar fyrir geði, já. Sko, samkvæmt könnunum sem við erum að leggja fyrir launafólk að þá er ekki að hækka hlutfall þeirra sem búa við fátækt milli 23 og 24. En ég meina, það er of hátt og það eru þetta ólíðandi að vinnandi fólk búi við fátækt og slæma fjárhagsstöðu og svo er þetta alltaf hvernig ég var að mæla fátækt. Þú veist, og hvað er fátækt og ég held stundum kannski þetta mann í hug að þegar okkur er talið trúum að allir hafi það rosalega gott hér að þá ítir það í rauninni sko það ítir það undir einhvern veginn ég meina það er ógeðslega mikið neysluhyggja og allt það en síðan er sko fátæktin annað og með stundum svona verið að reyna að klína því á fólk sem býr við fátækt að það sé bara ekki nóg ráðdeildasamt og það tengist einhvern veginn mælingunum og hvernig á að mæla fátækt og en ég hef sko mitt sjónarmið er að fólk er bara best til þess falli að meta það sjálft sko en ég held bara í öllu falli að það sé það er bara orðið svo mikla breytingar á stuttum tíma varandi svo margt og það er auðvitað mjög típist að benda á samfélagsmiðla og þú veist en þá fáum við upplýsingar öðruvís og það er ótrúlega mikil neysluhyggja þar sem sýnir mjög glæsta mynd á lífi fólks sem er ekki held ég almennur lífstíl og það það tósar okkur dálítið í sundur held ég þannig ég held að sko en að sama tíma séu þetta líka bara í okkar gögnum að ég menn flest launafólk hefur það gott flest bara í okkar samfélagi hafa það bara ágætt og er í góð húsnæði og er í vinnu og geta farið í sumarfrí og geta lifa bara svona geta farið gert fleiri en bara vinna og vera heima hjá sér og lifað sko, sem ég held að hljóta að vera einhvern veginn markmiðið en það dregur ekki úr því að við erum með hóp sem stendur mjög höllum fæti og held ég að flestum óásættanlegt að það sé bara þannig ár eftir ár og áratug eftir áratug einhverja svona kannski breytingar hvernig hópunum, ef við erum komið nýjan hóp inn í eru umflytjendur en já, þannig að umræðan er dálítið svona ég held að það sé smá eins og þetta að stilla upp mismunandi hópum það að tella ykkur trúum að allir hafa rosalega gott er ekki jákvæmt, það er ekki raunverulega myndin af hverju tölum við þannig það verður eitthvað norm, en ég er að vísa einhverju skýrslu sem ég síðan man ekkert hvað skýrslu er það er ekki gott, en það var einhver að kannski ekki skilgreining á fátækt heldur að fjöldi þeirra sem að kljást við fjárhagslega erfiðleika og félagslega og af þeim sökum hafi aukist einhvern veginn. Þessi telja sig ekki að hafa efni á þessum hlutum sem segja það hefur eitthvað ekki sko. Já, ég meina augljóslega hafa þessar efnaðs aðstæður áhrif á fólk. Við finnum það bara öllu fyrir myndi búðukaupum í matinn og margar fjölskyldur að draga saman seglin og spara og suma fjölskyldur geta það. En ég hef mestar áhyggjur af hópnum sem að bjó við fátækt áður og er núna með hærri húsnæðiskostnað, hærri matarkostnað og bara hlutfall hópsins sem er með á lægstu tekjunum sem að hlutfallið sem að þessi hópur ver í nauðþurftir er miklu hærra heldur en hjá öðrum hópum. Þannig að svona sveiflur í efnahagslífinu koma verst niður á þessum hópi og ég hef mestar áhyggjur af þessum hópi hvað þetta varðar, en ég veit og maður hefur auðvitað áhyggjur af að þarna eftir að bætast auðvitað inn í hópin en ég hef ekki séð tölur það að þess að sé að aukast.
Það er líka okkar tölu sýnir það líka, það er ekki að aukast sko, og ég man síðustu jól þá var svona í kringu landið hjá þeim sem voru þá með jólaaðstoð, það var ekki að aukast þá, en eftir á móti er að þyngja sko, þeir sem er að leita eftir aðstoð er að leita oftar og svona og eru bara að leita oftar og þú veist vantar meira, þeir sko vantar við til dæmis sem hjálparstarfi kirkjuna, við lifum á fjármagni sem okkur er gefið, við sækjum styrki og ég meina svo fyrir síðustu jól þá gátum við ekki hækkað inneignarkortin sem við gáðum fólki út af verðbólgunni, við ætlum að reyna að gera það í ár af því að við fáum líka minna fjármagn heldur við fengum áður fyrir, við finnum líka fyrir því að við þriðji geirinn er að fá minni fjármagn og við getum aldrei aðstofa meira heldur en með það fjármagni sem við fáum gefins eða við sækjum styrki til en það sem að mér þykir allra erfiðast í kringu þetta er eins og Laufey segja áðan þetta með sko langa áfallasögu hjá mjög mörgum sem ekkert hefur verið gert með og þetta vonleysi sem að kemur yfir hjá svo mörgum að þú tilheyrir ekki þessu samfélagi sem þú lifir í og leiðu hættir að tilheyra að þú hættir að vera hluti að því samfélagi gera gagn ef þú gerir ekki gagn að þitt framlag skiptir ekki máli þá er alveg hræðilega erfitt að taka þátt í því lífi sem við erum alltaf að lifa og það er þessi hópur sem eru að aukast og það er það sem að ég sé breytinguna vera menna, þú veist, til hvers segir fólk meira þú veist, ég meina, til hvers að láta sig dreyma til hvers að þú veist, ég skipti ekki máli, það hlustar enginn á mig ég hef ekkert fram að færa, ég hef ekkert að gefa og það er þetta sem er að aukast og er mjög hættulegt fyrir hvaða samfélag sem er ef að þessi hópur vex þá bara eigum við eftir að lenda í mjög miklum ágangum og verður mjög erfiðara fyrir okkur að losa okkur út úr fátæktinni og félagslega einangrun og einmannleikun sem því fylgir eða við þurfum ekki að vakna til lífsins með þetta og þetta er allra erfiðasta sem ég hef verið að sjá og mér finnst þetta vera að vaksa mikið bara hjá mjög mörgum. Þannig að þarna er náttúrulega ekki nóg einmitt að gefa bara fyrir jólin að gefa ölmusuna eða gefa styrkin, þarna þarf að gefa hlutverk og gefa tækifæri og gefa hlutdeild í þessu samfélagi. Við viljum það öll, bara það vilja allir. Meina, við erum hópa ungu fólki, ungu mönnum, við erum fyrir gamlu fólki sem að vantar þetta hlutverk og bara mjög margir sem þú er búin að vera í þessar stöðu lengi, þið finnst þú ekki að hafa að gefa. Þú veist, fólk er bara að gefast upp bara svona hugsun, hún er svo erfið og við þurfum ekki að hafa samfélag sem að, þú veist, að við búum til samfélag, hvernig sem við ætlum að gera það, að nýta þriðjan geira meira eða hafa svona alls konar prósentu vinnur eða bara hvað sem við gerum, bara að þú veist, ef þú eru áhuga frímerkjasöfnun, þú getur fundið eitthvað stað þar sem þú getur farið í frímerkjasöfnun eða þú veist, kórsöng eða unni 5 tíma á viku eða við þurfum að fara að breyta okkar samfélagi mjög mikið til að mæta þessum hóp áður við lendum í bara mjög erfiðum og miklum ógöngum. Já, ég held einmitt að sko upplifun margra af kerfinu er svolítið að það er alltaf verið að slá á puttana þér og sko aðstöðin sem er verið að reiða fram er kannski ekki endilega í takt við þarfirnar þínar. Mér finnst til dæmis að verið mjög illa staðið að sko því að styrkja fólk til náms og það er einmitt þetta með sko við erum alltaf með lánasjóðin sem hvað heitir hann aftur núna Menntasjóður námsmanna, já, einmitt sem áður fyrir LÍN og svo er einmitt sko ef þú ert í lánshæfu námi þá verður að sækja þangað annars dettur á milli kerfa og færð ekki styrk, þú veist að því sveitafélagið má ekki styðja þig, þú veist það er alls konar eitthvað svona og það er einmitt þetta með sko nám að það er svo margt fleira sem felst í námi heldur en bara endilega það sem þú ert að læra. Þú veist, það er félagsskapurinn, það eru alls konar sko þú veist, hugurinn á þér víkkar við að fara í nám og bara þetta, þessi samskipti við aðra nemendur, við kennara og fleira að þú veist, þetta er eitthvað sem að kannski, þú veist, þú opnar kannski á nýjar leiðir sem þú getur farið í lífinu. Og öðlast sjálfstraust kannski til að standa fyrir máli sínu eða láta rödd sína heyrast. Akkurat, og þetta sem að Vilborg var að tala um með að finna sér svolítið farveg, finna sér hlutverk í samfélaginu
og ég held að þetta sé líka annað með kerfið að það er, þú veist, efnahagslegt öryggi er rosalega mikil ávísun á ofbeldi. Efnahagslegt öryggi? Að þeir sem eru óöryggi, já. Eða sem sagt efnahagur og sem sagt berskjöldunin þín gagnvart ofbeldi er samhangandi. Að því verð sem stendur efnahagslega því útsettar ertu að verða fyrir ofbeldi bæði af höndum kerfisins og bara samfélagsins í heild. Þannig að ég held bara, þú veist, við höfum enga hagsmuni af því að hafa fólk í fátækt, enga. Þetta býr bara til samfélagsleg vandamál sem er svo auðvelt að koma í veg fyrir. Og ég held að sé með þetta, þú veist, þetta er ekkit endilega bara með að dæla meiri peningum, heldur er þetta líka bara að búa til pláss fyrir fólk. Og hvort sem það er með einmitt svona grasrótarstarfi og leyfa fólki að bara opna einhverjar dyr fyrir fólk til að koma innum. Ég held að það sé, þú veist, þetta er talað svona lágþröskulda úrræði, ég meina þá við held ég bara allstaðar í samfélaginu að það verður að vera einhver staður sem þú getur komið inn á og svona svolítið fundið þér farveg. Þannig að já, það er svo margt sem væri svo miklu einfaldara að gera heldur en ég held að stjórnvöld oft einhvern veginn mikla þetta fyrir svo, þú veist, ég veit ekki hvort þessi skortur á vilja eða hvort þetta sé bara vanþekking. En það er ekki skortur á fólki sem er til í að veita leiðsögn eins og sér við þetta borð. Nei, þannig að allt er, já. Og það er alveg talandi skýrslu, það er nú ekki svona búið að kanna það að það er erfiðar fyrir börn, eða semst vandamál vindur upp á sig sem sagt fer á milli kynslóða, er það ekki? Jú. Þannig að það er aðeins erfiðara fyrir börn sem alast upp í fátækt að brjótast út úr, eða hvernig er svo svona lógík? Já, það er bara, ég meina við sjáum það í rauninni bara í nýjustu PISA gögnunum, það sem að sést að börn sem sagt með verri félagsefnaðslega stöðu, þeim gengur verr á þessum PISA-prófum til dæmis, svona eitt dæmi, og það bara segir sér sjálft að börnum er svona sköpuð mjög mismunandi aðstæður eftir efnahagsstöðu foreldrana og það mun birtast og birtist okkur bara mjög víð, og það er endur líka svona áhugaverðar rannsóknir varðandi annara kynslóðar innflytjendur, þú veist að fyrstu kynslóðar innflytjendur til dæmis yfirleitt með mjög góða líkamlega heilsu, þú veist í landinu sem þau koma til, en svo eru annara kynslóðar innflytjendur standa átt mjög höllum fæti varðandi líkamlega og andlega heilsu og þannig að þetta er allt bara já, ég heldur bara það sem segir, það er miklu einfaldara í rauninni að leysa þetta heldur en að hafa þetta svona og bara fyrir framtíðina og bara velferð fólks og samfélagsins. Auðvitað erum við alveg að horfa á örugglega þriðju og núna líka fjórðu kynslóð barna, einstaklingar sem eru bara fastir í þessari fátækra gildru og hvað sem bæði efnaðis og líka allt í kringu það og það er alveg þú sem við erum að sjá og við erum bæði að tala um skólagöngu, styttri lífslíkur það er allt þarna inni, þetta er ekki bara krónur og aurar, þetta er bara þetta tekur yfir öll lífsgæði einstaklingar og þessar fjölskyldna. Þannig að það sem við erum alveg að horfa á og vitum að við og það vita allir það. Þannig að við þurfum ekki bara sem þjóð og sem þegnar að vera duglega að hugsa huga þeim sem eiga bátt eða svoleiðis, svo náttúrulega er oft svolítið fyrir jólin, fólk er náttúrulega mjög margir yndislegir að útbúa einhverjar fallegar gjafir og svoleiðis, en við þurfum kannski líka að á sama tíma að hugsa svolítið það núna, eins og þú segir, nú er kosningar og jól að reyna átt okkur á því hvort við getum ekki reynt að kjósa einhverjar svona alvöru breytingar á skora þennan vandahól og kannski skora á stjórnmálafólk með að taka þetta ráðast í bara alvöru aðgerðir, er ekki? Tími til. Já, heldur betur.
Eigum að setja þetta þar með á dag, þið eru búin að setja þetta alveg rækilega á dagskrá og búin að vera allir því í mörg ár, en takk fyrir að gefast ekki upp og takk fyrir komin á spjallið. Laufey Líndal Ólafsdóttir í samtökunum PEP, samtök fólks í fátækt, Vilborg Oddsdóttir félagsráðgjafi hjá Hjálparstarfi kirkjunnar og Kristín Heba Gísladóttir framkvæmdastjóri Vörðu, rannsóknarstofnunar vinnumarkaðarins. Kæra þakkir fyrir að koma og tala fátækt og hvernig við getum kannski gert fátækt og það að komast úr fátækt að kosningar efni þessara kosninga. Og hlustendum og áhorfendum þakka ég kærlega fyrir. Ég heiti Oddný Eir og það var Pétur Fjellsteð sem kom þessu spjalli til ykkar. Kæra þakkir. Allt það besta ókeypis. Knúsaðu vini þína. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Það komin tími til að breyta húsnæðiskerfinu. Hinn eina sanna breyting sósíalismi. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Þá komið þið sæl og blessuð. Við ætlum núna að ræða blaðamennsku, frétt sem hefur verið mjög áberandi í íslenskum fréttamiðlum í dag. Dagurinn hófst hjá mörgum okkar með því að við sáum þungar ásakanir frá Jóni Gunnarsinni sem nú starfar í raun sem aðstoðarmaður í ráðuneyti að þér sumir telja til þess að koma hvalveiðimálinu í gegn, fyrrverandi ráðherra. Hann bar þar blaðamenn Heimildarinnar þungum sökum, sagði að þeir væru sennilega ábyrgir fyrir því að hafa ráðið flugumann, mann til sem að hefur verið í samskiptum með son Jóns sem fasteignasali og það hafa semst gengið núna verið í umferð á internetinu klippur með samræðum þessara tveggja manna sem að semst, það virðist vera sem að það hefur verið tekið upp samtal án þess að sonur Jóns sem fasteignasali vissi það og sá sem ræðir við hann erlendur athafnamaður einhver sem að ætlaði að stunda mikil viðskipti hér á Íslandi hafi semst hljóðritað þetta og Jón gaf sér að væri að ræða upptöku á vegum Heimildarinnar þar sem blaðamenn Heimildarinnar vildu fá frá honum viðbrögð eftir að það lá fyrir að þetta einhver samræðubrot sem væntanlega koma syni Jóns ekki vel að sé sagt frá voru komin í umferð og það var fallið mjög stór orð blaðamennsku og Heimildina. Ég ætla að vitna til þeirra síðar en það er ekki nýtt að það sé ráðist á blaðamenn og fjölmiðla með þeim hætti sem gert hefur verið í dag. Samkvæmt ritstjórum Heimildarinnar kom þessi flugumaður sem hljóðritaði þetta, þessi útlendingur, hann kemur Heimildinni ekkert við. Hann var ekki á þeirra vegum og við höfum í sjálfu sér enga ástæðu til þess að leggja ekki trúna á það sem að blaðamenninni segja. Því blaðamenn vinna jú meira og minna bara við það frá móti til kvölds að segja satt og reyna að finna sannleikann í annars svona dálítið pólitískum og gruggum og ógeðslegum veruleika. Og ég hef hringt, við höfum hér hringt núna út fyrir landsteinana í Jóhann Hauksson sem við ætlum aðeins að ræða við svona endurteknar árásir á blaðamenn. Jóhann, heyrir í okkur? Ég heyri mjög vel í og í ykkur. Sæll og bless. En heyrið þið mig? Já, ég heyri þér sæll og blessaður. Þú ert náttúrulega þraut reyndur blaðamaður og hefur mikið barist gegn spillingu, skrifað spillingu og verið í stjórn Transparency og stjórnarformaður. Hefur þú náð að fylgjast eitthvað með þessu tiltekna fréttamáli í dag? Ekki svona frá fyrstu byrjun. Þessi mynd að skýrast fyrir mér hérna. Ég hef verið að leggja mig eftir þessu og satt best að segja þá þetta nú bara eins og þú kom fram í inngangi hjá þér rétt áðan að þetta náttúrulega bara partur af árásum hvað ég að segja svona sérhagsmuna gæslumanna sem að vilja stjórna upplýsingaflæði og
það lenska, ekki bara á Íslandi, heldur mjög víða að ráðast einfallega bóðbæra á válegra tíðinda eða blaðamennina. Og það auðvitað skemmst að minnast auðvitað prísundar sem að 4 íslenski blaðamenn voru lengi í vegna þess að hafa birt upplýsingar samherja sem komu sér illa. Ég þarf ekki að fara nánar út í það. En að nota tækifærið að óathuguðu mál eins og Jón Gunnarsson að gera þarna til þess að koma höggi á fjölmiðlinn sem að birtir. Ég ætla að taka það fram, Björn, að eftir því sem að árin liðu í blaðamennskunni þá náttúrulega komst maður betur og betur að því að ekki bara á Íslandi heldur víðast hvar í heiminum að þá öflug blaðamennska, hún hlýtur eðlis málsins samkvæmt að dansa dálítið á grensunni. Það var aldrei verið neitt sérstaklega svona strangheiðalegt við það hvernig fjölmiðlar útvega sér upplýsingar. Einmitt. Í svona múrörskum skilningi, því að sumir af þekktust og stærstu fjölmiðlum heims að gegnum tíðana þeir hafa bókstaflega keypt upplýsingar og þarf ég að nefna Watergate upplýsingarnar voru þær vel fengnar. Þú veist ef að upplýsingaflæðinu til almennings og kjósenda bara stjórnað þessum sem að hafa hagsmuna að gæta, þá hvernig væri þá komið fyrir okkur? Einmitt. Mér finnst mjög áhugavert hvernig mjög valdamikið fólk hefur brugðist við þessum ásökunum Jóns Gunnarssonar í morgun. Til dæmis þá segir Vilhjálmur Egilsson sem var hér lengi þingmaður Sjálfstæðisflokksins: gangi ykkur sem allra best að verjast þessari aðför. Viðskiptamódelið hjá Heimildinni gengur út á að það sé 1 skandall á viku. Ef þeir gerast ekki af sjálfu sér þarf miðillinn að búa þá til. Frekar aumkunarvert. Það hlýtur að vera mannskemmandi að standa í svona rekstri, ekki síst þegar svo langt seilst eins og í þessu tilviki. Þetta finnst mér, Jóhann, mjög gamal kunnugur söngur. Að væna blaðamenn að vera drullusokkar, siðblindir aumingjar, búa til fréttir og skandala. Vilhjálmur Egilsson. Ljúga upp. Ég er hissa. Já, við erum nefnilega mörg hissa þennan daginn, en sem sagt, þetta ansið þekkt stef að við séum sökuðum að ljúga upp einhverjum fréttum, við séum bara að leita blóði, ætlum að sverta mannorð. Má ekki segja að líklegra sé í þessu tilviki að ummæli hafi fallið sem að Jón telur að skaði son hans sjálfan, fjölskylduna og jafnvel framgang pólitískra afla í korteri fyrir kosningar. Ég með það ekki. Já. Sko ég ætla ekki að sverja fyrir það að öllum fjölmiðlum heimsins fyrr og síðar hafi alltaf gengið eitthvað gott til og það getur vel verið að þeir hafi stundum fengið á sig höggstað eða gefið á sig höggstað með því að sérstaklega svona götu, svona svokölluð gulapressan eða götublöðin í gegnum tíðina hafi gefið á sig höggstað með því að ganga langt í að selja. En ég hef sjálfur aldrei séð blaðamennskuna öðruvísi en og litið á hana. Ég hef alltaf litið á blaðamennskuna sem háborina alvöru og mér þætti vænt að ef ég mætti fá að vitna hér í siðareglur blaðamanna sem að Jónas Kristjánsson hélt gjarnan á lofti meðan hann var á lífi. Mikil fyrirmynd okkar blaðamann og mjög djarfur og lét nú ekki sér allt fyrir brjósti brenna þegar á hann var ráðist eða fjölmiðlana. Einmitt. Hann vitnar í siðareglu sem að bandarískir
menn settu fram, Kovac og Rosenstiel hétu þeir, eða heita, og þetta sköpu, má ég fara yfir þetta aðeins, þetta er ekki langt, Björn. Gjörðu svo vel. Sko, blaðamennska veitir fólki upplýsingar sem gera það frjálst. 1. Skuldbinding hennar, blaðamennskunar, fyrst og fremst við sannleikann. Þú veist, þetta þýðir það að sjónarhornið á ekki að vera á það hvernig upplýsingarnir eru komnar til fjölmiðlana, heldur hvort að þær séu sannar. Númer 2. Hollusta blaðamennskunar við borgarana. Ekki sérstaklega við Jón Gunnarsson eða Jón Loftsson eða einhverja sem að fara í kosningabaráttu, heldur við almenning á þetta. Í þriðja lagi, vilji blaðamennskunar að leita staðfestingu og það verður varla það deilt að í þessu tilfelli þá verður þarna upptökur og staðfestingarnar hljóta að vera liggja fyrir, það þarf ekki að ræða þannig. 4. Blaðamennskan hún sjálfstæð gagnvart þeim sem fjallað Ég meina fjölmiðillinn í þessu tilfelli heimildin, hún metur það hvort að þetta erindi við almenning og birtir það og segir frá því. Og í 5. lagi, og þetta þekkjum við, blaðamennskan óháður vaktari valdsins og í þessu tilfelli verið að fara með völd og jafnvel að misfara með völd, útdeila gæðum til einhverja vinn og vandamanna eða eitthvað þínulíkt. Ég veit ekkert það, ég ætla ekki að fara að halda neinu slíku fram, en ef svo að þá þess að heldur á þetta erindi til almennings. Og þetta nú svona, ég ætla ekki að þetta fleiri reglur, en þetta hlýtur alveg að duga. Þetta ósköp einfalt í sjálfu sér, Björn. Einmitt. Leita sannleikans, trúnaðurinn gagnvart almenningi, leita staðfestinga og vera óháður vaktari valdsins og hagsmunana og Jón Gunnarsson má bara vera reiður út í bæinn. Þetta ekki rétt? Átti þetta erindi við almenning? Já, hvað finnst þér? Ég held okkur öllum finnst það. Sko, Jói, þú nefndir sjálfur áðan að það mjög stutt síðan að það kom þessi fordæmalausa yfirlýsing lögreglunar í norðausturkjördæmi þar sem að þeir létu niður falla rannsókn á hendur nokkrum blaðamönnum en gáðu einhvern veginn samt í skeni yfirlýsingunni að þeir kynna að vera sekir alls konar brot og þetta væga sagt fór mjög illa í held ég unnendur frjálsrar blaðamennsku. Nú kemur annað svona mál bara nokkrum vikum eftir það og eftir þær ofsóknir allar og það sem að maður hefur séð í ummælum við þessa frétt að og stuðningsyfirlýsingum á Facebook vegg Jóns Gunnarssonar að nú sé orðið tímabært að taka heimildina úr sambandi. Það eitt af því sem sagt það rifjar upp að það ekkert langt síðan Stundin var tekin úr sambandi einmitt rétt fyrir kosningar þegar fréttir sem von var á og snerist Bjarna Benediktsson voru þaggaðar niður og þeim var þær voru frystar með lögbanni. Lýsin í kerfisins. Já, einmitt. Sagan að endurtaka sig? Já, það sko ég held að sé aldrei brýnna en núna að standa vörð rannsóknarblaðamennsku og frjálsa blaðamennsku bæði á Íslandi og víða heim vegna þess að það hallar undan fæti ekki síst hjá public service eða almannafjölmiðlum, opinberum fjölmiðlum sem eru óháðir sérhagsmunum eða hagsmunum hinna ríkustu
og þeir ríkustu sem hafa sankað að sér helmingi auðs mannkins, að þeir náttúrulega það er lítið mál fyrir þá að eignast þessa fjölmiðla og stýra umræðunni. Hvað er að gera? Þannig að síðan þetta netvæðingin og allt þetta sem að getur verkað í báðar áttir, eins og allir þekkja. Það segja hún getur opna fyrir upplýsingar til almennings, lekið upplýsingum til almennings sem að þeir eiga heimtingu á að fá og varða hagsmuni þeirra, jafnvel budduna þeirra og svo framvegis. En getur líka valdið upplýsingaóreiðu vegna þess að það eru önnur sterk öfl sem að verka inn á samfélagsmiðlana og allt það. En bara, svarið er bara já, þetta mun endurtaka sig upp aftur. Já. Og ég er eiginlega furðu lostinn á því hvað menn eru hörundsárir yfir þessu. Það er oft á tíðum hér, ég býr nú sjálfur í Danmörku núna og hef gert undanfarin ár og ég held ég megi segja að ef fjölmiðlum hér í Danmörku tekst að sannreyna upplýsingar sem að þær fá einhvern veginn í hendur, mundu eftir því með Björn, að þegar að Bjarni Benediktsson, þá fjármálaráðherra, var uppvís að því að brjóta reglu sem hann og fleiri höfðu sett almenningi út af COVID, að þá var það gert að atriði málsins hvernig lögreglan hafði fengið upplýsingar þetta. Einmitt. Ekki satt? Jú. Og lögreglan var gerð tortryggileg. Það er að segja að það er alltaf verið að reyna að afvegaleiða fólk frá raunverulegum kjarnaupplýsingunum og hvað það merkja. Akkurat. Og nú er mjög mikil viðleitni í gangi að gera þetta mál viðkvæmt tilfinninga, persónu, fjölskyldu mál fyrir Jón og fjölskyldu frekar en að velta því upp hvað snúast þessar upplýsingar. Hvað er verið að segja? Hver er kjarni málsins í þessum ummælum? Mér finnst líka dálítið hnittið, svo maður kannski, við förum nú að segja þetta gott, Jón, það er búið að vera frábært að heyri þér, en svona kannski í lokin þá sá ég einu ummæli frá Páli Ásgeiri sem að við könnumst nú við fyrir blaðamanni. Hann segir, mér finnst algjörlega stór spaugilegt af Jóni að vilja flokka eitthvert drykkjuraus og mont í fasteignasala út í bæ sem tilraun til njósna í efstu lögum ríkisins. Þetta er pínuskóldið. Hvað segir þetta ríkið þá? Eða þá sem að þar eru við stjórnvölinn. En hitt er kannski ekki jafnskondið að Jón Gunnarsson, fyrrum dómsmálaráðherra, lætur hafa eftir sér á RÚV ef lögreglan sér ekki hreinlega ástæðu til að taka þetta upp í frumkvæðisskyldu. Og hver er orðin frumkvæðisskylda lögregluna þegar Jón Gunnarsson, fyrrverandi dómsmálaráðherra, er búinn að segja lögreglunni að þeir séu ekki að vinna vinnuna sína eða þeir taki ekki rannsókn á þessu máli upp. Og til hvers gæti hún leitt, samanber það hvernig löggan á Íslandi hefur handirað blaðamenn undanfarið? Með þeim ósköpum að farið var að gárungarnir voru í landinu voru farnar að kalla lögregluna í Norðausturlandi lögreglu Samherja. Já. Það var ekki mín orðun. Nei. Oft veist þetta. Já. En Jóhann, þakkaði kærlega fyrir að vera aðeins með okkur í nokkrar mínútur frá Danmörku og það var gott að fá upprifjun á þessum siðareglum og við möttum að heyrast aftur síðar vonandi. Mín var ánægð, þakkaði kærlega fyrir og til hamingju með besta vin Aðal sem að snertir þessi mál. Takk kærlega. Allt það besta er ókeypis. Hrósaðu náunganum. Það er betra. Samstöðin, þar sem manneskjurnar koma saman. Það er komin tími til að breyta Alþingi. Hinn eina sanna breyting er sósíalismi. Allir þættir samstæðuverinnar eru á YouTube.
það er komin tíminn til að tala pólitík. Hingað er komin Steingrímur J. Sigfússon, fyrrverandi formaður VG, ráðherra og þingmaður og baráttumaður í vinstrinni til margra áratuga. Já, ætlum ég ekki segja það. Já, láfið að vera að setja met á þingsetu, ekki? Ég komst upp í 4. sætið sem sá sem hefur setið lengst á eftir svona köpum eins og hérna Ólafi Thors og Eystini Jónssoni og náttúrulega Pétri Ottesen sem á metið, sko. Já, þetta varð miklu lengri ferill en ég átti vona og það varð mitt ævistarf á þess að maður sagði það nú fyrir þegar maður byrjaði. Herðu, en ég fekk þið hérna til þess að koma því að við vorum í gær að ræða svolítið stöðu vinstrisins, ég sagði eftir hrun þá, því að hugmyndi var þá að við horfum á svona nýfrjálsku tíman sem að þú varst náttúrulega í vinstri baráttu á nýfrjálsku tímanum, svona frá 1980 og maður segir nýfrjálskan hrundi 2008 og þá myndi maður kannski telja sem svo að þegar nýfrjálskan hrynur að þá rísi vinstrið upp. Já. En það gerist ekki, hvorki hér niður erlendis? Nei, það þyntist allavega hratt út. Vissulega kom þá í kosningum 2009 eina hreina vinstri stjórn landsins og varu völd í 4 ár og rúmlega það ef minnihlutastjórnin talin með en það endist nú ekki og svo hefur kannski ekki nýfrjálshyggjan eins og ég skilgreinana verið að sækja sér veðrið heldur meira jaðarsjónamið eiginlega innan hennar sem sagt svona popúlísk hægrihyggja og ekki síður ófélegt margt í því sem sáum uppgang slíkra hægri öfgaafla sem á köflum með mannfjandsamlega stefnubeinlínis. En á hverju nær vinstrið ekki að verða svarið þegar að lögmæti hægri stefnuna hrynur? Já, það er mjög góð spurning og mjög áleitin spurning og eitt af því sem við sjáum vera að gerast sem mikið umhugsunarefni, ég fylgdist alltaf með bandarísku kosningunum og umræðum þær og í kjölfarið og þar voru menn að greina þetta til dæmis hvernig ungir karlar að verða hægri sinnari og það vaxandi gjá að verða á milli kvenna og kalla hvað lífskoðanir og afstöðu snertir og ungir karlar eru greinilega móttækilegri fyrir þessari svona hægri hyggju og sveiflast með í því og einhverju leit erum við kannski að sjá glitta þetta hérna en já, það er margt í mörgu sko. Nú það þannig að auðvitað eru vinstri menn og þeir sem bera umhverfið fyrir hagsmuni þess hafa það að leiðarljósi eru náttúrulega með mörg stór framtíðarmál sem eru kannski ekki svo endilega auðveld þegar kemur að kosningum að fá fólk til að láta það ráða afstöðu sinni. Þannig að sumuleyti leikunni léttari fyrir þá sem láta vaða á súðum og byggja á skammtíma sjónarmiðum og patentlausnum. Það innihaldslausa pólitíkin, lýðskrumið og yfirboðin sem að á sorglega auðvelt með að safna sig fylgi. Já, sumir halda því fram að við séum komin inn á tímabil hinna popúlísku stjórnmála. Við erum það alveg. Það mun ekki bara hafa áhrif á vöxt flokka sem eru kallaðir popúlískir, heldur mun það líka hafa bara áhrif á hinna flokkana, að þeir aðalega sig einhverju svona popúlískum tíma. Já, þetta náttúrulega þannig. Hugmyndafræðin gengur alltaf í einhverjum bylgjum og eitthvað kemst í tísku eða vinsælt og svo víkur það. Og til dæmis umhverfismálin á Íslandi eru gott dæmi þetta. Þegar við verðum til 1999 fáum við beint í fangið sko Kárahnjúka slægin og öll þau ósköp. Og 4 árum síðar í kosningu 2003 þá eigum við erfitt uppdrátta, það sótt af okkur öllum áttum af því að umhverfismálin voru bara ekki inn eins og maður segja á vondumáli, þau voru ekki efst á baugi. Þið var ekki hluti framtíðarinnar sem... Nei, og við vorum sökuðum að vera bara á móti framförum í landinu og allt þetta og heimtaða við útlistuðum hvað það væri þá eitthvað annað en stóriðan sem þetta bjarga landinu. 4 árum setna, 2007, þá var þetta búið að snúast við. Þá voru allir orðnir voðalega grænir. Með þess að fálkin var græn á forsíðu Morganseinsunni. Og þannig þetta gengur í bylgjum og bylgjan núna ekki hagstæð fyrir innihaldsrík svona alvöru stjórnmál. En af hverju það?
Ég veit það ekki, það örugglega margar skýringar því. Ég hef dálítið horn í síðu rangnemdra samfélagsmiðla sem eru þetta ekkit annað en hérna rafrænar upplýsingaveitur alþjóðlegra gróðafyrirtækja. Ég held að þau sé ekki að bæta umræðuna, þau eru að smætta þetta allt onni í símskeita stíl og innihaldið einhvern veginn fer forgörðum. Þannig að hvað gera menn þá? Jú, ég held að menn verði bara að passa sig að láta ekki slá sig út af laginu. Ef við tökum nýfrjálshyggjuna aftur aðeins, þegar að hérna hún nær sem mestri sveiflu á 9. áratugnum og inn á þann 10. Þá gerist þetta sem þú varst að vísa til, að þá fara aðrir svolítið að hliðrast og blerismin kemur til sögunar og vinstri flokkar eða verkamannaflokkar fara svolítið að daðra við nýfrjálshyggju hugmyndafræðina, færa sig til. Og það fór nú eins og það fór allt saman og nýfrjálshyggju tilraun í Nýja-Sjálandi og allt það. Hvað hefur gerst í svokölluðum útlendingamálum? Jú, nákvæmlega þetta sama. Að þar hafa til dæmis í dönskum stjórnmálum þetta nú kannski hvað skýrast, hvernig sósíaldemókratar þar hafa bara hreinlega fært sig til. Fært sig nær stefnu danska þjóðarflokksins af því að hann var búinn að ná miklum árangri út á sinn áróður. Svo gengur þetta náttúrulega tilbaka vonandi á einhver tíman. En á meðan og þetta eru erfiðir, á margan hátt erfiðir tímar sem að vinstrið að gangi í gegnum. Það sem að þau svona leggja eitthvað frá sér til þess að geta flotið með í það sem að svona miðjan í stjórnmálumræðinu að farast til. Stundum sagt að þú nefnir hann að danska jafnaðarmenn að þeir hafi tekið upp stefnu þjóðarflokksins. Man sér það ekki, það oft haldið fram hérna í Íslandi að það hafi sko bjargað sósíaldemókrötum, en það ekki. Ég held að þeir eru að mælast núna með svona 20% fylgi. Það þykir sko sögulegt lágmark. Þannig það er ekki að sjá að þessi stefnubreiting skil í flokkunum sko auknu fylgi. En það virðist vera mat innan þeirra að þeir hafi ekki annan valkost en að taka upp eins og mátti svo sem heyra á viðtali við Kristrúnu Frostadóttur fyrr á þessu ári. Það sem hún svona félst á hérna rök hægrisins að það væri ekki hægt að taka á móti flóttafólki og halda upp í velferð á sama tíma. Sko ég held að verið aðeins að horfa á þetta tvískipt. Það annars vegar skammtíma ávinningur. Menn eru kannski uppteknir af því að reyna bara að ná í gegn í einum kosningum og skora sæmilega í þeim. Það þýðir ekki að til langs tíma sé þetta vænlegt og ég alltaf frekar gagnrýnin og tortrygginn á það að menn fara að slá af grundvallar stefnumálum sínum bara af því að það blæs úr einhverju átt tímabundið. Ég held mér að ég þá að setja undir sig hausinn og taka storminn og þá kannski aldrei meiri þörf fyrir það að einhverju standi í staðinn og mér verður hugsa til árana fyrir hrun og þegar við reyndum að halda upp í gagnrýni á útrásina og nýfrjálshyggjuna og það var nú ekki beinlínis tekið vel í það var í besta falli hlegið að manni, yfirleitt var maður hættur og spottaður fyrir að sjá ekki veisluna, fyrir að vera ekki með í partíinu. Ég reyndi þetta mikið á árunum 2005, 6, 7, 8 og að benda á það hvert landi væri að fara við litlar undirtektir, satt best að segja og þannig þetta bara, stundum mjög erfitt en ég stoltur af því núna að hafa ekki bara gerst samdöina ástandinu og haldið kjafti. Ég notaði þá rödd sem ég hafði og alla mína möguleika í þinginu, bæði með flutningi í þingmála og blaðagreinum og öllum öðrum aðferðum til að reyna að vara við og reyna að benda á það sem væri augljóslega að skella á landinu í óbreyttri siglingu og til skamstíma var það kannski ekkert auðvelt en til lengri tíma held ég að það launi sig og vera bara trúr sínum grundvallar hugsjónum og það lögðum við upp með að gera við Vinstri græn og höfum haldið okkur við það haldið okkur við okkar kjarna inntak sem að við vorum stofnuð beinlínis umhverfismálin, feminisman, friðarstefnuna og róttaka félagshyggju og þetta áfram kjarnin í okkar Róttaka félagshyggja, það sósíalismi. Já, ég ekki feiminn að kalla mig sósíalisma. Sósíalist aldils ekki, lýðræðislegur sósíalisti. En ef við erum að hugsa svona hrunið og þá erum við svona gangu út frá því að nýfrjálshyggja sem að rís upp og nærilega völdum í okkar heimsluta svona upp á 1980, hér svona 91, getum við sagt. Stórkostlegar breytingar sem eru gerðar á íslensku samfélagi sem að við erum að glíma við núna
niðurbrot grunnkerfa og innviða, öll þessi innviða skuld, húsnæðismarkaðurinn er afleiðinga þessu, aukið eignaójöfnuður sem byggðist raunverulega á skattabreitingum og fleira. Við erum að glíma við það sem að nýfrjálshyggja lofaði okkur, að hún nefndi það ekki. Þetta myndi ekki leiða til bætts hag fyrir alla í samfélaginu. Nei, sko brauðmálakenningin er nú bara með sínum göllum. Já, hún reyndi 2008 og svo erum við með tímabil sem við getum það sem að eiginlega hefur ekki orðið til samfélagssáttmáli í okkar samfélagi eða á Vesturlöndum, heldur bara nýfrjálshyggjan áfram og við heyrum það bara öllum fréttaflutningi, hvernig umræða pólitík og efnahagsmáli stilt upp. Þetta er meira og minna frá sjónarhóli nýfrjálshyggjunar ennþá. Þó svo að það sé kannski engin í heiminum sem er til í að taka upp hennar merki. En þá svona vellur þetta áfram. Já, hún er náttúrulega undirliggjandi bara í kerfinu. Þetta er hákapitalist kerfi og það var auðvitað þróað í þá átt með einkavæðingu og skattkerfisbreytingum sem voru í anda nýfrjálshyggjunar. Breytingar í sjávarútvegi sem sköpuðu gríðarlega nauð sem hefur orðið síðan bakkjarl tiltekin afla í samfélaginu sem hafa hagaði að halda þessu kerfi gangandi. Já, en síðan er það auðvitað þannig að sko nýfrjálshyggjan í sinni svona ráu mynd, hún er ekki söluvara í dag með sama hættu hún var tíma, menn trúðu á þetta og héldu að þetta gengi upp, að markaðurinn myndi bara leiðrétta sig sjálfur og allt það er bull. Og ég hef nú þá trú á skynsemi okkar að nú þurfa menn að læða þessum hugmyndum einhvern veginn í framkvæmd. Það er almenningur hefur miklu meiri fyrirvara á þessu en áður. Tökum bara einkavæðingar hugtæki sem slíkt, menn eru mjög tortrygnir og nýleg dæmi sína það nú hvað getur nánast soðið upp úr. Ef menn telja að það sé verið að fara í það gamla far. Þetta vísi Íslandsbanka. Já, og afhent einhverjum góðvinnum sínum eignarhluti ríkisins og sjálfstæðismenn eru með þess að hættir að þora að tala einkavæðingu Landsvirkjunar. Það varð einum þingmanni það á og nýkjörnum að anda þeirri hugsun út úr sér og þó var bara dregin tilbaka. Af því að það er bara ekki söluvari lengur og það er í sjálfu sér árangur. Hennar svona grófa hugmyndafræði hefur verið barindáltið niður. En auðvitað þeir sem eiga fjármagnið og eru í sinni hagsmunabaráttu hafa ekkert verið skipt inntak í þeim. Það er þarna áfram. Ég tel þó að það Þeir hafa áhrif á umræðina. Þeir hafa það, en ég tel að það hafi tekist ágætlega að temja það ástand. Auðvitað stjórnin frá 2009 til 2013 fylgdi allt annari hugmyndafræði og reyndi með blóði svita og tárum að varðveita hérna norrænt velferðarsamfélag og okkur tókst nokkuð vel í því og við komum landinu aftur á réttan kjöl þó að ýmsir telji nú að þeir í allan heiður að því seinna. Og aftur frá 17 og þangað til að þessi stjórn fór svona að liðast meir og meir í sundur, þá var það minnskosti hemill á þessu og ýmsu ágætu komið til leiðar. Tökum bara skattkerfið sem dæmi. Hvernig var það 2009 þegar við komum að borðinu? Það var marflatt nýfrjálshyggju skattkerfi með einu skattþrepi í tekjuskatti, 10% fjármagnstekjuskatti, skatti af arð og hlutabréfahagnað og við innleiddum 3 þrepa skattkerfi. Sigmundur og Bjarni undur nú ofan að því og tók út 1 þrep þarna á árunum milli 13 og 16 en eftir að ríkisstjórn Katrínar tók við þá var aftur sett inn 3. þrepið sem hlífir lægstu laununum og það er 22% skattur á fjármagnstekjur og arð, þannig að það er auðvitað árangur, það er þarna ennþá, þó ýmislegt annað hafi ekki endilega verið eins sagstætt. Þannig ég held við getum sagt að við höfum svona sloppið þolanlega frá þeim tíma, frá með hruni, að það var allavega ekki, hlutinir hafi ekki þróast til verri vegar í þessum skilningi, en margt mætti vissulega gera betur, það er ekki í vafi. En ef að sagan er svo að við, það var nýfrjálshyggju tími, þar sem að fókusum var fluttur yfir á hagsmunni hinna auðugu, að við ætlum að fela þeim aukin völd og aukið fé og aukið afl til þess að móta samfélagið og þið voru andmælendurnir, tildulega fáluðu sveit og sömuleitt uppskeriði það þegar að nýfrjálshyggja hrínur 2008 og fáið góða kosningu 2009. Já. En síðan og þá myndi maður kannski segja að þá ætti að hafa komið í ljós að þið höfðu rétt fyrir ykkur. En síðan hefur eiginlega fjarað undan hreyfingunni. Já, við fengum góða kosningu 2016 og enn betri 2017 en þá voru náttúrulega upp í þessar aðstæður í stjórnmálunum sem að allir þekkja.
maður fylgst þar með að það var miklu vandkvæðum bundið að mynda ríkisstjórn. Við erum búin að kjósa tvisvar með ársmillibili og eiginlega hálfgert upplausnar ástand að verða. Og þá gripið til þessa ráðs, hvað sem hver svo segir það, hvað sem mönnum finnst það, að reyna að mynda aftur ríkisstjórn sem eigi einhverja lífslíkur og geti tryggt stöðuleika. Og það gerði hún auðvitað í svona minnst kosti 6 ár, þangað til að fóra að trosna allt upp þar á milli. Þannig að það skilaði ávinningi líka. Má ég minna á kjarasamningana sem þrátt fyrir allt náðust mjög merkir kjarasamningar á þeirri vakt. Fyrst lífskjarasamningurinn og síðan aftur 4 ára samningurinn núna með mikilli þáttöku stjórnvalda. Og þar lagði náttúrulega Katrín og okkar fólk mikið að mörkum. Það var mjög góður félagslegur prófíl á þeim samningum. Í raun og útgangspunkturinn að reyna að verja kaupmátt tekjulægri hópanna, tekjulægri tíundana og mæta svo með aðgerðir frá ríkisins hlið inn í það samhengi eins og gjaldfrjálsar skólamáltíðir og hækkun barnabóta og húsnæðisbóta. Þannig að margt hefur nú verið gert sem að gerir þó stöðuna umtalsir betri en hún ella væri. En núna við aðalega súpa segið af því ójafnvægi sem komst á í efnahagsmálunum eftir heimsfaraldurinn og þá miklu innspýtingu sem menn fóru í og þá miklu lækkun vaxta sem Seðlabankinn greip til. Í baksýni speglinum má spyrja sig, var gengið á langt, lækkaði Seðlabankinn vextina of mikið og bjóð til óraunhæfar væntingar þetta sögulega lága vaxtastig sem endist nú ekki bara nema í 1,5 ár. Dældi ríkissjóður út of miklum fjármunum, já kannski, en það eftir á speki. Og í aðalatriðum tókst vel að rífa landið af stað aftur upp úr því, eiginlega of vel því að við mistum upp verðbólguna og vextirnir fóru í himinhæðir og við erum að súpa segið af því. Það það langstærsta í dag sem þarf að vinna á og það óhagstæðasta fyrir lágtekjufólk og þá sem skulda peninga og færir fjármagn til hinna sem eiga þá og eru með þá á vöxtum. Og ég engin aðdáandi þess fyrirkomulag sem nema síður sé. Þannig að í pólitísku samhengi það gríðarlega mikilvægt að þessi árangur náist sem að menn auðvitað voru að reyna að teikna upp með 4 ára kjarasamningum og ég tel að vinnumarkaðin segir hróskilið fyrir þann kjark sem þar var sýndur og ríkisstjórnin var þó ekki ónýtar en það að hún gat bakka þá upp og ég bind enn vonir við að þessi samningar haldi að við sjáum vexti og verðbólgu fara núna niður á næstu mánuðum og það til mikils að vinna. Af því að þegar upp staðið þá snýst þetta auðvitað bara líf venjulegs fólks og að reyna að gera það aðeins betra. Til þess erum enn í stjórnmálum. Þú getur horft við tíman og sagt að við tókum réttar ákvarðanir, ekki stundum í baksýnisspeglinum meira að segja, stundum þá eiginlega ekki hægt að gera kröfur á það að fólk taki alltaf réttar ákvarðanir í miklum stórsjó og öðru slíku, en hreyfingin samt að koma inn í kosningar núna var ekki bara að bjarga sér frá útrýmingu, heldur bara málflutningurinn þannig við verðum að bjarga bara vinstrinn á Íslandi. Já, ég meina auðvitað fer hrollur en þegar við sjá það framan í þann möguleika að vinstrihreyfingin Grænt framboð ná ekki mönnum inn á þing. Segjum nú bara að það færi á versta veg eins og sumar kannanir hafa teiknað upp og hvorki sósíalistaflokkurinn, vinstrihreyfingin Grænt framboð, jafnvel ekki Píratar ná inn mönnum. Það var auðvitað skelfileg útkoma. Það búið að höggva bara af vinstra megin og hellingur af stuðningi fer í súginn. Ég hef ekki trú á því. Ég nokkuð bjartsýnn á að vinstrihreyfingin Grænt framboð muni tryggja veru sín á þingi. Ég held við eigum inn í þeim efnum og ég heyri það á mjög mörgum. Það mörgum brugðið, alveg rétt og yfir þessari tilhugsun að þetta gæti farið svona og ég held að verði margir sem ekki vilja láta það gerast. En staðan, það vegna þess að eins og kosningastjóri Clinton sagði, þetta snúist alltaf efnahagsmál og að VG sér látið bera ábyrgð á efnahagsmálunum af dýrtíðinni að þegar ég fór út í búð og kaupi í matinn að þessi 2 pókar sem ég ber heim sem kostu 7.000 skall fyrir 2 árum að allt í einu ég að borga 9.500 eða 10.000 skall fyrir þetta. Launin mín hafa ekki hækkað þetta, húsalega mín að hækka og ég ætla ekki að kjósa VG. Já, það væri nú kannski svolítið skrítið með verkaskiptinguna sem eins og hún hefur verið. Þess vegna ég að spyrja þú hvort að það sé. En ég held að það margt sem þarna kemur saman og eitt af því alveg örugglega mikil þreyta sem var búin að byggjast upp. Þetta var erfitt stjórnarsamstarf og mátti vita það frá byrjun
og það hefur tekið sinn toll og við sjáum bara stöðu allra stjórnarflokkana fyrirverandi. Meinar það átök á milli fólks inn á ríki? Já, og bara þetta var náttúrulega óhefbundið samstarf, kallar á miklar málamiðlanir og það var byggist upp þreita. Þetta er líka hluti af alþjóðlegu fyrirbæri að mönnum virðist vera refsað fyrr og meir fyrir það bara einfallega að axla ábyrgð og vera við völd, vera í ríkisstjórn. Við sjáum það að gerast það í sjaldnar að menn ná í endurkjöri sem slíkir sko. Við erum að sjá núna bara sko hvað þróunin er hröð í fylgi breska verkamannaflokksins eftir að hann fór í stjórn niður á við og Olof Scholz væntanlega falla núna á hans stjórn. Þannig að þetta virðist vera að ágerast að mönnum sé bara refsað. Óþolinmæðin og svekkelsið leitar útrósar og það er bara gamal kunnugt að það er nærtækast að skella því á þá sem hafa verið við völd. Má ég koma inn og ég held að til dæmis bara nefnum Bandaríkin að þá engin vaf á því að það var á lokasprettinum Harris mjög erfitt að hafa verið í ríkisstjórn Joe Bidens. Meðalans út af efnahagsmálum. Meðalans út af efnahagsmálum, já. Og það er alveg skiljanlegt. Fólk kaupmenn sem voru auglýsa sko, ég var að selja þessa vöru hérna fyrir $6 fyrir 3 árum. Ég er að selja hann á $11 í dag. Já. En nú er þetta náttúrulega ekkit alltaf kannski rökrétt ef maður út í það er farið og alveg það mætti spurja á móti, já en býtu nú við, var það ekki þessi ríkisstjórn sem bakkaði einmitt upp kjarasamninga aðila vinnumarkaðarins í því skyni að ná niður verðbólgu. Þetta var auðvitað og er ákveðin tilraun til svona nýra þjóðarsáttar að ná niður verðbólgunni. En fólk upplifir það og fólk sem ég heiti, örgulega fólk sem þú heitir, það upplifir að það er ég sem er að bera sko, kostnaðin af því að ná niður þessu verðbólgu sko. Ég sé enga, þetta er bara dælt á almenning, það eru húsnæðis, vextinir rjúka upp, éta upp sko, lífskjörin mín. Já, en samt er nú verið að reyna að verja kaupmáttinn sem að náðist hér upp í landinu og varð sá hæsti í sögur. En fólk borgar sjálft fyrir það með herri vöxtum og herri húsnæðis. Já, hluti landsmanni gerir það er alveg rétt. Þannig að þú ætti bara að hækka bananana og láta mig hafa þá bara sama verðið fyrir húsnæðis. Nei, ég kemur á sama stað út úr þessu, verri í að fell. Ég myndi að sjálfsögðu vilja beita miklu meiri tilfærslum og koma frekar til móts til dæmis við ungu heimilin, skuldsettu heimilin með mun hærri vaxtabótum og öðrum slíkur ráðstöfunum, tíma bundið á meðan þetta háa vaxtastig varir. En það eru þetta raunvextirnir sem við þurfum að ná niður. Það eru þeir sem eru ósíðlega háir þessar mundir. Þetta er ekki bara spurning um absolutt vaxtastigið, heldur hvað mikið ertu í reynd að borga fyrir það sem þú skuldar. Og það er allt og hátt. Raunvextir eiga mínum að til aldrei að vera með nema í mestalegi 1,5%. Það er alveg nóg, fóður handa fjármagninu og það er bara ærið að standa undir því í venjulegu lífi. En nú er fólk kannski með 10% raunvexti á húsnæðislánum. Það er galið, það er bara galið. En þar kemur náttúrulega að málaflokki þar sem að okkur Íslendingum hafa í gegnum tíðina því miður verið mjög mislagðar hendur. Búið að gera mjög mörg afdrifarík mistök í húsnæðismálum þjóðarinnar svona tilbakalítið. Hafandi þó þann fyrirvara á að okkur hefur verið að fjölga mikið, við erum ung þjóð og byggum í moldarkomum þangað fyrir 100 árum síðan, þannig að það hefur verið þetta gríðalt verkefni að koma upp sómasamlegu húsnæði hér í landinu. Við höfum betra húsnæðiskerfi fyrir 20 árum. Já, áður en að byggingarsjóður verkamanna var lagður niður. Það var auðvitað stórslys og á því bera ákveðinu ábyrgð. Herðu, varðandi að þið auðvitað tala um unga fólkið og tilfærslunar að það er náttúrulega langvarandi eyðilegging á nýfrjálshyggjutímanum sem er barnabótakerfinu og vaxtabótakerfinu og húsnæðisstuðningurinn er valla svipur hjá Sjón það sem áður var og barnabætunar eru mun lakari ef við erum horfið í lengri tíma. Það er samt verið gefið í það kannski 2013 eitthvað leys, en ef við færum kannski til 95 eða eitthvað, að þá erum við að leggja hlutastlega miklu minna í sko þessa tilfærslu á milli kynslóða sem er grunnur þess að geta haldið uppi velferðaríki. En mér langar aðeins að því að þú nefnir hérna að stjórnvöldu sé alltaf refsað. Já, það veist, ég vil bara nefna svona þá almennu tilhneigingu sem að margir sem vitna til þess og ekki bara hér heldur líka í Bandaríkjunum og út alla Evrópu og þá er þetta sagt. Að því að ég er svolítið að nefna 2008 sem svona hrun nýfrjálshyggjunnar, að það sem að gerist eftir það og við verðum svolítið varfið hérna og þú vitnar í að almenningur sé svona meira á varðbergi gagnvart til dæmis svona kennisetningum nýfrjálshyggjunnar. En
málið bæði hér heima og í Evrópu að það ekki hægt að benda eiginlega neinn stjórnvöld sem hafa sveikt af braut frá þeirri stjórnarstefnu sem áður var. Og mér langar hvort að vitund almennings stjórnarstefnuna og að hún sé ekki að þjóna almenningi, hvort að það geti spilað inn í það, hvað almenningur fljótur að gefast upp á stjórnvöldum sem að snúa sér að kjósendum fyrir kosningar og lofa því að vinna fyrir almannahag. Svo þegar búið að mynda ríkisstjórnina, þá vitum við að stór hluti ákvörðun sem teknar til þess að ýta eða verða við kröfum fyrirtækja og samtaka þeirra fjármagnsins og eitthvað fleira, ekki bara hér heldur annars staðar. Við sjáum ekki þingið renna í gegn ég veit ekki hver þín afstæða til afurðastöðvanna eða eitthvað leys, en ég bara taka svona dæmi það að við sjáum oft þingin vera að afgreiða lög og breytingar sem eru að kröfu fyrirtækja og samsteypa þeirra og málflytjenda þeirra, en við sjáum miklu minna af svona afgerandi stórum verkefnum sem eru til þess að bæta almannahag. Já, og ekki vil nú alveg viðurkenna það. Ég nefni nú bara sem dæmi lengingu fæðingarorlofsins sem að náðist í gegn á síðast kjörtímabili. Ég nefni núna ný lögum málefni öryrkja sem eru stórkostleg framför að mínum mati og vonandi tekst að verja þau, þannig að þau verði látin að taka gildi á næsta ári og verði full fjármögnuð. Þá þar veruleg réttabót fyrir þann hóp. Og ég get nefnt líka ýmsar umbætur á sviði mannréttindamála eins og nýju þungunarrofs löggjöfina, lögum kynrænt sjálfræði og fleira. Þannig að samtímis hefur ýmislegt áunnist að þessu leyti og þar eru okkar fingraför auðvitað mjög sterk. Í umhverfismálunum á síðasta kjörtímabili náðist marktækur árangur, ekki allt þó, því miður. Miðhálendisþjóðgarðurinn náðist ekki í gegn og það var einfaldlega vegna þess að samstarfsflokkar VFG kom ekki vel fram í lokin í því máli. En það var mikið áunnið í friðlýsingum og margt vel gert á þeim sviðum, full fjármögnu loftslags áætlun og svo framvegis. Þannig við höfum ýmislegt til að benda á sem að vissulega varða nú heldur betur almannahag. Ég meina mannréttindi hópa, hvort sem það er transfólk eða hverjir eru, einstæðar mæður, eru alltaf almannaheilla mál í mínum skilningi, mínum huga, þó það kannski varð ekkit endilega allan massan í hvert eitt sinn. Við verðum að líta á þetta svona. Og kostar auðvaldið ekki neitt? Jú, það er þetta. Þungunarrofi kostar ekki neitt. En ef við ímyndum okkur... Það er umbætur samt og réttarbætur samt og mannréttindamál samt. Ég er að spyrja svolítið út frá svona hruninu sem verður þegar að lofur nýfrjálsvíkna gangi ekki eftir. Við horfum fram á vaxandi óréttlæti, efnahagslegt óréttlæti, veika stöðu margra hópa og við stöndum fram í verkefnum þar sem við þurfum að sveigja af braut. Já. Og það eru þeir kjósendur sem að koma til stjórnvalda á Íslandi og út alla Evrópu og segja, ég meina þið hafið ekki skilað neinu, það er engin breyting sem eru orðið á mínum kjörum og þótt að þú nefnir við reyndum þjóðgarðinn, við náðum þungunarrofinu, við náðum kynrænum sjálf. Ég er nú bara til mótvæðis við það sem þú nefndir að þingi væri aðalega upptekið af því að elda einhver hagsmunamál. Ég er að halda því sem er efnaðslega við þurfum að breyta réttlætin í samfélaginu þannig að við verðum að minnka sneið og auðvaldsins og stækka köku almennings. Það gerum við meðal annars með réttlátu skattkerfi og það er mun skárra í dag en það var og náttúrulega það er himinn og haf á milli skattkerfisins sem hefur verið við lýði á Íslandi frá 2009 og er ennþann dag í dag og þess sem var fyrir hrun bankana, hrun nýfrjálshyggjunnar. Það er bara frá 2004. Það er að búið að eignaskattinn, það er búið að berja niður fyrirtækjaskattinn niður í 15%. Já, og þeir fella út í 3 þrepum hátekjuskattinn og búa til marflatt tekjuskattskerfi sem að dreifir skattbyrðinni mjög illa og með ósanngjörnum hætti. 3 þrepa kerfi í dag og 3 þrepa kerfi okkar frá 2009 til 2013 miklu sanngjarnara kerfi og það er enn við lýði. Þar sér okkar verka stað. Þannig að meðalans með þessum hlutum hefur áhrif beint á almannahag og þá sem að athyglin á að vera fyrst og næst á. Tekjulægstu tíundurnar og viðkvæmi hópana í samfélaginu. Við höfum það að markmiði allan tíman 2009 til 2013 að verja lífskjör tekjulægstu hópana og það tókst mjög vel og það þarf ekki bara að vitna í okkur það.
Það kom hérna erindreki frá Mannréttindastofnun Sameinuðu þjóðanna og gerði úttekt á Íslandi eins og þeir gerði í mörgum öðrum löndum sem hefur gengið í gegnum efnahagsþrengingar og spurningin var hversu vel tókst stjórnvöldum að verja grundvallar mannréttindi og halda utan viðkvæma hópa samfélagsins í þessum efnahagsþrengingum. Og Ísland fekk hæstu engun og það var staðreynd að kaupmáttur, það var bara einn hópur í landinu. Hvers kaupmáttur varðist árin eftir hrun. Það var tekjulægsti hópurinn. Af því að við heldum sérstaklega vörðum hann. Þeir hafa náðu sér tilbaka, Sigmundur. Já, því miður hefur orðið ákveðin gliðnun aftur, það er alveg rétt. Og grunnfjárhæðirnar í kerfunum hafa ekki alveg fyllt til launaþróun í landinu sem á að vera en úr því verður ráðin veruleg bót ef nýju lögin málefni öryrkja ganga í gegn á næsta ári. En þetta þú segir okkar hlutverk var að verja stöðu tekjulægstu tíundana og þannig er það bara hlutverk sósíalista býtti við að við viljum gera við það sem er mest að í samfélaginu, við viljum að snúa okkur af þeim sem að vera fyrir mest áréttlætinu og laga það. Þannig eigum við að vinna. Hérna heima og líka því að þú vitnar aðeins í bandarísku kosningarnar þá er það tekjulægstu hóparnir að þeir eru ekki að snúa sig til vinstri sem er náttúrulega alla vinstri í Bandaríkjunum en það er samt að nota það sem dæmi heldur til ysta hægrisins og sama er raunveruleikinn í Frakklandi, sami er raunveruleikinn í austurhluta Þýskalands og sami hlutin er mjög víða og sömuleyti hefur það sama gert hérna, ég veit ekki hvort þú þekkir kosningarannsóknirnar, það sem að fara við tekjuskiptinguna, þá sér maður að samfylkingin eiginlega missir þennan hóp, tekjulægsta hópinn frá sér svona bara í kosningunum 2003 og eða nær honum ekkert kannski er það nánu, ég veit ekki aftur og VFG það gerir seinna, það gerir svona 2016-17 þá sér maður þess að sömu þróun verða og þetta er kannski það sem er alvarlegasta fyrir vinstrið í okkar heimsluta er að fólki sem við áttum helst að þjóna að það er að snúa sér kannski til þeirra sem við teljum að muni verða þeim allra verst. Já, það sem ég hef skoðað í þessum efnum, til dæmis í Svíþjóð, þá er þetta alveg rétt og hverjir eru það sem aðalega verið að færa sig til? Það eru ungir karlar. Þeir eru miklu líklegri til að hoppa yfir á Svíþjóðademokratana, konurnar síður. Og þetta ásýr auðvitað skýringar í því að þetta eru þeir hópar sem eiga einna erfiðast í sínu dagstæðlega lífi, finnst að þeir hafi verið einhvern veginn skildir eftir og þeir eru auðveld fórnarlögum þeirra sem spila á óanægina og bjóða þeim patentlausnir, lýðskrum til hægri. Og það er alveg rétt. Auðvitað hefur vinstrið þar með ekki staðið sér nógu vel. Ég er sammála því. En þetta á sér sína skýringar í þessu. Og hvað gera með þá? Jú, menn hafa skildum að gegna í pólitík. eins og við litum alltaf á og lítum enn á við Vinstri græn, að við ættum einmitt að vera rödd fyrir þá sem veikasta eða enga rödd hafa. Og fyrir hverju er það? Það er fyrir náttúruna, því að hún hefur ekki rödd í venjulegum skilningi. Það er fyrir tekjulægstu tíundurnar, það er fyrir jaðarsetta hópa. Og þessu eiga menn að vera trúir á hverju sem gengur. Og það tel ég að við höfum reynt að vera. Það er samt að það er ekki bara á Íslandi, annars staðar að þá virðist vinstrið einhvern veginn ekki hafa náð að endurnýja sig eftir hrun með þeim hætti. Við myndum líklega að telja báðir að þín eðlilegi farvegur fyrir baráttu innan tekjulegstu væri í gegnum sósíalisma. Já, ég er þeirra skoðunar að það þurfi róttæka félagshyggju til þess að takast á við þetta ástand. Já, því að fólk sem er með lágar tekjur, lægri miðlustekjur og þar fyrir neðan, að það kemst ekki af án öflugs. En þó að mönnum hafi einhverju leyti ekki tekist að koma þessum boðskap til skil og fá fólk til að meðtaka það og við getum sagt innan gæsalappa á okkur finnast margir vera átnir í vilsu liði. Í raun og veru vera að kjósa upp sem muni alls ekki vinna þeirra hagsmunum til langstíma liti. Þá áttu samt að halda áfram. Og reyna að gera það gagn og það gott sem þú getur. Það rifjast upp fyrir mér einu sinni þegar að verið var að tala í fundi fyrir löngu síðan í ónefndum flokki og stjórnin þar hafði beitt sig fyrir einhverjum kjarabótum og þá sagði einhver í salnum, já, það er allir búin að gleyma því og okkur verður ekkert þakka fyrir það. Og þá var ungur
rauðhærður strákur að norðan sem kallaði fram í. Já, en fólkið naut þess samt. Og það eiga að vera verkalun okkar í stjórnmálunum sem erum í þeim að heilindum og erum að berjast fyrir almannahag og sérstaklega veiku hópana. Ef við getum eitthvað lagt að mörkum sem gagnast þessum hópum eða staðið vörðum náttúrulandsins, þá eru verkalaunin fólkin í því, ekki endilega því hvort að við fáum svo meira eða minna út á það í kosningum. Því að það eru ónýtir flokkar sem hugsa ekki annað en bara fróðuna, umbúðirnar og einhver slagorð til þess að vinna á kosningar. Það er það sem ég hef eiginlega mestar áhyggjur af þegar við tölum lýðræðið, það að inntakið sé að tapast allt of mikið út úr stjórnmálumræðinni. Þetta er allt of yfirborðskennt, allt of mikil fróða og þeim eru of léttur leikurinn sem bara fara í lýðskrumið og það er áhyggjuefnið. Og svo fróða og það lýðskrum finnst mér flæða yfir í miðla sem ættu að gæta sín á því. Ég finnst til dæmis bara í svona umræðu þáttum mér finnst þetta bara flæða inn í umræðu þetta á Ríkisútvarpinu og fleira að þeir séu ekki svona almennilega á vaktinni að reyna að halda og fara með í gegnum kosningabaráttunni einhverja vitræn umræðu og reyna að draga umræðu mikilvæg mál í gegnum sig með einhverjum hætti. Já, og svo náttúrulega verður bara að horfast í augu við það að það alltaf að verða þyngri og þyngri róður að ræða hlutina á grundvelli einhverja staðreynda. Og að farið sér rétt með. Það þvílík upplýsinga óreiða í gangi og bara falsfréttir og rugl að það gerir mönnum erfitt vik að eiga eiginlegar málefnabundna rökræður og þetta þarf að snúast málefnin. Það má aldrei færa stjórnmálin í burtu frá því að snúast málefnin og gildi og inntak í stjórnmálunum. Og kannski maður bara orðin gamall og pirraður og finnst þetta allt ómulegt en ég held ekki samt, ég held að sé virkilega ástæða til þess að vera á varðbergi gagnvart þróun sem mér finnst vera að jaðra málefnin að mörgu leyti í umræðu dagsins. Ég get verið samanlega þessum erum við með þetta rauða borðinu og reynum að halda einhverju vitræn umræðu hérna í gangi. Það bara alveg til fyrirmyndar að komast hér í alvöru umræður. En eitt sem ykkar staða núna í þessum kosningum og ég heyri það svolítið á þér og frá öðrum sem að tala fyrir hönd VG sem hérna að við gerðum þetta, við hefðum ekki viljað fara lengra en við náðum ekki lengra og þá eiginlega hugmyndin sú að ef við hefðum ekki verið þarna þá hefði þetta orðið miklu verra. Já. Þannig þá eiginlega ekki hægt að benda á árangurinn, heldur eru þið að benda á að þið náðu þó þessu fram. Já, þetta sem getur verið svolítið flókið, því að eitt að hafa hugmyndir og stefnu og annað þarf maður að geta sýnt fram á að þessi hæfur hafi getur til þess að framkvæma það. Já. Þetta er alltaf spurning fyrir flokka. Stjórnmálaflokkar hafa áhrif, þess vegna bara með tilveru sinni. Það gerðum við strax. Fyrir hrun við höfðum. Ég stundum sá gallin á mér og sagði að VG hafði meiri áhrif á samfélagi fyrir hrun heldur en eftir hrun. Það hafi verið meira og minni ríkisstjórnar síðan eftir hrun. Við vorum allavega rödd sem að skipti máli held ég og heldum á lofti ákveðnu sjóðum og gerum enn. Við komum inn með umhverfismálin og VG enn þann dag í dag eini flokkurinn sem skilgreinir sig sem grænan flokk per definísjón. Við erum eini umhverfisverndarflokkur Íslands í þeim skilningi að við erum bara samkvæmt skilgreiningu erum við það. Við erum eini femíníski flokkurinn sem samkvæmt skilgreiningu er það og við höfum sérstuð í friðarmálunum í andofi við hernaðarbrölt og herstöðvar og hernaðarbandalög og það höfum við ennþá. Þannig við höfum miklu hlutverki að gegna og það heyri ég einmitt núna að fólk sem farið að hugsa þessa hluti svona aðeins í stærra samhengi, kannski aðeins horfa á stjórnmála þróunina og sögunina, því bregður í brún við þann möguleika að okkar röddið ekki með áfram og hún þarf að vera það og hún verður það spái ég. En það koma erfiðir tímar, það koma lægðir og hæðir í þessu og það hefur verið á fótinn hjá okkur núna. Þetta ríkisstjórnarsamstarf hefur augljóslega tekið sinn toll. Var það samt þess virði? Já, ég held það verið betra fyrir landið. Það getur vel verið að verið dýrara fyrir okkur og þægilegast eru þetta að vera bara alltaf í stjórnaranstöðu og óhreinka sig aldrei neitt en eru það þá endilega þeir flokkar sem að hafa mest áhrif til lengri tímalitið. Ég snerist frá þeirri hugsun. Þetta ræddum við mikið í flokki vinstri sósíalistana á Norðurlöndunum og eigum með okkur þétt samstarf og þegar að við erum að ræða þetta í byrjun þessar aldar, þá hafði engin flokkana nema
flokkarnir á Íslandi og í Finnlandi nokkuð tíma verið í ríkisstjórn. Við vorum þeirra skoðunar ef tækifærin gefast til að hrinda hlutunum í framkvæmd að svo miklu leyti sem mögulegt þá á að gera það. Þó að hitt sé fullgilt í sjálfu sér að vera bara gagnrýnin aðhaldsrödd. En að endingu auðvitað ætlast fólk til þess að þú grípir þau tækifæri sem gefast til að hafa meiri áhrif. Og ég held ef við horfum á íslenska stjórnmálaþróun þá ég ekki vafa það að það átti sinn þátt í erfiðleikum kvennalistans í lokin að þeim hafði boðist og það hafi verið skorað á þar að koma inn í ríkisstjórn á erfiðleika tímum en þær völd að gera það ekki. Og þá fór fólk að efast og spurja býtu til hvers erum við þá að kjósa svona flokk ef hann ekki til. Og stjórnmálaflokkar ekki til þess að lifa sjálfum sér. Þeir eru fyrirbæri sem þess vegna koma að fara. En það heldur ekki sjálfstætt gildi eða stefnum að vera í ríkisstjórn. Nei, alls ekki. Það verður alltaf að metast. Þú nefndir umhverfismálin og ég geti sagt, þeir gerðu Guðlaug Þór að umhverfisráðherra og settu orkumáli þar inn. Við fengum mikilvæg mál í staðinn sem að verið sýnt síðan. Það er ekki heilla skref. Nei, ég hafði nú efasemdir ég hafði svo sem efasemdir líka þá uppstokkun á stjórnarráðinu. Ég ekki viss hún hafi verið ráðlega á öllu leyti og held að við höfum verið komin með það í betra horf eins og það var í lokinn 2013. Búin að fækka ráðuneytunum og stækka þau, gera þau öflugri. Það var nú ein af ráðleggingum rannsóknarnefndar Alþingis, ekki satt, og við vorum að fara eftir því. Íslenska stjórnsýslan var og dreifð og á litlum og veikburða einingum. Nú það allt saman gleymt eða mikið til. Og því við vorum að tala þetta hér fyrr hversu lengi endist minnið á hluti. Meina þetta rættum við oft árin eftir hrun. Mun þetta allt saman gleymast og fer allt í sama farið aftur. Eitthvað hefur þau auðvitað síð í þá átt og það fór fljótlega að bera á því að ýmsir voru að vonast til þess að geta bara farið að hegða sér eins og áður og fóru að reyna að bröltast það með bónusa í bönkunum, ekki satt og svona. Það var nú stoppað. Þannig að þetta hefur ótrúlega tilhneigingu til að síga aftur í sama fari. Ekki nema að sé breyttum stefnu og það einn gagnrýni sem var á ríkisstjórnina eftir hrun að hún hefði endurreist kerfið. Já, en það var náttúrulega allt öðrum grunni og miklu betri eins og við sjáum enn þann dag í dag. Kvótan sem að lá yfir veðsettur í Landsbankanum og hefði getað náð fram umtalsverðu breytingum. Við satt best að segja, þér að segja skoðum við nú ýmislegt í þeim efnum. Við skoðum til dæmis hvort við gætum náð Mílu. Þegar að Illu heitli var búið einkavæða Landssímann og svo var hún skipt upp í 2 fyrirtæki sem var sagt að vera ekki hægt áður þegar menn voru að ljúga einkavæðingunni í gegn og ég get alveg upplýst það að ég hélt fundi það mál og skoðaði það, getur ríkið leyst aftur til sín Mílu. En það voru ljón í veginum og við áttum svo sem ekki mikla peninga til að fara að setja í slík útgjöld á þeim tíma, þannig að það var erfitt vik. En gagnrýnin á þessa ríkisstjórn frá vinstri og var inn í þínum flokki var að þið hefðu ekki gengið nógu langt, að þið varu upptekinn í því að endurreisa kerfið eins og það var og sumleiti afleiðingin svo að við fengum meira og minna það sama kerfi og var. Við vorum auðvitað ekki í stöðu. Svo hefur verið lagfæringar í skattkerfinu sem var á þinni vakt og við höfum oft rætt við rauðaborðið og talaðum að það hefði kannski verið að mikilvægt það sem var gert eftir hrun, það voru skattbreytingar sem voru bara strax í febrúar, mars 2009. Og síðan haldið áfram og við stoppuðum með mörg fleiri göt, við settum reglurnar CFC-eyðublöðin og að þvinga íslensk félög til að gera samstæðu reikningsskil gagnvart dótturfélögum í útlöndum og svo framvegis. Loka fyrir aflandsfélögin og tekið á mjög mörgu slíku. Enda hafði ekkert að því tægi verið gert í skattamálum alla nýfrjálshyggju-vaktina. Það var bara staðreyndin svo að ég vil ábendinga frá ríkisskattstjóra á þeim árum og þeim var bara stungið hann í skuffu. Og skattkerfi var í hörmulegu ástandi þegar hruni kom. Íslenska ríki varð af tugum milljarða sem það hefði átt að fá í skattekjur árin fyrir hrun vegna þess að það voru svo mörg göt í kerfinu. En kerfið var endurreist eins og við getum bara tekið bankana, þeir voru endurreistir og við erum með bankana núna þó skiptir eiginlega engu máli hvort þeir séu einkaeigu eða eigu ríkisins því að þeir eru reknir eins og bara sótsvört kapitalísk fyrirtæki sem eru að blóðmjólka hér fjölskyldur og fyrirtæki.
Þannig að sumilítið var kerfið bara endurist sem áður var. Ég hef alveg haft áhuga á því að Landsbankinn væri látin vera meira samfélagsbanki og mér finnst hann eiginlega bera vissa skildur í þeim efnum vegna þess að hann yfirtók að stærstum hluta útibúa sparisjóðana og í einstakri aðstöðu til þess að vera alvöru þjóðbanki og skástrík samfélagsbanki. Og það vildi ég auðvitað helst sjá. En kerfið nú eins og það við búum í markas þjóðfélagi, það nú málið sko og við breytum því ekki að einni svipan og einn flokkur af þremur í einhverju ríkisstjórn, tala nú ef hún spannar allt pólitíska litrófið, hefur náttúrulega ekki afl til þess að knýja fram einhverja grundvallar stefnubreytingar. Þannig aðalatriðin var kannski, var málamiðlunin fólkin í því að takast bara á við ástandið í því fyrirkomulagi sem við erum í. Auðvitað, ég held að væri gott fyrir Ísland núna að sjálfsögða fá bara hreina stjórn öðru hvoru megin frá hægri inn á miðju eða frá vinstri og inn á miðju og þá myndi reyna meira á hugmyndafræði í þeim efnum. Ég geti meira sér ímynda mér að veri holdt fyrir lýðræði á Íslandi að fá minnihlutastjórn þannig að þingi styrktist og menn þyrftu þá meira að semja sig í gegnum hlutina, það þroskandi fyrir lýðræði að gera það og við höfum eitt nýlegt dæmi sem gekk mjög vel og það var 2016 þegar að engin meiri hluti og engin minni hluti var og það tók marga mánuði að mynda ríkisstjórn og þá færðust auðvitað bara völdin til þingsins. Þingið afgreiddi fjárlög og gerði það sem þurfti fyrir áramótin og þess vegna hefur mér furðað að heyra jafnvel menntað fólk á sviði stjórnmálavísinda ræða það hvort að þessi starfsstjórn muni ná að afgreiða fjárlög. Býtu, það ekki hvorki starfsstjórn meiri hlutastjórn, það Alþingi sem afgreiðir fjárlög. Og ég sem þingræði sinni vil auðvitað helst endilega sjá þingið styrkjast. Einhvern tímann voru belgar með þessa stöðu í heilt ár. Meirinn ár og það hefur aldrei gengið eins vel. Og Belgi ennþá til. Já, þeir sögðu við mann belgarnir. Það hefur bara aldrei gengið eins vel og þetta ár sem við vorum ekki með neina ríkisstjórn. Það ein saga, maður getur sagt sögu vinstrisins með einu hætti sem það að það eru stofnaðir sósíalískuflokkar sem þá vinstra megin við kratana. Og svo færir forysta flokkana alltaf til hægri. Þangað til að vera óbærilegt fyrir þá sem eru róttækari eða vinstri megin. Þetta nú sögurskýring sem tekur með að þinni stöð í dag. Nei, ég ætla að fara bara frá vera kommunistaflokkurinn er stofnaður og svo sósíalistaflokkurinn og þetta á sömu leyti þetta flokkar sem að nærast raunverulega eða verða stækka eftir því sem að kratarnir fara lengra til hægri. Þangað til að þeir voru bara orðin hægri flokkur eiginlega á viðreisnarárunum og hafa mörguleiti verið það síðan. Og síðan eiginlega eina dæmi sem að ég get bent á það sem að klofningur til hægri væri mögulega Vilmundur Gylfason sem að var eiginlega svona nýfrjálshyggju sjónarmið það erfitt að benda hann sem klofning til vinstri frá Alþýðuflokknum. Ég býst nú við því en hann myndi blessu sér minning hans væntanlega frekar vilja kenna sig svona við frjálslindari viðhorf. Það á öðrum ás. Þetta ekki hægri vinstri ás. Svo erum við þjóðvaka út úr Alþýðuflokknum og eitthvað. Og ég ætla ekki að fara að tala sósíalistaflokkinn en að því við vorum að tala ríkisstjórnina 2009-2013 og þá strax byrjar að kvarnast mjög úr ykkar hreyfingu. Já, það var ekki endilega hugmyndafræðilegt, heldur meira það bara að það voru mjög erfið verkefni og það var ágreiningur uppi sum þeirra. En var það ekki ágreiningur af þeir sem að þoldu ekki stjórnarstefnuna og málamiðlunina við kratana að þeim fannst óbærilegt að vera? Ég held þurfa að fara varlega í að bera það ótrúlega ástand og það ótrúlegu aðstæður sem við stóðum þá frammi fyrir saman svona í sögulegu samhengi. Þær voru algjörlega einstakar og vonandi þurfa aldrei nein stjórnvöld að gangi gegnum þau ósköp sem við máttum gera þarna árunum 9-13. En eftir að segja að þeir sem voru í andstöðu við þig og forystuna hafi raunverulega ekki bara staðist álagið sem að var og þurft að gera og þetta hafi verið eins og var sagt um villikettina eða var ekki Jóhanna sem að bjóð til hugtakið? Fólk hafi bara hlaupið í allar áttir. Þetta voru erfiði tímar og það tók á fyrir alla. Það var erfitt, það bara alveg rétt og upp að vissu marki var uppi bara einfallega ágreiningur viss mál til þennan hluti, það verður bara horfst í augu við það. En við höfðum okkur nú í gegn og það skilaði sínu fyrir land og þjóð. En sko, varðandi sögu vinstrihreyfingarinnar þá vil ég nú í fyrsta lagi meina að kommunistaflokkurinn var stofnaður af illri nauðsyn vegna þess að kratarnir útilokuðu kommunista úr áhrifum í verkalýðshreyfingunni og þeir átti ekki annan kost eða öllu að ná einhverjum styrk.
en að fara fram sjálfur og þeir sýndu og sönnuðu að þeir höfðu tilvista grundvöll, þeir fengu fylgi en það voru margir í þeirra röðum alltaf á því að það ætti að reyna að sameina kraftana og samfylkingar sinnar hafa lengi verið til frá þeim sjónarhóli. Með litlu essi. Já, og eins var þetta auðvitað 99 á sinn hátt. Við vorum ekki klofningur frá einum eða neinum. Við bara ákváðum að bjóða fram nýtt stjórnmálafl og það reyndist hafa hljóngurinn. Það reyndist bara vera fullt af fólki sem vildi svona hreyfingu sem sameinaði krafta, umhverfisverndarsinna, feminista, róttakra vinstrimanna og fríðarsinna og ég trúi því. Mörg ykkar höfðu tekið þátt í svona umræðum samfylkinguna áður, þannig að ég er ekki að segja að það er alveg rétt þetta er ekki klofningur út úr samfylkingunni en að sömuleyti er þetta ákvörðun svona róttakari sósíalistana að það virðist vera að þessi nýji flokkur verði svo mikið hægri krattaflokkur. Já, það bara einfallega kom í ljós að fullt af að talsverður hluti okkar í Alþýðubandalaginu sáum bara við áttum ekki málefnilega samleið þarna. Sama gerðist róttæku feministana í kvennalistanum. Þær komu mjög marga til þess við okkur. Það var fullt af óflokksbundnu félagshyggjufólki og umhverfisverndarsinnum sem slóðust líka í hópinn. Fannst þarna komið valkostu fyrir sig. Sérstaklega auðvitað að þegar umhverfismálun var gert svona hátt undir höfði. Þannig til var nýr grundvöllur, nýr jarðvegur fyrir stjórnmálafl og hann er enn til staðar. Og það er fullt af fólki sem vill ekki sjá hann þá rödd hverfóta þingi þótt tímabundið væri. En það er ég hef sagt frá því að ég hef farið inn á Google og slegið inn hættur í VG. Já. Og það kemur ótrúlegur nafnalisti út úr þessu. En er Google nokkuð með lista yfir þá sem eru komnir aftur? Nei. En þeir eru nefnilega margir, það veit ég. Það hefur verið haldið fram núna, sérstaklega í kringum landsþingið, Já, landsfundin og ég meina ég bara líti á framboðslistana. Þetta hefur verið saga og við getum sett það í samhengi við að í upphafi þegar VG er stofnað að þá voru rætt það, eigum við að vera eins og ennillistin í Danmörku og vera andstöðu afl í samfélaginu og stýra andstöðu gagnvart ríkjandi stjórnvöldum og eitthvað fleira og vera hrein, myndir þú kannski segja, eða eigum við að axla ábyrgð og ganga til ríkisstjórna. Og það, eftir hrun hefur flokkurinn verið meira og minni í ríkisstjórn. Já, við erum búin að vera samtals í líklega 11 ári eitthvað þar bil. 11 ári nema 4. Já. 3 ára ríkisstjórn Sigmundar og Bjarna og 1 árs ríkisstjórn Bjarna Ben fyrri. Já, tæplega það sko. Þannig að það er alveg rétt að það kom til okkar kasta. Já, og á þessum tíma, og þetta er bara þetta er hluti af þessari hreyfingu að þegar að hreyfingin er meira og minni ríkisstjórn að þá fer frá henni af því að fólk sem ekki er sátt við þær málaminnir sem eru gerðar og það hefur eiginlega verið alveg frá hruni hjá ykkur að það hefur Nei, við náttúrulega fengum verulega aukinn stuðning aftur 2016-17. Þá er ég að tala fólk sem hefur yfirgefið svona nafnduga fólk. Það var margir nýjir bæst í hópinn og svo framvegis. 2017 erum við með yfirlýsingu drífu sem enginn þreytist á að rifja upp þetta skít. Já. Og ekki lílega umræði. Nei, þá voru 2 þingmenn sem ekki treystu sig til þess að styðja ríkisstjórnina. Annar þeirra er nú í framboði fyrir okkur aftur núna. Já, komin aftur. Já, akkurat, sönnun þess. En það kemur inn á þetta sem ég talaði í byrjun og ég þekki þessu umræðu mjög vel eins og ég var að segja hérna fyrir þættinum. Ég er ekki að skamma fyrir því, ég er bara að byrja að adressita. Já, ég skal gera það. Þekki þessa umræðu nefnilega mjög vel og það voru býsna heitar umræður oft í okkar röðum vinstri sósíalistar á Norðurlöndum nákvæmlega þetta. Svo er teiningunum kastað fyrst í Noregi þegar Kristín Halvorsen og SV fara inn í ríkisstjórn 2006 og við svo aftur 2009. Og nú er það bara, og SF síðan seinna í Danmörku, þannig að nú er það bara sænski vinstriflokkurinn sem aldrei hefur tekið þátt í ríkisstjórn af þessum vinstri sósíalísku flokkum sem við köllum svo. Og þetta kemur líka inn á það sem að við þurfum alltaf að muna eftir og spurja okkur að hvaða skyldur bera menn ef þeir bjóða fram krafta sín í stjórnmál. Það koma þær aðstæður að skyldan kallar. Heldur þú að mér hafi ekki verið það ljóst í janúar 2009 og það er því sennilega ekki til vinsælda fallið að fara inn í ríkisstjórn á Íslandi og takast á við þau ósköp sem voru framundan. En það bara skipti engu máli í mínum huga vegna þess að skyldan kallaði okkur á dekk. Við vorum þá svo flokkur sem langmestan trúverðuleika hafði eftir að hafa varað við nýfrjálshyggjunni og það var engum öðrum til að dreifa, til að skapa eitthvað trúverðuleika og stöð. Þannig við fórum bara í það, vitandi vel að það er ekki endilega vinsælt.
Ég er ekki í vafa um það að Katrín Jakobsdóttir vissi það vel, að það var áhætta fólkin í því að mynda þessa óhefðbundnu ríkisstjórn. En hún taldi það samt skyldu sína fyrir land og þjóð. Og það kemur inn á þetta að stjórnmálaflokkar ekki bara til þess að lifa sjálfum sér og hafa það gott í skoðanakönnun. Þeir eru tæki til þess að hafa áhrif og þeir bera skyldur. Ef menn bjóða sig fram til þings þá fylgja því ákveðna skyldur sem menn ekki að hlaupast frá. Og ef menn gera það bara til þess að hafa það gott, vera á hugulegu kaupi þarna niður þingi og koma aldrei nálægt neinu og axla aldrei neina ábyrgð, þá gef ég bara ekkert fyrir svoleiðisflokk. En það þýðir ekki að maður sé að gera lítið úr hlutverki þeirra þegar þeir eru í stjórnarandstöðu, þegar þeir eru í þeirri stöð að vera andófsafl. Það er líka mjög mikilvægt og getur haft mikil áhrif. Meðal annars dagskrárvaldið sem í því er fólkið að geta tekið upp mál og flutt þau og barist fyrir hlutum sem að aðrir ekki að sinna. En ég hef alltaf litið svona á þetta, eða mjög lengi svona á þetta, að það fylgir því líka skyldur sem þú getur ekki hlaupist frá bara vegna þess að þú óttast að það kunni að vera lítil vinsælda fallið sem þú þarft þá að gera eða í þær aðstæður sem þú þarft að vinna úr. Það er einhver mörk, flokkurinn í dag til dæmis í þeirri stöðu að það lítur út fyrir að... Það getur orðið mjög hár reikningur eins og hann varð fyrir okkur í 2013, báði stjórnarflokkarnir fengu náttúrulega verulegt kjafsök og Samfylkingin var nú lengi að vinna úr því, var nú nánast búin að þurrkast út 2016 eins og munum. Þannig að það er ekki mænt orðað þannig að ef þú vilt kunna að fara inn að þá eru líka kunna að fara út og einhvern veit hefur VG ekki kunna, hefðu þetta að fara út kannski fyrir 2 árum, hefðu kannski aldrei átt að mynda ríkisstjórnina 2021. Það má alveg velta því fyrir sér hvort það hefði kannski hefði verið betra að segja það bara gott. Og einhver vinstri sósíalisti á Norðurlöndum hefði getað sagt við þig 99 að það er hlutverk þitt að bjóða upp á valkost við stjórnarstefnuna sem er núna bara nýfrjálshyggja sem við erum að reka. Það er ekki þitt hlutverk að reka nýfrjálshyggjuna fyrir auðvaldið. Nei, aldeilis ekki. En þú mátt ekki gefa þér það að stjórnmálaflokkarnir verði að þeim málamiðlunum sem þurfa að gera í fjölflokka samstarfi. Það er ekki þannig. Vinstrihreyfingin Grænt framboð er á nákvæmlega sama stað í sínum kjarnastefnumálum og hún hefur verið öll sín 25-6 ár. Við erum bara þar. En við höfum unnið með öðrum sem hefur kallað á málamiðlanir og það má velta því auðvitað verulega fyrir sér. Var þá dýrt eða hversu dýrt verður það? Það er ekki þar með sagt að það hefur verið rangt að gera það. Þá má langar að spyrja eitt í sambandi í tengslum með þessu sögu. Því að stjórnmál Ég langar eftir að fara að spyrja þig hvað myndi sósíalistaflokkurinn bara skilgreina sig sem andofsafl og ekki fara? Nei, sósíalistaflokkurinn ef þú vilt vinstristjórn á Íslandi þá verður að kjósa vinstriflokk á þing. Já. Við eigum nokkra valkost í þeim efnum. Þannig að stjórnmálaflokkur þarf að hafa stefnuna, svo þarf hann að getu til þess að ná henni fram. Já. Stundum er fókusinn lítill á stefnuna en meira á getuna. Við sjáum það í, alltaf þessi ekki að sjá það í Sigmundi Davíð sem að svona lætur eins og hann geti reddað svona hlutum að maður viti nákvæmlega hvað hann ætlar að fara að gera. Já, já. Eða bara að segja að maður sé með plan er það nóg? Þið eignuðust þann stjórnmálamann sem hafði mesta pólitíska inneign eftir hrun, Katrín Jakobsdóttir, og þá er ég talað svona árin eftir hrun, ekki strax eftir hrun. Já, hún tók svona við að mér í þeim efnum. Alveg rétt. Og ég minnir að veri í kringum 2021 kostingarnar, þá var það skipti máli hver stjórnar og þá er fókus flokksins, það er út að segja VG er ennþá það sem hann var, ennþá stefnan og hugsunan sem hann var. En fókusinn, hvernig flokkurinn birtist okkur hinum, var orðið meira og minna flokkurinn er fórustan, flokkurinn er auðvitað hefur það áhrif þegar þú ert með jafn sterkan og öflugan leiðtoga eins og Katrín Jakobsdóttir var í okkar hreyfingu áralangt bil og einn öflugasti og flinkasti stjórnmálamaður og seinni áratug á Íslandi, ég leyfi mér að fullyrða. Það hafði það sjálfsögðu áhrif. Hún varð mjög stór persóna í þessu samhengi öllu. Og það getur vel verið að það hafi orðið til þess að málefnin hafi orðið aðeins meira í hléi eða í skugga af því. Og þá er svona tómar. Já, en flokkurinn er algjörlega á sínum stað, það get ég fullvissað og ég veit að þið er létt að heyra það. Við erum bara nákvæmlega sami græni róttæki flokkurinn og við höfum verið og þessar áherslur var allar endurnýjar með kraftmiklum hætti í samþyktum og okkar landsfundi.
Þannig að haldið menn að við höfum eitthvað mengast að þessu í þeim skilningi að við höfum veitt málefnalega afslátt þegar kemur á okkar stefnu, þá er það ekki svo. Hún er fullt eins róttæk eins og hún áður var og ég til dæmis skoðaði og var með í einhverju leyti bara í ályktunum efnahagsmál og skattamál og umhverfismál og það er sleiknir, það er mjög róttækir tónar sem betur fyrr. Enda þörf á slíku. Ábyrgð að vera til taks þegar að kalla ámann. Var ekki mistök hjá VG að neita að taka sæti í starfsstjórninni, þannig að núna veistu hverju félagsmálaráðherra í Íslandi? Já, hann er nú í starfsstjórninni, mennur. Bjarni Benediktsson. Já, en hann gerir nú ekki mikla rósir væntanlega á það sem örfáum. Hann ætlar að gera rósir í matvælaráðuneytinu. Já, við skulum sjá. Nei, þetta er það ekki... Ég bara var ekki þannig inn í þeirri kvik og ég geti lagt dóm á það, en ég skil það óskup vel að menn hafa verið sattir á þessum samskiptum við Bjarna Benediktsson og í raun og veru þetta bara til að undirstrika það að samferð með sjálfstæðisflokknum lokið, bara búinn finito og það verður örugglega mjög langt þangað til mönnum dettur það aftur í hug að fara að vinna með flokkum eins og honum. Þetta var krefjandi, tók sinn toll augljóslega. Þar með ekki sagt að það veri rangt á sínum tíma, þetta gagnaðist landinu til ég alveg ótvírætt. Við komumst þó í sæmilegan stöðuleika aftur og þurfum ekki að kjósa hérna hverju ári og margt ágætt leiddi af þessu. Það merkilega ef maður horfir bara á stóru myndina, þá hefur Íslandi reitt nokkuð vel af í gegnum mikla hremmingar og þrengingar, heimsfaraldur, stríð í Evrópu, orkukreppi í Evrópu, hækkanir á hrávöruverði og mikla náttúruhamfari hér innanlands. Það verið tekist á við þetta allt saman þannig að ég tel að það sé bara vel ásættanlegt. Það breytir ekki því að það er handleggur að taka á ýmsu fleiru. Og ástandi í dag er að því leyti slæmt að við erum með allt og mikla verðbólgu aðalega þó og háa vexti. Það er stóra meinsemdin í þessu í dag. Af öðru leyti er kaupmáttur þokkalega góður, við erum með nokkurn veginn fulla atvinnu í landinu, okkur hefur verið að fjölga mikið og það er krefjandi. Það hefur sett þrýsting á húsnæðismarkaðinn og það þarf að taka betur á þar. Það ætti að mínum að byggja miklu meira félagslegu húsnæði bara á næstu árum, setja það í algeran forgang og hugsa fyrst og fremst stöðu þeirra sem lakari kaupmáttin hafa og minni eignir til að komast inn á markaðinn og það er alveg til tæki til að gera það og sum þeirra reynda til í dag en það þyrfti bara að bæta betur í þau eins og almenna íbúðakerfi, stoppframlögin og hlutdeildarlánin og allt þetta. Margt verið margreint út allan heim og bara allri síðustu öld. Já, kannski bara niðurstaðan of lítið of seint í þessu. Og illu heilli var byggingarsjóður verkamanna lagður niður sem að ef þú þekkir húsnæðismarkaðin á landsbyggðinni þá sérðu það að stór hluti af yngsta húsnæðin í sjávarplossunum hringinn í kringu landið var byggður af byggingarsjóði verkamanna og á þessu hafa mörg þessi pláss flotið en svo kom bara stórt gat eftir að honum var lokað og mjög erfitt fyrir menn að komast að stað aftur. Það er grenjandi skortur á húsnæði mjög víða og stendur fólksfjölgun fyrir þrifum vítt og breytt í byggðum landsins. Og ábyggilega hluti af áannaði gagnvart ríkisstjórninni. Já, það er bilið á milli markaðsverðs og byggingarkostnað. Við erum búin að vera í húsnæðiskreppu síðan 2011 verulega. Þetta sjá það á hækkun á húsnæðisverði og leiguverði líklega er það tímabilið og það eru sára litlar aðgerðir eða aðgerðir stjórnvalda hafa verið litlar, verið svona aðferðir við að laga aðeins og íta undir það er engar aðgerðir sem eru til þess að breyta þessar húsnæðisstefnu sem að augljóslega er ekki góð. Ég myndi frekar orða þannig að megnið af húsnæði sem kemur til sölu nýtt er keypt af þeim sem eiga húsnæði fyrir. Já, það á að stoppa það. Ef einhver vill við þetta séreignarstefnin þá er hún á að loka þessa braskvæðingu og spekulasjón á húsnæðismarkaði og þá bara skattleggja grimt aðra á þriðju íbúð. Akkur gerðu það ekki, segir fólk ykkur. Við áttum þátt í því þó sem hefur verið jákvæðst í þessu sem eru almenna íbúðakerfi, stopplánin og hlutdeildarlánin og það. En það má alveg færa fyrir því gildurök að það hafi verið of lítið og sumpart of seint. Vandinn á húsnæðismarkanum byrjar að safnast upp auðvitað á árunum fyrir hrun því þá er ekkert byggt í félagslegu húsnæði lengur og það byrjar að skekkja markaðinn. Þannig að leigumarkaðurinn verður of erfiður og þannig er það, en við skulum heldur ekki gleyma því að okkur hefur fjölgað mjög mikið. Það verið hér mikið innstreymi fólks vegna þess að okkur hefur vantað vinnuafl og það verður ekki bæði sleppt og haldið. Við hefðum betur náttúrulega hortst í augu við það strax að þessu myndi þýða
þörf fyrir mun meiri íbúðabyggingar ef þetta ætti ekki að fara á hinn verri veg. Þar hafa menn verið sofandi, stuðning við skólakerfið og margt fleira. En þegar við því að það kom fram hérna að þú fórst mjög ungur á þing og varst þar lengi. Já. Þegar mér að skoðanakannanir og nú skammt í kosninga, það bara 2,5 vika, rúm kannski. Og ég man ekki eftir að séð jaft miklar jaft svona rókjarnar sveiflur í fylgi, bara ég man ekki eftir þessu. Og svo því að þú kemur inn á þing 83, ekki? Jú. Fjórflokkurinn, núna sér maður það að Viðreisn stærri en Sjálfstæðisflokkurinn, Miðflokkurinn staðinu Framsókn og sósíalistar stærri en VG í konunum. Þetta eru bara meiri háttar, það eitthvað meiri háttar í gangi og líka því við erum með þessa ríkisstjórn sem var í 7 ár. Hluti af því sem sagt hana að þarna komu flokkar sem höfðu reynslu, voru landsdekkandi flokkar sem höfðu svona félagslega styrk og ég held þetta sé svona komið fyrst frá Sjálfstæðisflokknum sem að því að ríkisstjórnin með Viðreisn og Bjartri framtíð svona leystist upp að þarna væru flokkar sem eru svona hafa getu til þess að seglu myndum maður halda. En niðurstaðan svo að þessi ríkisstjórnin 2013 í kosningunum, þar sem að þið töpuðu 7 þingmönnum og Samfylkingin 11, með kannanir í dag, ég ekki að segja að það verið niðurstað kosningarna, þá varu stjórnarflokkarnir að tapa samtals 25 þingmönnum. Þannig að þetta er bara söguleg höfnun á ríkisstjórn sem En þetta er eiginlega fjórflokkurinn, því að Samfylkingin, hún vil ekki ganga fram sem gamli, hún sittur á nýja Samfylkingin, vil ekki kannast við, kallar söguna gamla Samfylkingin. Þetta er náttúrulega umpólun í bara íslensku stjórnmála á stjórnmálasviði. Það eru þetta mjög mikla landslagsbreytingar ef við horfum eitthvað aftur í tíman og flokkunum hefur fjölgað og þetta allt orðið svona, þetta hefur brotnað allt upp og miklu sundurlausara. Það þarf ekkert endilega að vera slæmt í mínum huga, bara ef að þetta eru alvöru flokkar með alvöru stefnu og alvöru málefni. Ég er miklu meiri áhyggjur á hinu að þetta sé orðið alltaf á yfirborðinu. Og við séum að fjarlægist svona þessi málefnabundnu stjórnmál sem Hver eru þá ekki alvöru flokkar? Flokkur fólksins? Ég ætla ekki að fara en nafngreiningar hér en ég er að tala almennt sem sagt. Þannig að einhverju leiti er þetta bara til marsum aukni los og aukna upplausn getum við sagt af vissu leiti og kjósendur eru náttúrulega greinilega miklu hreyfanlegri, það er bara alveg gjörbreytt, þess að kölluðu svona fasta fylgi og grunnfylgi er ekki varla til lengur eins og við sjáum náttúrulega á þessari útkomu, þessum mælingum ef þetta fer eitthvað í líkingu við þær, einmitt á rótgrónum flokkum eins og nefnir, ekki Framsóknarflokkurinn að stæra sig að því að vera elstur eitthvað á annað 100 ár og það er mjög breytti tímar frá því sem var þegar Sjálfstæðisflokkurinn var með 30-40% fylgi bara eiginlega fyrirfram frátekið og Framsókn var oft í kringum 20% eða meira. Þetta er algjörlega gjörbreytt. Það er bara 2/3. Já, mikla landslagsbreytingar. En svo getum við auðvitað spurt líka, er einhver óskaplegur munur á því hvort þetta er Viðreisn eða Sjálfstæðisflokkurinn, hvernig hlutföllin liggja þar á milli. Mér langar nefnilega að spyrja það. Ég veit það ekki. Ég veit að þín hreyfing frá VG yfir í Alþýðubandalagið og þar aftur hafði mikil áhrif á íslenskt samfélag. En Sjálfstæðisflokkurinn hefur verið, hann segir sjálfur, verið að miðja íslenskra stjórnmála og sömuleyti hefur hann haft miklu meiri áhrif á stjórnsýsluna, dómskerfið og hann er miklu meiri valdaflokkur heldur en allir hinir og sömuleyti voru hinir flokkarnir bara til skiptis að mynda ríkisstjórn með þeim, verið meira og minna við völd allan lýðveldistíman. Það að Sjálfstæðisflokkurinn horfið fram á það að enda kannski í 15-16%. Það geta verið bara veigamiklar breytingar í íslensku samfélagi að þessi valdaflokkur sem hefur haft hríslast út allt samfélagið og haft gríðarleg völd eiginlega langt umfram kjörfylgi sitt ef hann er að missa tökin. Það er auðvitað heilmikil tímamót, mikil ósköp og eins og ég segi en þá líka að spyrja hvað er að koma í staðinn og við skulum bara láta dómreynslunar kveða upp úr það
er endilega víst að Viðreisn verði svo mjög langt í burtu frá þeim áherslum sem að það hugmyndalega líklega ekki, en auðvitað er þetta allt annað flokkur. Hann er ekki sem svona miðlægu stöðu í samfélaginu. Viðreisn er bara, það er alveg rétt sko. Ég hef skoðað ársendingana hjá þeim og þeir eru með sára lítil félagsgjöld og þetta er ekki fjöldarhefing. Nei, Sjálfstæðisflokkur var náttúrulega bara algjör kirkja, var bara stórveldi hérna og var með þvílíka vél og maskín og skráningar á fólki og guð maður vita hvað og kortlaði stjórnmálaskoðanir manna og hægri vinstri. Morgunblaðið með drottnandi stöðu. Já, það voru, og auðvitað hreiðruðu gömlu valdaflokkarnir mjög kyrfilega sig. Þess að þetta var, ef við förum dálítið lengra tilbaka þegar Sjálfstæðisflokkurinn er með sína firnasterku stöðu, Framsókn er með samvinnuhreyfinguna á bakvissi og kaupfélögin og hefur sterka stöðu út á það. Alþýðuflokkurinn var duglegur að koma sér inn svona þar sem hann gati í velferðarkerfinu og tryggingastofnun og svona, og það voru kannski helst alþýðubandalagsmenn sem voru á jaðrinum í þeim leik og svona. Nú er þetta bara algjörlega gjörbreytt að langmestu leyti til hins betra. Og ég sá alveg framan í þetta gamla flokkstryggingar, spillingarkerfi þegar ég er að byrja í pólitík og sá hvernig þetta var þegar öll bankaráðin voru mönnuð þingmönnum úr valdaflokkun og menn litu á þetta bara sem mismunandi vasa í sama jakkanum sko. Það er sem betur fer alveg gjörbreytt og það hefur engin flokkur neitt í líkingu við þann eina slíka stöðu í dag og kæmist held ég ekkert upp með það. Þannig að þegar við tölum sko heimur versnandi fer eða hvað, nei, hann fer nú ekki af öllu leyti versnandi. Það hefur margt þróast til mikið betri vegar á Íslandi og hér er miklu minni svona flokksspilling og klíkuskapur en var við líði áður. Ef ég reyna að bera saman stöðuna fyrir 40 árum og svo aftur núna, þá vil ég ekki skipta. Það er nú eitthvað einkennum kannski eftir hrunsáran. Já, það er meira spilling í viðskiptalífinu og svona. En eru völdi meiri þar? Völdi voru flutt út á markaðin? Völdin voru flutt út á markaðin. Það felst í markaðsvæðingunni og fjármagnið færu þetta kannski meiri völd og sterkari stöðu og það er gegn því þarf að vinna. Mjög ötullega, en það er öðruvísi net, það er öðruvísi en það var í gamla daga þegar flokksveldin og viðskiptaveldin, fjölskyldurna 14 eða hvað það nú var og svo sambandið og kaupfélögin og þetta voru allt öðruvísi, það var allt annar heimur en það mjög breytti tímar og núna það eru náttúrulega margt áunnist í þeim efnum að við erum komið með stjórnsýslu lög og laga umhverfið og réttar staðan er miklu betri á allan hátt. Þetta var ekkert af þessu til, það voru engin samkeppnislög, engin stjórnsýslu lög þegar ég er að byrja í pólitík. Þannig okkur hefur auðvitað miðað heilmikið áfram í því að leggja svona grunnað heilbrigðara samfélagi með ýmsum hætti en margt má bæta. Hvað heldur að VG fái upp úr kjörkössunum? Ég held við fáum nóg til þess að verða með mennin á þingi. Ég er eiginlega sannfærður það. Og hérna ég held við eigum inni, það er mín trú, það verði margir sem hugsa sig þegar nær dregur kosningunum og óháð því hvernig mælingar eru. Við höfum aldrei verið mjög upptekin af því, en það væri við ekki til ef við höfum látið stjórnarkannanir skoða okkur. Við mældumst eiginlega aldrei inni, fyrir bara rétt fyrir kosningar 1999 og okkur var spáð dauða og spáð illa, en við höfum trú á okkur sjálf og okkar málstað og það reyndist nóg og það sama held ég að muni eiga við aftur núna, hvað VG snertir. Við höfum trú á okkur sjálf og okkar mikilvægu málefnum sem við berum fyrir brjósti og það mun duga. Gangi ykkur vel og takk fyrir að koma hingað að Rauðaborðinu. Takk fyrir að bjóða mér. Já, þetta eru lokin á Rauðaborðinu í kvöld. Ég þakka öllum gestum sem hafa hingað komið og tekið þátt í samtalinu. Oddnýju Eir og Birni Þorláks fyrir aðstoðina við að taka viðtölin. Laufi Ólafs og Pétri Fjellsteð fyrir að taka upp og senda út, en ykkur þakka ég mest sem hafið staldra hérna við og hlustað og breytt þessum samtali okkar í fjölmiðlun. Minn ykkur á, eins og ég gerir oft, að þið geti hjálpa okkur við að byggja upp samstöðuna með því að benda vinum og vandamönnum á efni hér sem þið heyrið og sjáið sem ykkur líkar. Benda á að það megi finna það efni á Facebook, á YouTube, í öllum hlaðarsveitum, í útvarpinu, á Stóra höfuðborgarsvæðinu 89,1 á FM,
En það má líka sækja þær útasendingar á spilaran, spilari.is á netinu og spilari líka app sem á hlaða niður í síman og hlusta á samstöðinu og allar í þessar útastöður hvað sem er í heiminum, þar sem er net á annað borð. Við erum líka komin í sjónvarpið til þeirra sem er svo heppinn að skipta við fjarskiptafyrirtækið Síman, þar er númer 5 á fjarstýringunni, kannski ef vill munu önnur fjarskiptafyrirtæki bjóða sínum viðskiptavinum upp á efni frá samstöðinni 24 tíma sólarhring 7 daga vikunar, allan ársins hring, samfélagsumræða við þetta rauða borð og í öðrum þáttum samstöðunar. Þið sem að viljið styðja okkur við að byggja upp samstöðuna og halda henni gangandi geti gert áskrifendur eins og margir hafa gert. Það kostar 2.500 krónur á mánuði sem mér er sagt að sé hlægilega lágt, það kostar vist næstu 10 skall að vera áskrifta mókanum. En til þess að gera það áskrifandi þá getið þið farið inn á samstöð.is, það er hnappur sem ástendur áskrift, það getið skráð ykkur fyrir 2.500 krónum, þið megið borga meira þið viljið og þeir sem að kjósið getið látið áskriftina renna sem félagsgjöldin í Alþýðufélagið og það er Alþýðufélagið sem á og rekur samstöðun. Allt sem þið sjáið hér og heyrir er í boði áskrifenda og við þökkum kærlega fyrir. En þetta er búið í bili, ég segi góða nótt, sjáumst aftur á morgun klukkan 8, þá heldur umræðinu rauða borðið áfram. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.